Ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar sem haldinn 2. september 2020. Þetta fundur númer 766 og ég segi fund 13. Að þessu sinni eru 12 mál á dagskrá bæjarstjórnar. Það fara lauslega yfir það hér í upphafi. Það eru 2 fundargerðir frá bæjarráði, eins og nú oftast. Síðan koma 3 fundargerðir frá fastanefndum bæjarins. Það er í fyrsta lagi fjölskyldunefnd, svo er það fræðslunefnd og loks skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Fundargerðir frá þessum nefndum. Síðan er þarna liður sem heitir almenn erindi. Þar er í fyrsta lagi kosning 1. varaforseta bæjarstjórnar og í öðru lagi ráðning framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs. Og að lokum að venju eru fundargerðir frá ráðum og ýmsum nefndum sem eru til kynningar og þær eru 5 talsins að þessu sinni. Okkur er ekkert af vanbúnaði og við byrjum að ræða hér fyrsta mál á dagskrá sem er fundargerð bæjarráðs Mosfellsbæjar, fundur númer 1454 og þessi fundur var haldinn 20. ágúst síðastliðinn og þar voru 8 mál á dagskrá og ég ekki orðið laust og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, vaktu fundarmenn, ég bjóða Lovísu Jónsdóttur velkomin. Hún tekur hérna við af Valdimari Birgissyni sem fór í veiði. Málið er númer 11 sem ég ætla að fjalla um, Litli-Kriki 37, sótt fastanúmer á aukaíbúð. Ég skoðaði þetta mál örlítið og mér sýnist eins og ég skulum ekki fullyrða alveg, en mér virðist vera þegar ég leit inn í gögnasafnið sem lá fyrir þessum á máli á skipulagsnefndarfundi, að virðast ekki að öll gögn hafa legið fyrir fundunum í raun og veru sjálfsagt þetta mál, en ekki þau mál sem að vísa var til í erindinu frá eiganda þessara fasteigna. Það voru önnur hús tilgreind í erindinu sem væru komið með aukaíbúð og þá fastanúmer á aukaíbúð. Aðeins til þess að útskýra þetta, þá er hægt að vera með aukaíbúð undir rýmisnúmerum, en ef þú ert með aukaíbúð á húsnæði sem er þá einbýlishús sem er breytt á þannig að það koma 2 fastanúmer, þá heyrir þetta undir fjöleignarhúsalögin. Það hús og það komið fastanúmer sem er þá hægt að veðsetja með þeim hætti sér að það myndast 2 veðandlög á fasteignunni. Það eru sem sé í þessari sömu götu 3 hús sem hafa fengið, sem höfðu verið á væntanlega á einbýlishúsasvæði og hafa fengið heimild til að hafa 2 fastanúmer á viðkomandi eignum. Þegar litið er á þetta mál, þá er viðkomandi að sækja eftir fastanúmeri á aukaíbúð sem er þá ekki á þessu húsi númer 37 við Litla-Krika. En engu að síður býr nefndin yfir þeim upplýsingum að það eru 3 önnur hús í götunni með slíkt. Þá snýr þetta að jafnræði. Alveg burt séð frá öllu öðru, þá snýr þetta að jafnræði og hvernig þetta mál hefur þróast. Ég lagði mig nokkuð í framkróka við þetta og skoðaði fundargerðir alveg til 2006 sem tengjast á Litla-Krika. Til þess að sjá hvers þetta kom til. Og ég sá hvergi umsóknir frá þessum 3 eignum eða eigendur þeirra fastanúmer. Og ég hafði þá samband við sýslumannsembættið. Þar kemur í ljós
að það hafi verið gerðar eignaskipta yfirlýsingar. Það sendar hér hingað inn til byggingafulltrúa eins og venja í slíku verkefnum og það samþykktar. Og þar með búið til fastanúmer samþykkt sem fer í gegnum þjóðskrá og samþykkist á þessar 3 eignir á sínum tíma. Og undirritaðar eru þær af viðkomandi byggingafulltrúa. Mín árétting í þessu að skoða málið betur í ljósi þessara fordæma að aðferðafræði þessa einstakling sem á númer 37 að senda inn formlega beiðni til skipulagsnefndar. En aðferðafræðin hinna eigendanna var að láta gera drög að eignaskiptayfirlýsingu og fá hana svo samþykkt í gegnum byggingafulltrúa. Þetta verklag í raun og veru ætti að vera eins og var gert í þessu máli. Umsóknin ætti að fara í gegnum nefndina. En þarna hefur embættismaður væntanlega verið beðinn það í framkvæmdastjórn bæjarins eða það einhver sem tekur ákvörðun fyrir þann aðila og samþykkir að þessi 3 hús í einbýlishúsagötu fái fastanúmer í gegnum þennan kanal. Og þess vegna segi ég, það ekki jafnræði einu sinni í verklaginu innan bæjarins. Ég bý á einbýlishúsasvæði og hef reynslu af því þegar ég kaupi fasteignina sem ég bý í af 2 fjölskyldum sem sóttu þá á þeim tíma í kringum 2004-05 að fá annað fastanúmer á kjallaraíbúðum en fengu ekki með vísan í skipulagssvæðisins sem einbýlishúsakaup. Þess vegna rýrnaði það í roðinu þessi fasteign fyrir það fólk. Vegna eðli máls samkvæmt gátu þau ekki veðsett sitthvora eignina og þinglýst og átt sitthvora eignina og selt það í sundur. En enn og aftur, þetta var skipulagt sem einbýlishúsasvæði, en það eitthvað annað upp á teningnum í Litlakri. Ég ætla ekki að útila mig meira þetta en að skýra út málið og kannski skora á aðila hér á þessum fundi að horfa til þess hvort sé hægt að skoða þetta eða að minnstu kosti að fá skýringar á því fyrir okkur hér hvers vegna verklagið hefur verið með þessum hætti á þessar 3 lóðir og þessum aðila þá ekki bent sömu leiðina sem ég reynd til að vera réttast að vera gert hjá þessum aðila að fara þessa leið heldur en hina. En það þarf að koma einhverjar skýringar á þetta verklag því að þetta skiptir fólk miklu máli. Já, bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur orðið, gjörðu svo vel Ásgeir. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kemur undir sama máli, aukaíbúð við Litlakrika og fundargerð skipulagsnefndar Mosbæjar. Það rétt sem kemur fram í máli bæjarfulltrúa Sveins Óskars að í Litlakrika eru 3 hús sem eru með fastanúmeri á aukaíbúð. Við þessa götu eru 5 hús sem var leyfilegt að hafa aukaíbúð í en ekki leyfilegt að hafa samkvæmt deiliskipulagi sér fastanúmer á þeim og ef ég man rétt að þá máttu þær ekki vera meira heldur en 60 fermetra að stærð. Þegar að þetta kemur inn á dagskrá skipulagsnefndar, þessi beiðni frá þessum ágæta húseiganda, að þá hún að sjálfsögðu að koma rétta leið vegna þess að það á forræði skipulagsnefndar að taka ákvörðun þá breytingar á deiliskipulagi og við vissum af og ég var búinn að sem formaður skipulagsnefndar búinn að óska eftir upplýsingum hvernig hafði staðið á því að þessi 3 hús höfðu fengið fastanúmer sem að þau áttu ekki að fá samkvæmt skipulagi og þau svör sem ég fékk hér innan hús var þau sem að Sveinn Óskar var að lýsa hér að þetta kom eftir þessum krókalögum
og fyrir mistök þá var þetta samþykkt sem átti ekki að gera. Það voru einhverjar ordrur frá stjórnsýslunni eða nokkuð skapaðan hlut. Þetta var afgreitt með þessum hætti fyrir mistök og það sem við gerðum þá í framhaldi var það að leita eftir áliti skipulagsstofnunar það að hvenær komið fordæmi sem að við þurfum að passa okkur þá á að vera ekki að mismuna fólki og ef það verða til mistök á þá að halda áfram að fara gegn gildandi skipulagi og á þá að halda áfram að láta þá þau mistök verða til þess að skipulaginu verið breytt fyrir aðra. Þau sjónarmið sem við fengum voru þau að þegar að verða mistök þá eigi nefndin ekki að vera að fara eftir því, það sé ekki fordæmisgefandi heldur að við höfum þá bara í okkar hendi hvort að það verði farið að þessari beiðni og fengið auka fastanúmer á þetta hús. Það var niðurstaða nefndarinnar að fallast ekki á að breytast deiliskipulaginu þarna vegna þess að deiliskipulagi kveður á að þarna séu einbýlishús, reynda þessi 5 undantekningar sem eiga að vera sér íbúð og það var niðurstaða nefndarinnar að fallast ekki á þetta. Húseigandanum var bent á að sjálfsögðu að leita réttar síns þá fyrir úrskurðarnefndinni ef að hann ósáttur við það, þannig að hann hafi það þann möguleika, en þetta var allavega niðurstaða nefndarinnar og það sem var þá kannski aðalatriði í þessu við þurftum að taka ákvörðun það að þessi mistök sem höfðu þá orðið varðandi þessi 3 hús, hvort að þau voru orðin fordæmisgefandi og ætti þar að leiða til þess að það ætti að leyfa þetta saman við þetta hús. En niðurstaðan var þessi, mér minnir einróma, þannig að þannig stendur málið. En það er enda í gangi, það er samtal í gangi milli bæjarins og þessa húseiganda varðandi út að loka úttekt á húsinu og þau hafa fengið leiðbeiningar varðandi þau mál þannig að við sjáum til hvernig þetta mál endar endanlega. En þetta er skýringin frá hendi skipulagsnefndar. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Gunnardóttir, gjörðu svo vel Anna Sigríður. Svo lengi að leiða í búið. Forseti, ég kem hérna upp undir sama máli. Ég respektera það að gerð mistök geta ekki leitt ófrávíkjanlega til þess að það sé breytt deiliskipulagi eða reglum. Það eiginlega gengur ekki, maður sér það í hendi sér. Það sem mér finnst dálítið alvarlegt í þessu máli, alvarlegur en það að þarna upplifir fólk mismunun vegna þess að það fær ekki það sem nágrannir hafa fengið. En það sem mér finnst mjög alvarlegt í þessu máli, það snýr að stjórnsýslunni hérna. Og ég ætla bara að reyna að endurtaka það sem ég sagði inn á bæjarráðsfundi, þar sem þetta kom upp, var það líka þar síðasta, og það fundi undan þessum, að þetta er ekki fyrsta skipti sem komu upp mál þar sem við talum það verða mistök og auðvitað verða mistök þar sem manneskjur koma að. En mér finnst mjög mikilvægt að það sé grafist fyrir af hverju þetta gerist og það sé settar algjörlega skotheldar reglur það hvernig á að vinna svona beiðnir. Vegna svo við lendum ekki í því bara til 2 ára og þá kom eitthvað annar mál og það urðu mistök. Þetta kom inn eftir krókaleiðum og þetta var samþykkt. Ég veit náttúrulega ekkert hvernig í raun og veru þetta gerðist, hvort einhver gaf einhverju fyrirmæli að gera eitthvað eða ekki, ég hef ekki hugmynd það, en mér finnst mjög mikilvægt að þetta sé skoðað hérna innanhús og verklagið og vinnureglurnar séu rýndar til þess að lágmarka algjörlega, lágmarka eins og mögulegt má verða að við sitjum uppi með svona mál og skiljanlega óánægju fólks. Ég skil að þetta fólk óánægt með það að fá ekki að gera það sem hinir fengu að gera. En það er líka alveg rétt að það er ekki hægt ef gerðir eru mistök í stjórnsýslunni að þau átómatist verði til þess að það séu að gera breytingar á deiliskipulagi og hvað þetta heitir allt saman. Það náttúrulega gengur ekki heldur. Þannig mér finnst standa upp á þá sem stýra hér í þessum bæ
að skoða þetta mál mjög alvarlega og vinnulagið í kringum það. Takk. Nú, Lovísa Jónsdóttir hefur beðið orðið, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel, Lovísa. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég kem upp undir sama máli og mér finnst áhugavert í þessari umræðu sem hér hefur farið fram að það að koma fram upplýsingar núna í þessari umræðu sem að liggja ekki fyrir í málinu sjálfu, í gögnum málsins hjá bæjarráði. Og þar ætla ég fyrst að benda á þetta sem kemur hér fram að það hefur fengist upplýsingar frá Skipulagsstofnun það hvort að skapast hafi fordæmi. Ef að slíkt álit fengið frá því stjórnvaldi sem sem sagt æðra stjórnvald í málefnum skipulagsmála, þá finnst mér algjört grundvallaratriði að slíkt álit liggi fyrir í málinu. Við eigum öll sem hér erum að hafa aðgang að sömu upplýsingum. Ég á ekki að þurfa að koma á bæjarstjórnarfund til þess að fá þessar mikilvægu upplýsingar til mín. Vegna þess að fyrir fundinn þá leit þetta þannig við mér að það væri eins og það væri að koma fram nýjar upplýsingar í meðferðum málsins sem vakti athygli mína þar sem að endurupptöku synja á grundvelli 2004 grein stjórnsýslulaga. Og það segir bara hreint út sagt í 2004 grein stjórnsýslulaga að það megi endurupptaka ef ákvörðun hefur byggst á ófullnægjandi eða röngum upplýsingum málsatning. Og þannig það sem það blasti við mér þegar ég var að lesa mig í gegnum þetta mál. Að eins og skipulagsnefndin hefði ekki haft fullnægjandi upplýsingar. Það virðist vera af því sem hér hefur komið fram að það hafi verið frekari upplýsingar legið fyrir við meðhöndlun málsins heldur en má sjá af ákvörðun bæjarráðs. Ég verð að gera athugasemdir við þetta vegna þess að við erum að fá þessa ákvörðun bæjarráðs hérna inn til okkar og við eigum að hafa allt sem liggur til grundvallar þeirri ákvörðun þegar við tökum afstöðu til fundagerðanna á bæjarstjórnarfundi. Þetta þarna vil ég taka undir með Önnu Sigríði með bara vistun gagna og stjórnsýsluna almennt. Því að þarna bara hrópandi gat hjá okkur. Annað sem ég vil segja og ég vil taka undir það sem hefur komið fram með vonbrigði viðkomandi fasteignaeiganda skil ég mæta vel. Við erum að tala um það að það sé sem sagt 5 hús sem hafi leyfi til þess að hafa auka íbúð eru öll með samþykkta auka íbúð. 3 af þessum 5 húsum hafa fengið fastanúmer, 4 að sækja hann gerir það eftir réttum leiðum og fær þar alveg til synjun með þeim rökum að þessi 3 undangengin mistök skapi ekki fordæmi. Og nú vil ég benda á annað því að það nú eru oft talað um það að sé ekki verið að taka of íþyngjandi ákvarðanir fyrir bæjarbúa. Það ekki verið að tala þannig flókna breytingu á deiliskipulagi að það sé ekki hægt að takmarka hana þá við þessi 5 hús sem eru þegar samkvæmt skipulagi með samþykktar íbúðir. Að leyfa þeim að fá fastanúmer. Þetta finnst mér óveruleg breyting á deiliskipulagi. Við erum ekki að gera einhverja risastóra breytingu. Þetta bara verið að leyfa, gefa fólki heimild til þess að meðhöndla með þessa eign sína. En ég verð að segja það, ég verð að ítreka það, ég geri athugasemdir við hvernig málsmeðferðin hefur verið háttað og hvernig hún kemur til okkar. Mér hefði þótt eðlilegt að eins og þetta blasti við mér og nú bara held ég að þetta sé hvað liggur fyrir og hvað liggur ekki fyrir bara í aðeins og miklum graut. Mér hefði þótt eðlilegt að þetta færi aftur inn til skipulagsnefndar. Þannig að mér finnst þetta að vera nýjar málsástæður. En vonandi fær þessi fasteignaeigandi leiðréttingu sinna mál. Takk. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið málið. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, bæjarfulltrúar, sama mál við auka íbúð í Litla-Krika. Það einhver smá misskilningur í gangi hérna varðandi. Í fyrsta lagi þarna verið að óska eftir endurupptöku á máli sem var þegar búið að hafna á mér. Það voru engin ný gögn í málinu. Það lá fyrir þegar að málinu var hafnað á fyrri stigum í skipulagsnefnd að það hafi verið leitað eftir óformlegri afstöðu skipulagsstofnunar hvernig þeir litu á máli varðandi fordæmið. Það var ekki skriflegt og það var ekki nákvæmar útlýstingar á því og það kom fram þegar það var tekin ákvörðun málið á fyrri stigum í skipulagsnefndinni. Þar var fulltrúi
Viðreisnar á þeim fundi og einnig fulltrúi Samfylkingarinnar, þannig að það á ekki að koma neitt og óvart í því sambandi. Þannig að fara að taka málið inn aftur í skipulagsnefnd á þeim grundvelli, að það held ég að sé einhver misskilningur í gangi hvað það varðar. Það er alveg hárrétt og ég sagði það hér áðan, það orkar tvímælis og það er mögulega ósanngjarnt að þessi höfn mun komið fram miðað við það að þessi 3 hús séu búin að fá leyfi fyrir þó nokkuð löngu síðan. Ég held að það verið 2015, allavega 2 þeirra, og svo það sé bara líka áréttað að þetta fór ekki hérna fyrir nefndina eins og Sveinn Óskar réttilega gat hann gat ekki fundið þetta í fundargerðum. Þannig að þetta fór ekki hérna og fékk stimplun hér skipulagsyfirvalda eins og það hefði átt að fá, heldur það urðu mistök þarna inn á skipulagssviðinu sem að gera það að verkum að þetta fór í gegn. Og ég get alveg sannfært allum það að eftir þetta uppgötvaðist þá er búið að rýna í það hvernig sé hægt að koma í veg fyrir svona, og það var þegar búið að breyta verkferðin sem gera það að verkum að þetta ágæti geta komið fyrir aftur. Þannig að við getum allavega að hugga okkur við það. En bara þannig að það sé á hreinu að það komi engin ný gögn fram í málinu eftir að þetta var tekið fyrir aftur í skipulagsnefnd, eftir að var búið að hafna erindinu og því var síðan synjað aftur í rauninni bara á sömu sama grundvelli. En ég vona að þetta útskýrir eitthvað og mig langar að biðja fundarhlé, forseti. Já, það hefur verið beðið fundarhlé og það er gert fundarhlé.
Við hefjum þá funda 9 og við ræðum ennþá fyrsta málið í fundargerð bæjarráðs frá 20. ágúst, sem snýst Litlakrika 37. Orðið laust það mál. Hvernig sem engi hljóðs, þá umræðum lokið það á þessum fundi. Forseti gefur orðið laust hin málin 7, það var 8 mál á dagskrá á þessum fundi. Já, Sveinn Óskar, fellur frá því og Óskar Sveinsson var búinn að deyja orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi, Óskar Sveinsson. Bæjarfulltrúar, ég kem upp undir máli númer 5, skipulag á Esjumelum, kæra. Þangað að upplýsa hér bæjarstjórn og aðra stöðu mála varðandi þetta. Þannig er mál með vexti eins og einhverju vita að þá kærði Mosfellsbær skipulag upp á Esjumelum þar sem að verða að breyta þar lóðum úr athafnasvæði yfir í iðnaðarsvæði og við töldum að deiliskipulagsbreytingunum vegna lóðarinnar nr. 6 til 8 við Kópasléttu fæli í sér að vera að breyta stórum hluta athafnasvæðis eins og Esjumelum í iðnaðarsvæði. Slík breytist, hún samræmist ekki að okkar mati gildandi aðalskipulagi Reykjavíkur frá 2010 til 2030. Það er óheimilt að breyta landnotkun sem ákveðið hefur verið í aðalskipulagi sem deiliskipulagsbreyting. Óheimilt sé að umrætt svæði á Esjumelum sé skilgreint sem athafnasvæði í aðalskipulagi en síðan sé gerð deiliskipulagsbreyting sem feli í sér að verið sé að heimila starfsemi sem að gæti haft í för með sér eins og í þessu tilfelli þar sem var að ræða malbikunarstöð, mengandi starfsemi í för með sér og ekki þá bara sjónmengun heldur lyktarmengun og fleira sem að er hlýst að slíkri starfsemi. Við sem sagt kærðum, Mosfellsbær kærði þetta til úrskurðarnefndar, hvað heitir hún sem ágæta nefnd? Umhverfis- og auðlindamála og það síðan kom úrskurður frá þeim 14. ágúst sem að lítur að því að Mosfellsbær sé ekki aðili málsins og þar að leiðandi vísaði nefndin kærunni frá, eins og segir, með hliðsjón af því sem að framan er rakið telst kærandi ekki eiga aðild að kærumáli þessu og verður því að þeirri ástæðu málunni vísa frá úrskurðarnefndinni. Sem sagt, þar sem að Mosfellsbær telst ekki vera aðili að þessu kærumáli, þrátt fyrir að þetta sé hér á í rauninni liggi að okkar landi, að þá er þessu vísa frá. Það er núna verið að skoða það hér í stjórnsýslunni hvað sé næsta skref í þessu máli vegna þess að það er þá möguleiki, samkvæmt því sem að allavega ég hef fengið upplýsingar að ef einhver íbúi, til dæmis í Leirvogstungu, myndi taka sér að kæra þetta, þá væri það hægt að taka það til efnislegrar meðferðar og það verður þá skoðað, en þess má geta líka að það er önnur malbikunarstöð í farvatninu, malbikunarstöðin Höfði, sem á að opna þarna líka á þessu svæði upp á Esjumelum, sem er núna búið að breyta líka skipulagi þeirra lóðar úr athafnasvæði yfir í iðnaðarsvæði og þegar að það verður síðan birt í auglýsingu að þá er möguleiki á að kæra það líka, vegna þess að það er bara nákvæmlega sama mál og þá erum við þá allavega búin að læra það að það er þá ekki Mosfellsbær sem mun kæra það heldur, við þurfum að skoða með hvaða hætti það verður gert. En það sem er athyglisvert í þessu að þessi ágæta malbikunarstöð sem að Mosfellsbær var að kæra þarna, að hún sem sagt var sett upp og hún tók til starfa án þess að vera komið með leyfi og án þess að það væri búið að klára deiliskipulagsbreytinguna eða auglýsana, en hún hafði ekkert út af það að setja þessi ágæta úrskurðarnefnd þó að það hefði verið gert með þeim hætti. Þannig að ég segi mína persónulegu skoðun af því að þeir eru ótrúlega lungnir oft á tíðum þessi ágæti nefndamenn að komast hjá því að þarf að taka ákvarðanir sem þeir ættu þá að vera ráðnir í. En ég vildi bara vekja athygli á stöðu málsins eins og þetta er núna. Þessu var sem sagt vísa frá. Það er til skoðunar að halda áfram með þessa kæru og breyta þá kæranda og það liggur hér hjá lögmanni og fleirum að vinna í því og síðan þá eru fleiri malbikunarstöðvar væntanlegar þarna uppbyttir en
Ég vil bara ítreka það að við erum búin að gera allt í þess í langan tíma og eiga meira að segja viðræður við borgarstjóra og borgarstjórn þetta að gera allt sem hægt að gera til þess að koma í veg fyrir þetta og munum halda því áfram og vonandi náum við að koma í veg fyrir þennan mengandi iðnað í bakgarðinum hjá okkur inn í Mosfellsbæ. Takk fyrir. Við ræðum 15 mál hér í fundargerð bæjarráðs, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, orðið, gjör svo vel. Það heitir skipulag á Esjumelum, Fannstrik kæra. Forseti, allir fundarmenn. Ég þakka yfirferðina hjá formanni skipulagsnefndar og vil svona fara yfir þetta mál sem varðar Esjumela. Steinsnar frá Mosfellsbæ, Steinsnar frá Leirvogstungu. Og vissulega okkar frábæru laxveiðiá sem rennur hérna á landamærum sveitarfélagana, eða sveitarfélagamörkunum Leirvogsá. Málið á sér nokkurn aðdraganda. Aðdragandinn verður reifaður hér í þessu púlti. Í raun og veru hefur Reykjavíkurborg verið að þróa Esjumelana í gegnum tíðina. Og til Mosfellsbæjar bárust fyrstu áform að stækka svæðið á Esjumelum frá því sem var fyrir 2015 og örfá iðnaðarhúsnæði þá. Það erindi sem barst með tilsvarandi skýringum var borið fyrir skipulagsnefnd fund nr. 392, 23. júní 2015. Erindi Reykjavíkurborgar deiliskipulag Esjumela Kjalarnesi. Og þar var óskað eftir umsögn fyrir 21. júní, þá væntanlega 2015. Þarna er svæðið stækkað sem við erum núna að ræða hvað var að ræða deiliskipulagsbreytingar á. Í tengslum við þetta síðar, en það má vel minnast á það að þetta fór í gegn, en á þessum fundi var afgreiðslan á skipulagsnefndarfundinum að þetta hafi verið lagt fram. Ég reikna með að fyrir 25. júní 2015 hafi verið send umsókn frá bænum, sem ég er ekki með undir hönd. Þennan fund sátu Bryndís Haraldsdóttir formaður, Bjarki Bjarnason varaformaður, Theodór Kristjánsson aðalmaður, Dóra Lind Pálmadóttir aðalmaður, Jóhannes Bjarni Eðvarsson, varaáheyrnarfulltrúi og svo embættismenn. Okkar fyrrverandi skipulagsfulltrúa barst erindi, eða Mosfellsbæ, 8. janúar 2018, sem þá nokkrum árum seinna. Það sem tillaga landmótunar eru lögð fram deiliskipulag breytingu á Esjumelum dagsett 1. nóvember 2017 ásamt skýringar uppdráttum. Þetta er í janúar rétt fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. 15. janúar kemur umhverfisstjóri Mosfellsbæjar með umsögn málið. Með leyfi forseta fæ ég að vitna í hans umsögn. Mosfellsbær fékk deiliskipulagið ekki til umsagnar eða skoðunar áður en það var sett í auglýsingu 5. janúar 2018. Tilvitnun lýkur. Tilvitnun í annan þátt hérna. Svæðið við Esjumela er iðnaðarhverfi og þar er ekki ljóst hvers konar iðnaðarrekstur mun bætast við í stækkun hverfisins. Þarna er umhverfisstjóri Mosfellsbæjar að árétta framhaldið eða beina okkur í þá átt eða fulltrúum í bæjarstjórn
sem að síðan var farin, en í febrúar sama ár, 2018, er sent frá Reykjavíkurborg erindi aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030, iðnaðar og önnur landfrek starfsemi. Þetta var sent Mosfellsbæ ásamt samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og fleiri. Tuttugasta og fyrsta sama dag er Ólafur Melsteð fyrir hönd Mosfellsbæjar afhent slíkt erindi, alveg samhljóða. 22. sem sé daginn eftir ritar Reykjavíkurborg ritað erindi frá Mosfellsbæ og það sem er 10. afgreiðsla skipulagsnefndar vegna erindisins. Þá er vísað í því til skipulagsnefndar fundar Mosfellsbæjar nr. 453 frá 19. janúar 2018. Og þar sátu Bryndís Harðardóttir formaður, skipulagsnefndar Bjarki Bjarnason, Theodór Kristjánsson, Samson Bjarna Harðarson, Júlía Margrét Jónsdóttir, Gunnlaugur Jónsson og embættismenn. Þar er dagskrárliðurinn erindi Reykjavíkurborgar deiluskipulag Esjumel á Kjalarnesi. Óhætt er að segja, þó ég les ekki upp alla bókunina, þá er verið að gera athugasemdir við fyrirhugaðar stækkun athafnasvæðis á Esjumelu norðan Leirvogsá. Og nefnt að þar geti komið til mengandi iðnaðar. Þetta er í janúar. Í febrúar 21. berst annað erindi það sem er frá Reykjavíkurborg og þar er enn og aftur minnst á aðalskipulag Reykjavíkur iðnaðar og önnur landfrek starfsemi sem tengist þessu svæði. Síðan gerist það í mars, eftir allar þessar athugasemdir frá Mosfellsbæ fleiri með einum fundi, í 2. mars 2018 á 82. fundi svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins, að þar liggur fyrir, enda var svæðisskipulagsnefndinni og samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sent afrit eins og bæjarfélaginu. Þar var tekið undir 5. dagskrárlið aðalskipulag Reykjavíkur iðnaðar og önnur landfrek starfsemi. Þar, með leyfi forseta, vil ég fá að vitna í bókun fundarins. Í verkefnalýsingunni kemur fram að umrædd breyting varðar að líkindum ekki stefnu svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins. Breytingartillögur mun einkum ná til svæða sem eru innan vaxtarmarka svæðisskipulagsins og einkum varða endurskilgreiningu landnotkunar heimilda og einstöku atvinnusvæða. Við vinnuna verður horft til greiningar sem svæðisskipulagsnefnd er að láta vinna landþörf, iðnaðar og athafnasvæði á höfuðborgarsvæðinu öllu. Niðurstaða: Svæðisskipulagsnefnd gerir ekki athugasemdir við verklýsinguna enda verði horft til greininga svæðisskipulagsnefndar landþörf, iðnaðar og athafnasvæði á höfuðborgarsvæðinu öllu. Mikilvægt er að viðhalda gott samstarf alla sveitarfélagana þegar kemur að staðsetningu og starfsemi sem hefur ónæði í för með sér. Þetta er samþykkt með þessum orðum. 2. mars. Og fulltrúi, það voru 2 fulltrúi í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins og annar aðeins mætti, Bryndís Haraldsdóttir, formaður skipulagsnefndar Mosfellsbæjar. Fyrir ekki, má ég aðeins fá orðið vekka athygli bæjarfulltrúans á því hvað málið heitir. Þetta snýst skipulag á Esjumölum og snýst úrskurð úrskurðarnefndar og málinu vísa frá. Og reynum að halda umræðinu það, úrskurðinni okkur að vísa frá, en ekki fara of langt í söguna, þó hún sé oft skemmtileg. Nei, hún er ekki bara skemmtileg. Ég er ekki búinn, við að lengstra orða að halda þig efnisatriði þessa máls. Þetta er nákvæmlega það. Já,
ég get ekki alveg tekið undir það. Við erum að ræða úrskurðinn eða af hverju afgreiðslan er svona Já. hjá þessari nefnd Já. og bæði Ásgeir kom reyndar inn á það áðan, en gjörðu svo vel. Þú hefur orðið. Já, takk fyrir, forseti. 16. apríl, enn og aftur, er skipulagsnefnd Mosfellsbæjar skipuð sömu mönnum að gera athugasemd og vísa þar til funda númer 458 og annarra það sama efni. Þetta er sem sé eftir að svæðisskipulagsnefndin tekur. Þá kemur að starfsreglum fyrir svæðisskipulagsnefndina. Og það er einmitt reifað í úrskurðinum. Hvar er vettvangur? Og þarna erum við að tala þann vettvang sem kemur fram í úrskurðinum. Ég kem að úrskurðunum örlítið seinna, en ég er með hérna þau skipulag sem uppi eru. Og þegar þetta mál kom á borð nefndarinnar þegar ég satt síðast í skipulagsnefnd sem varamaður, þá var þetta reifað og ég hjartanlega sammála því að reyna að koma í veg fyrir þennan iðnað og mengun sem getur af hann og stafað yfir bæjarbúa hérna í Mosfellsbæ. Að þá fór ég náttúrulega að skoðaði málið sem ég hef reifað stuttlega núna. Á fundi fyrir nokkru reifaði ég sama mál og fékk harðar athugasemdir frá bæjarstjórn þetta efni sem ég er að endurtaka nú. Og það er nú til bara og upptökum hér úr þessum ræðustól. En þá vakti ég athygli á því að formaður skipulagsnefndar hafi ekki gert athugasemdir við áformin á þeim vettvangi sem það átti að gerast í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Og þá kemur að þeim úrskurði, forseti, sem er að ræða. Og þá er að ræða úrskurðinn og hvernig hann hljóðar. Það sem skiptir meginmáli í þessu er að úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamál er að setja ofan í Mosfellsbæ og þá sem sendu erindi. Þar segir með leyfi forseta, eftir reifun úrskurðarnefndarinnar, að öðru leyti gera lögin ekki ráð fyrir aðkomu nágrannasveitarfélaga við deiliskipulagsgerð annars sveitarfélags. Það er lög varðar þessa nefnd og reglur. Þetta er eins og kom réttilega fram hjá formanni skipulagsnefndar hérna áðan, að það er ekki vettvangurinn fyrir sveitarfélög að leita úrskurðar umhverfis- og auðlindanefnd. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamál. Það er einstakling. Og hér segir, forseti, aftur vitna í úrskurðin, samráð nágranna sveitarfélaga sameiginlega hagsmunamál á vettvangi skipulagsmála fer fram við gerð svæðisskipulags. Þá stendur eftir svo spurning, hvaða leikrit var sett á laggirnar? Hvers vegna var verið að mótmæla hér ítrekað í skipulagsnefnd svo gert eitthvað allt annars þar í svæðisskipulagsnefnd? Og það af formanni skipulagsnefndar Mosfellsbæjar sem var búinn að reifa málið í skipulagsnefnd fyrir fundinn í svæðisskipulagsnefndinni og eftir það. En lætur ekki verða af því að gera athugasemd inn í fundargerð svæðisskipulagsnefndarinnar sjálfrar. Þegar sama mál og hún er búin að taka fyrir er búið að fara hérna í gegn. Hér segir einfaldlega það, þessi úrskurðarnefnd er að segja það í fyrsta lagi átti ekki heima hér, það átti heima á þessum fundi 2. mars þegar þetta gekk yfir. Og ég segi, þetta er enn og aftur skipulagsslys á kostnað bæjarbúa en vegna gjörða meirihlutan sem var hérna áður og sumir sitja enn í þeim meirihlutan nú. Þetta er bara svoleiðis.
Ég ætla ekki að hafa orð þessi lengri. Ég óska eftir því, forseti, svo að ég komi því að hér, að ég fái greitt sér atkvæði fyrir fyrsta liðin og fimmta sem að varða þetta mál. Ég læt mínu orði núna lokið þetta. Þetta verður allt gert aðgengilegt íbúum, þetta ferli innan tíðar. Og mér þykir miður að þurfa að segja þetta, en þetta er staðreynd og þetta er algjörlega kýrskýrt. Og ég vona að íbúar átti sig á raunveruleika málsins. Hann er þessi og það er allra annar að svara heldur en mín að svara því hvers vegna þetta er, en spurningin er alveg æpandi. Hvers vegna? Og úrskurðurinn þessi, hann er algjörlega skýr, hann er nákvæmlega að segja þetta. Og ég veit ekki hvers vegna er verið að leita að einhverjum einum einstakling til þess að fara í málið. Það er kannski einhvert hálmstrá sem hanga má á, en ég veit ekki hversu lagalega réttmætt það er að koma hérna upp í púlt og segja, herðu, við fórum vitlausar leið, við ætlum að fara aðra leið. Mér finnst það svona dálítið sérstakt, vegna þess að hér stendur í úrskurðunum hvar vettvangurinn var. Og það er, eins og ég sagði á síðasta fundi ég reifaði þetta mál, það er ekkert aftur á bak farið í þessu máli. Það er bara blekking. Þú getur ekkert farið aftur á baki þessu máli. Þetta var afgreitt þarna með þessum hætti á þessum vettvangi. Og það er að ábyrgð þess sem stóð þar vörð, oft að standa vörð, segir ég, fyrir Mosfellsbæ. Já, við ræðum 5. mál, skipulag á SI-málum, kæra. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur búin gjörðu svo vel okkur. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Ég kem upp undir sama máli, skipulag á SI-málum, kæra. Þakka bæjarfulltrúa Sveini Óskari fyrir þessa söguskýringu. Við erum reyndar að fjalla hérna úrskurð eða reyndar ekki úrskurð vegna þess að málinu var vísað frá og þeir tóku ekki á málinu, þannig að þá er ekki úrskurð að ræða heldur þeir tóku ekki efnislega á því. Þannig að, en það var margt kolrangt sem kom fram hjá bæjarfulltrúanum. Ég veit ekki hvort hann bara skilur þetta ekki eða er enn og aftur að reyna að villa en það verður að, ég skal gera þetta í miklu styttra máli heldur en hann gerði. Það sem að hann skautar framhjá er það að þetta mál var tekið fyrir í svæðisskipulagsnefnd árið 2015 og eins og hann sagði réttilega þá var lögð fram verklýsing varðandi breyting á aðalskipulagi sem á sjálfsögðu á heima í svæðisskipulagsnefndinni og þar var fjallað að það ætti mögulega að breyta þessu athafnasvæði yfir í iðnaðarsvæði en það kom ekki fram í þessari verklýsingu hverslags iðnað var þar að ræða. Það sem síðan gerist, og það er algjört lykilatriði í málinu, og ég ger alveg ráð fyrir að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar viti það, en hann kýs að horfa fram hjá því til þess að reyna að koma hér höggi á meirihlutann, sem er auðvitað hans eina sletta mission í bæjarstjórn, og hann klikkir út með því að segja að bæði fyrrverandi skipulagsnefnd og núverandi skipulagsnefnd og bæjarfulltrúar og bæjaryfirvöld og þá væntanlega embættismenn hafi sett á svið eitthvað leikrit, eins og hann kallaði það smekklega, leikrit til þess að við getum hjálpað Reykjavík með því að koma á fót mengandi iðnaði við hliðina á laxveiðiánni okkar og við rætur íbúabyggðar í Leirvogstungu. Ef einhver trúir þessu, að þetta sé með þessum hætti, þá er það bara svo. En mér finnst það átakanlegt að bæjarfulltrúinn skuli reyna að bera þetta á borð. En kjarni málsins er þessi. Það sem að Reykjavíkurborg gerði ekki, það sem þeir áttu að gera, það var að halda áfram með málið
í að gera breytingu á aðalskipulagi sem að síðan hefði þurft að koma til formlegrar samþykktar í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins og það sem þeir vissu að það var það að þetta yrði aldrei samþykkt hjá Mosfellsbæ vegna þess að Mosfellsbær var búin að mótmæla þessu frá fyrstu stigum. Við fengum ekki upplýsingar og umbeðnar upplýsingar frá Reykjavíkurborg ferli í málinu. Þeir auglýstu þetta ekki eins og þeim bara gera. Þannig að þeir tóku vinkilbeygju í málinu og tóku sér til og kölluðu þetta aðlögun að deiliskipulagi sem þýddi það að þá þurfti þetta ekki að fara í gegnum svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins vegna þess að hún fjallar ekki deiliskipulag. Þannig að viljinn hjá Reykjavíkurborg að gera þetta með þessum hætti mjög skýr vegna þess að þeir vissu að það myndi ekki ganga að fara með þetta réttu leiðina og þess vegna ekki hægt að benda á fyrrverandi formann skipulagsnefndar Mosfellsbæjar eða nefndina eða svæðisskipulagsnefndina vegna þess að þetta kom aldrei fyrir í nefndinni til atkvæðagreiðslu og það lykilatriðið og það snýst málið. Og við höfum átt þetta samtal við Reykjavíkurborg núna undanfarin 2 ár, akkurat þetta, og þar stendur ágreiningurinn milli okkar og þeirra. Þeir sögðu, við höfum heimild til að gera þetta svona, við sögðum út frá okkar lögmönnum, út frá lögmönnum út í bæ, að þetta sé ekki heimild. Þess vegna var það ekki eitthvað örþrifaráð, heldur við höfðum ekki annan úrkost heldur en að vísa þessu til úrskurðarnefndarinnar og vorum að sjálfsögðu að vonast til að þeir myndu þá taka afstöðu til málsins og fjalla efnislega það. En við fengum því miður ekki úrskurð og við vissum bara ekki að við værum ekki aðili að málinu, en það kom síðan í ljós og að sjálfsögðu ætlum við að halda áfram með málið og hvernig sem við getum gert það eða hvort sem það verður bara gert þegar seinni malbikunarstöðum kemur til auglýsingar á nákvæmlega sama deiliskipulagsbreytingu sem við teljum ólöglega og þá munum við þá reyna að gera það með þeim hætti að kæran verði tekin til efnislegrar meðferðar. Ef við værum í einhverju leikriti þá myndum við örugglega stoppa núna og það ég ætla að segja ógeðfellt að halda því fram að við séum í einhverju leikriti hér til þess að þessi framganga Reykjavíkurborgar nái fram að ganga. Það drullu pólitík, afsakaði orðbragðið. Já, þetta ekki Takk fyrir. frábært. Vöndum orðbragðið. Orðið laust við 15 mál. Viltu ekki svara þessum rangfæstum sem þú ná? Hann ræður hvernig hann... Svaraðu. Hann ræður hvernig hann... Hann má tala aftur. Já. Svaraðu. Bæjarfulltrúar Ásgeir, við höldum bara fundarsköpum. Ef þetta rangt hjá mig sem það segja, svaraðu. Ekki hérna að tala Ég borðið. Ekki tala við borðið hér. Við erum hér í opnu fundi og erum ennþá að ræða 5. mál. Ykkur sem vil ræða það. Það var bæjarfulltrúi Stefán Ómar og síðan Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, ég kem hérna upp undir þessu 5. máli sem heitir skipulag Esjumellum og þessi frávísun sem að úrskurðarnefndin beitti okkur þegar við freistuðum þess að fá fram úrskurði í þessu máli. Það sem að kemur mér á óvart núna, það er þessi upprifjun sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar fór hérna aðeins yfir áðan, hvað sem að menn kalla það, leikritið eitthvað annað, ég ætla nú ekkert að blanda mér í það, en ég held að þetta sé bara komið þangað, að það væri bara afskaplega gott að það hefði farið í gegnum þetta hérna af stjórnsýslunni, alveg frá A til Ö, vegna þess að ég bara var að reyna að kíkja á þetta forseti núna meðan að aðrir voru að tala, flett upp þessum fundagerðum og svo framvegis. Þetta er eitthvað skrítin saga, eða atburðarásin er eitthvað, allavega næ ég ekki heildarmynd á hana, svona í 2 og 3, vegna þess að eins og bent var hérna á að þá byrjar þetta á skipulagsnefndarfundi í 2015, þar sem þessi verkefnalýsing er lögð fram
Síðan fer hún til svæðisskipulagsnefndarinnar og með leyfi þínu forseti að þá ætla ég aðeins að drepa niður í því hvað sagt á svæðisskipulagsnefndarfundinum sem númer 82. Í verkefnalýsingunni kemur fram að umrædd breyting varðar að líkindum ekki stefnu svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins. Breytingatillögur munu einkum ná til svæða sem eru innan vaxtarmarka svæðisskipulagsins og einkum varða endurskilgreiningu landnotkun heimilda á einstökum atvinnusvæðum. Ég ætla aðeins að fá að stoppa þarna forseti, vegna að þarna var ég búinn að finna á einum stað akkúrat svona mjög lymskulegt orðalag sem er verið að byggja á núna í þessu kærða máli sem hér er til umsagnar. Að þar er laumæn, nú mann ég ekki það orðalag en það er mjög svona skrítið og greinilega verið að fara baktjaldaleið eins og formaður skipulagsnefndar minntist hérna áðan að það hefði svona verið, Reykjavíkurborg hefði svona, farið svona pínlítið huldu höfði í þessu máli. Þarna var greinilega þetta á ferðinni sem er að beita okkur núna, held ég. Til að fá að halda áfram, við vinnuna verður horft, hérna, það er svæðisskipulagsnefndin sem er að tala, þetta er inngangi málsins hjá henni. Við vinnuna verður horft til greiningar sem svæðisskipulagsnefnd er að láta vinna landþörf iðnaðar og athafnasvæði og höfuðborgarsvæðinu öllu. Síðan kemur niðurstaða svæðisskipulagsnefndar á þessum 82. fundi. Svæðisskipulagsnefnd gerir ekki athugasemdir við verklýsinguna enda verði horft til greiningar svæðisskipulagsnefndar landþörf iðnaðar og athafnasvæði og höfuðborgarsvæðinu öllu. Mikilvægt er að við hafa gott samstarf allra sveitarfélaga þegar kemur að staðsetningu á starfsemi sem hefur ónæði í för með sér. Síðan hvað gerist svo? Það er mér óljóst. Þess vegna held ég að við þurfum að óska eftir því að stjórnsýslan taki saman og reki þetta mál algjörlega í tímalínu þannig að við getum áttað okkur á því. Hver fór á bak við hvern? Þá væntanlega kemur í ljós hvort að hér er eitthvað leikrit á ferðinni eins og var nefnt hérna áðan sem ég ætla nú alls ekki að halda fram en við þurfum bara að hafa staðreyndir. Ganga út frá staðreyndum, sérstaklega vegna þess, eins og kom fram í máli formanns skipulagsnefndar, virðulegi forseti, að við erum að undirbúa aðra orustu við Reykjavíkurborg. Við erum að undirbúa önnur átök við þá. Þannig ég held að sé mjög gott fyrir okkur að við tökum þetta saman. Og ég er ekki á höttunum eftir að veiða fyrrverandi formanns skipulagsnefndar eða einhver aðra fyrrverandi nefndamenn í þessari hávirðulegu nefnd að veiða þá einhverja gildru neitt svoleiðis, heldur bara að við söfnum á okkur staðreyndum til þess að taka seinni hlutan á orustin við Reykjavíkurborg í þessu máli. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Jú. Það eru tveir bæjarfulltrúar á mælendaskrá, Kolbrún Þorsteinsdóttir næst og síðan Lovísa Jónsdóttir. Já, takk forseti. Aftur varðandi ESI-miðlana. Hér er farið aftur í fengum þessa fínu söguskýringu sem náttúrulega eins og búið að taka fram er kolröng og búið að hrekja aftur. Kannski það sem ég vildi segja hér við þetta borð er að enn og aftur stöndum við frammi fyrir stóru verkefni varðandi það að vera búa hér á höfuðborgarsvæðinu. Það truflar í gangi hérna, hvað? Já, við hér sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu sem höfum reynt að vinna hér í sátt og samlyndi og reyna að finna hér niðurstöður í öllum málum eins og mögulegt er. Mosfellsbær, landlega þessa bæjarfélags er því miður þannig að við erum hér klemmt á milli hér í þessum handakrika Reykjavíkurborgar. Við erum nákvæmlega, þannig að við erum að reyna að berjast í það að fá ekki þennan iðnað hingað uppbytti til okkar á ESI-miðlana. Þetta er grafalvarlegt mál og ég held að við sem bæjarstjórn ættum að reyna að standa saman í því að vinna gegn þessum, að þetta verði að veruleika þessi áform Reykjavíkurborgar vegna þess að eins og komið hefur fram að það er eitthvað
óhreint í pokahornunni hjá Reykjavíkurborg að því miður þá hefur borgin áður farið þannig fram að við höfum þurft að spyrna við fæti og berjast á móti og það er einmitt það sem við erum að gera núna og það var komið í bakið á okkur, það er alveg nokkuð ljóst að svo hefur verið. Okkar úrræði er að kæra málið og hér er ekki neina leiksýningu að ræða og hér er ekki neina pólitíska skrautsýningu að ræða eins og kom hér fram í eins og ræða bæjarfulltrúa Miðflokksins var. Við erum ekki þar núna, við erum einfaldlega að berjast fyrir okkur sveitarfélag og vera að fara hér aftur í einhverja rekja þessa sögu hérna áðan, þetta er náttúrulega ég allavega persónulega vil berjast áfram fyrir mitt sveitarfélag heldur en að fara ofan í skotgrafirnar í svona einhverjum pólitískum leik. En þetta er stóra málið okkar. Reykjavíkurborg er að breyta sínu skipulagi, þeir eru að færa iðnaðinn úr borginni og á önnur svæði. Við þurfum að berjast á móti, við þurfum að passa upp á okkar bæ, okkar sveitarfélag. Þarna hefur komið fram að þetta verður einhvers konar endurskilgreining á atvinnusvæðinu. Þannig að hvernig tekst að lauma þessu öllu saman í gegn. Þannig að, og eins og hún segir mér hérna Þóra lögmaður, að það er verið að vinna þessu máli. Þetta er stóra málið okkar núna. Það er verið að taka saman gögn, það er verið að skoða allt saman. Og þannig að ég held að enn og aftur, mér finnst ég hafa komið svo oft inn upp og talað um það, kannski vegna þess þegar ég var að tala um Sorpu, að við þyrftum að frekar nú að standa saman í þessu máli og reyna að berjast í þessu heldur en að vera í einhverjum pólitískum byssuleik hérna í þessu púlti sem að hjálpar okkur ekki neitt í þessu máli, ekki neitt. Þannig að blame gameið heldur áfram hjá Miðflokknum, það er náttúrulega ekki nýtt. Þetta er alvarlegt mál fyrir okkur sveitarfélag. Við þurfum að halda áfram að berjast og mér finnst bara yfirleitt þeir sem hafa staðið vaktina hér í skipulagsmálum gert það vel. En alltaf snýr þetta náttúrulega því að við erum ekki ein hér á þessu höfuðborgarsvæði, við erum mörg sveitarfélag saman að vinna þetta og einhvern veginn við náðum að slæðast inn einhver setningum endur skilgreiningu á svæðinu og þar með allt í einu komin einhvert leyfi frá því að þessi var í léttur iðnaður yfir í athafnasvæði og það er bara stóri munur þar á. Það er stóri munur á því að það sé athafnasvæði og iðnaðarsvæði, öfugt, já. Athafnasvæði yfir á iðnaðarsvæði, einmitt. Léttur iðnaður yfir í þungan iðnað. Það er gríðarlegur munur þar á. Þannig að, já, við vissum það náttúrulega að þetta er athafnasvæði, Esjumelarnir eru athafnasvæði og þarna eru alls konar fyrirtæki og bara ekkert óðalegt við það. En auðvitað verðum við að spyrna við fótum þegar við erum að fá 2 malbikunarstöðvar og 1 stykki moltugerð hérna meðlana. Þá verðum við sem bæjarstjórn að standa okkur hvað það varðar. Við höfum barist í áratug út af Álfsnesinu og nú er bara ný barátta hafin og það eru Esjumelarnir. En ég held að við stóðum okkur bara ágætlega varðandi Álfsnesið og ég held við bara fulla trú á því og hef fulla trú á því að við getum staðið ef við stöndum saman í þessu máli að við getum náðu niðurstöðu sem að allir eru sáttir við. Takk fyrir. Já. Lóa Sigjónsdóttir hefur morðið, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. 15 mál, skipul og Esjumölum, kæra. Takk fyrir. Forseti, mér langar, ég ætla að taka undir orð bæjarfulltrúa Kolbrúnar það mikilvægi þess að standa saman. Í mínum huga þá er þetta eitt af þeim málum sem snerta hagsmuni allra bæjarbúa að ég held að við öll sem hér erum inni erum sammála hvað við viljum, hverju við viljum ná fram. Og mig langar því sem tilvonandi fyrsti varaforseti að biðja félaga mína hérna inni að passa okkur á því að halda okkur við það sem er umræðefni hérna, sem er actually þessi úrskurður og ekkert annað og bara líka hvernig við tölum aðeins við hvort annað og þú veist, á báða bóga.
sama hvort þið takið þátt í meirihlutasamstarfi eða sitið hér inni sem fulltrúi minnihluta, að þetta er ekki persónulegt mál og þetta er virkilega ríkir hagsmunir okkar allra. Mér langaði að koma með svona smá tillögu inn í þetta vegna þess að hér erum við að tala þessa niðurstöðu úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála sem sko byggir sinn úrskurð á aðildarhugtaki stjórnsýsluréttar án þess að sko vísa í fordæmi. Þannig að nú sem sagt erum við erum með lögmann sem starfar hjá bænum, við erum með lögmann úti í bæ sem er mjög góður í þessum málum, þekkir þessi mál mjög vel og við erum nokkur hér sem erum löglærðir þetta inni og ég held að það væri rosalega gott fyrir alla aðila að það væri hægt bara að eiga fund, ekki inn á bæjarstjórnarfundi og jafnvel að fá sko utanaðkomandi lögmann inn til þess að bara allir sitji svona við sama borð í upplýsingagjöf hvað þetta mál varðar. Vegna þess að eins og ég segi, þetta er hagsmunamál okkar allra og ég trúi því ekki að það sé einhver hérna inni sem er andsnúinn því að við höldum áfram að berjast fyrir þessu máli með kjafti og klóm. Þannig að ég langar að svona bara óformleg tillaga, við getum sagt sér svo, að það sé tekið þess til skoðunar, hvort að þessi ekki hægt. Við höfum áður átt upplýsingafundi með aðilum, þegar það eru ríkar ástæður til þess að halda svona kannski aukafund fyrir bæjarstjórnarfundi, eitthvað slíkt þar sem við getum þá jafnvel beðið viðkomandi lögmannum að koma og hitta okkur öll, þannig að fólk geta aðeins skilið. En þetta er eitthvað sem ég hnýt alveg sérstaklega hérna. Það er hérna í samræmi við aðildarhugtak, það er engin rök færð fyrir því hvers vegna þetta aðildarhugtak á við í þessu máli eða vísa til fordæma og það er bara eitthvað sem skiptir gríðarlega miklu máli. Þannig að það er fullt af lögfræðilegri óvissu og við erum alls ekki komin á neina endastöð. Svo bara getum við farið í söguskýringar þegar við erum búin að lenda málinu. Takk fyrir. Það er enginn að mæla svo núna. Það er bara örstutt. Jú, Þórunn Þorsteinsdóttir, þetta er málið, gjörðu svo vel, Já, takk forseti. Ég vil bara taka undir hvert einasta orð sem að bæjarfulltrúi Lovísa Jónsdóttir sagði. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við fáum frekar upplýsingar þetta og við erum alls ekki komin á endastöð. Ég held að það er sem alveg stóra málið. Þá þessi úrskurður hafi legið fyrir, hann var vissulega mikil vonbrigði, þessi úrskurður, gríðarlega vonbrigði og kom okkur bara mjög á óvart. Ég átti alls ekki vona því að málinu þið vísa fram og Mosfellsbær væri ekki aðili að máli. Hvernig gat það verið? Þetta þurfa að fá okkur skýringar á þessu eins og fram kom hér áðan og við látum náttúrulega ekki þar við sitja þannig að það er að vera með það áfram og ég held að sko ef það er einhver málaflokkur sem er ótrúlegu frumskógur og ótrúlega flókin að þið hafa lögmenni mitt sem að sérhæft sig í skipulagsmálum, eingöngu og þetta er gríðarlega flókin málaflokkur og einhvern veginn allstaðar glufur og allstaðar hægt að fara í einhverja uppbeygir og út á söður í þessu og þannig að það er ekki skrítið að fólki finnst þetta stundum vera erfitt að fara í gegnum þegar að verða að fara í gegnum skipulagsmál. Ég held að þetta sé eitt bara flóknasti málaflokkurinn sem að varðar hvert sveitarfélag. Þannig að við töldum okkur vera bara í tiltölulega sterku stöðu með það að þegar við lögðum fram kæra, ég man ekki eftir því að síðan ég kom hérna inn í þessa bæjarstjórn að Mosfellsbær hafa lagt fram kæri í einhverju máli. Þetta er gríðarlega alvarlegt mál og þannig að þegar maður virðist bara vera komin á einhverja endastöð með mál, þá er þetta neyðarúrræði að það er að leggja fram kæru. Þannig að tekum undir það, við getum farið í endalausar söguskýringar seinna meir, en þetta er vinnan, þetta er málið, hún er rétt að byrja, þó þessi niðurstaða hafi legið fyrir. Þannig að við gefumst alltaf ekki upp í fullan hnefa. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég tek undir það sem hefur komið hérna fram hjá þeim tveim bæjarfulltrúum sem töluðu hérna undan mér núna að auðvitað eru öll saman í málinu og ég hef nú upplifað alveg þannig allan tíman, ekkert öðruvísi. Við erum saman í þessu máli, þetta er gríðarlegt hagsmunamál og þetta er bara rétt að byrja. Við erum bara rétt að byrja athafnin þarna á melunum og hvað verður
þarna innan tíðar þegar það er komin önnur malbikunarstöð og moltugerð undir fyrir lofti og ég veit ekki hvað og hvað, ég bara veit ekki hvað býður þarna. Þannig að Orrustan er rétt að byrja og við erum öll á sama báti í þessu. Það er engin spurning í mínum huga það og ég get tekið undir það líka með næst síðasta ræðumanni að það væri óvitlaust að efna til sérstaks vinnufundar yfir þetta og hafa þar sérfræðinga til þess að ég myndi að kryfja þetta aðeins, þessa frávísun og hvað er til ráða upp á framhaldið því að við ætlum að reyna að taka næstu orrustu og gera þá ekki neina feil í henni eða koma henni þannig fyrir að ef við þurfum að fara fyrir úrskurðarnefndina að við fáum þá efnislega úrlausn þar. En virðulegi forseti, ég nefndi hérna áðan hugmynd eða tillögu, ég ætla að fá að lesa hana með þínu leyfi. Gjörðu svo vel. Tillaga í ljósi þeirrar umræðu sem hér hefur farið fram þetta mál samþykki bæjarstjórn að fela embættismönnum bæjarins að taka saman tímalínu málsins ásamt öllum fylgigögnum og skila niðurstöðu sinni til bæjarráðs svo fljótt sem verða má. Ég ætla að fá að senda þessa tillögu til ritarans og ég vonast bara til þess að við getum staðið saman að þessu. Vegna þess að ég held að þetta sé algjört frumskilyrði til þess að við áttum okkur á málinu, á umfanginu, hvaðan það kom og hvert fór það og hvar er það og allt þetta, að við höfum þetta. Og ég þykist eiginlega viss að stjórnsýslan hafi þetta í einhverjum bitum vegna þess að væntanlega hefur þetta verið krufið þegar við sendum inn kæruna daginn. Þannig ég vænti þess, ég hef ekki séð það og ég held að sé bara gott að við fáum það öll í hendur og getum haft það á einhverjum vinnufundi sem hér var nefndur ef hann yrði. Þannig að við séum svona öll á sömu blaðsíðunni. Takk fyrir. Já. Má ég veita smá upplýsingar? Er komið það til þess að? Já, til þess að þetta taka fundarlið eins og þú gerir áðan. Þetta er bara örstutt fundarlið. Örstutt fundarlið. Þá erum við kjósum þessa ágættu tillögu.
Við hefjum þá fund að nýju og ræðum fundargerð bæjarráðs nr. 1454. Enn er að ræða 15 mál, skipulag á Esjumölum. Orðið er ennþá laust. Þá kveður sig engin hljóðs og þá er umræður lokið. En það lá hér fyrir tillaga frá bæjarfulltrúa Stefáni Ómari sem er efnislega á þá leið að embættismönnum verður falið að setja niður á blað feril málsins. Þetta er langur ferill eins og hér hefur verið rakið, þannig að við áttum okkur á þeirri stöðu sem að bæjarfélagið er í núna og það verður síðan tekið fyrir á bæjarráði. Við eitthvað sem vil ræða sérstaklega þessa tillögu við göngum til atkvæði, við þurfum að greiða atkvæði, þetta er formleg tillögu frá bæjarfulltrúa Stefán Ómari. Svo er ekki, þá greiðum við atkvæði hana, þeir sem eru hlynntir þessari tillögu eru bara rétt upp hönd. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Næst tökum við fyrir hér undir þessu máli er bókun frá bæjarfulltrúa Miðflokksins sem er búið að senda á forseta og ritara og ég ætla að lesa hana hér úr sæti mínu. Það er bókun M-lista. Bæjarfulltrúi Miðflokksins í Mosfellsbæ vill árétta að úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála bendir réttilega á að, tilvitnun hefst, samráð nágrannasveitarfélaga sameiginleg hagsmunamál á vettvangi skipulagsmála fer fram við gerð svæðisskipulags. Tilvitnun lýkur. Og bókun heldur hér áfram á 82. fundi svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins 2. mars 2018 mætti einn fulltrúi fyrir hönd Mosfellsbæjar og samþykkti áform Reykjavíkurborgar þungaiðnað á Esjumölum. Því hefur augljóslega verið sett upp leikrit fyrir íbúa af hálfu meirihlutans í Mosfellsbæ bæði nú og á árum áður, það er fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Það hefur verið beðið fundarhlé og við gerum fundarhlé.
Við hefjum þá fund að nýju og forseti ætlar hér að lesa bókun DFF-lista 5. mál, skipulag á Esjumælum. Bókunin er svohljóðandi. Bæjaryfirvöld í Mosfellsbæ hafa mótmælt kröftulega áformum Reykjavíkur breytingu á skipulagi á Esjumælum úr athafnasvæði í iðnaðarsvæði frá því þau komu fyrst fram. Það er skoðun lögmanna að sú aðferð Reykjavíkur að fara ekki með málið fyrir svæðisskipulagsnefnd og breyta aðalskipulagi, heldur aðlaga deiliskipulag sé óheimilt samkvæmt skipulagslögum. Það var því aldrei kosið málið á réttum vettvangi sem er svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Það er ástæða fyrir því að Mosfellsbær sá sig knúinn eftir mörg samtal við fulltrúa Reykjavíkur að kæra þessi áform borgarinnar. Þrátt fyrir að úrskurðarnefndin hafi vísað málinu frá á tæknilegum forsendum er Mosfellsbær að skoða önnur ráð til þess að fá úrskurðarnefndina til þess að taka afstöðu í þessu mikilvæga máli fyrir Mosfellsbæ. Sú vinna er í fullum gangi. Bókun og málflutningur bæjarfulltrúa Miðflokksins í þessu máli er fullur af vísvitandi rangindum og er ekki svarað verður. Þetta var bókun DFF-lista og það er búið að senda hana til ritara fundarins. Og þá er aðeins eftir að greiða atkvæði þetta mál. Það er rétt að gera það bara núna. Það er óskað til að greiða sérstaklega atkvæði 5. mál á dagskrá bæjarráðs. Og þeir sem að samþykkja að staðfesta þessa niðurstöðu eru beðnir að réttu hönd. Er einhver á móti? Það er samþykkt með 8 atkvæðum. Er það fyrir atkvæðum? Já, það er bæjarfulltrúi Miðflokksins, Sveinn Óskar Sigurðsson, er beðið orðið til að gera grein fyrir atkvæði sínu. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, áðan var gerð tillaga ákveðna aðferðafræði í þessu máli. Ég get ekki afgreitt tillöguna eins og liggur fyrir frá bæjarráði, því sit ég hjá og árétta að þetta mál er vissulega flókið en það er mjög mikilvægt fyrir okkur Mosfellinga að gæta að hagsmununum hér eftir betur en hefur verið gert. Nú, þá var þetta mál búið það sinni. En ég ætla að gefa orðið laust önnur mál heldur en númer 1 og 5 á fundargerð bæjarráðs, númer 1454 og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, bæjarfulltrúar, öllu skemmtilegra mál í þessari sömu fundargerð. Það er mál númer 6, hjúkrunarheimili í Mosfellsbæ, stækkun Hamra. Ég leggja athygli á því að í framhaldi því að samningar hafa náðst milli Sjúkratrygginga Íslands og Mosfellsbæjar og Hamra áframhaldandi rekstrarform hjúkrunarheimilisins, þar sem hafa verið samningaviðræður í gangi, að þá var tekin upp að nýju umræður stækkun Hamra sem var horfið frá vorið 2019 og hafa þær nú hafist aftur. Það var í 13. ágúst 2018 þá voru kynntar mögulega leiðir í sambandi við stækkun heimilisins og það eru 2 leiðir sem er núna verið að skoða varðandi byggingu þessa heimilis. Og það er annars vegar fyrri leiðin sem felur í sér að framkvæmdasýsla ríkisins hafi alla umsjón með verkefninu fyrir hönd samningsaðila. En síðan hin leiðin það er að sveitarfélagið tekur að sér umsjón verksins við undirritun samnings, sér að bjóða út hönnun og verkið út og síðan sér þá framkvæmdasýslan samningsvöktun. Kostnaðarskiptingin á þessu er 85% á ríkið og 15% á sveitarfélagið. Og það er verið að afla gagna og frekar upplýsinga og verður síðan tekin ákvörðun hvaða leið verður farin varðandi þessa stækkun á allra næstu misserum. Það er sérst verið að áforma að það verði stækkuð
að þetta ágæta hjúkrunarheimili verði stækkað 44 rými sem vissulega mjög gleðilegt fyrir okkur Mosfellinga og vonandi það gangi eftir hratt og vel og að við fáum að sjá nýja álmu ofan á þessu hjúkrunarheimili sem allra fyrst. Takk fyrir. Það verður laust 7. mál og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, þegar litið á þennan þátt varðandi hjúkrunarheimilin, við erum hérna undir lið 1.6 hjúkrunarheimili í Mosfellsbæ, stækkun Hamra, þá skal litið til þess að það virðist vera einhverju valkostur í boði samkvæmt þessu innleggi sem hangir þarna undir þessum dagskrárlið og þá spurningin hvernig best að haga því með þessar hugmyndir. Þá kannski réttast að spyrja síðasta ræðumann, það áform að búa til einhverja valkostagreiningu á þessum möguleik og hvernig þetta myndi best falla af núverandi stöðu sveitarfélagsins fjárhagslega og svona í ljósi sögunar. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Ásgeir. Stutta svarið varðandi þetta mál, stækkun Hamra og þá fjármögnunarliðir sem í boði. Eins og kemur fram í ágætu minnisblaði framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs að það verið að óska eftir nánari útlistun á fjármögnun og síðan þegar það búið að afla þeirra gagna þá mun Fjársýsla ríkisins fá það og senda Mosfellsbæ þá dæmi formsamninga auk samantektar á samningsleiðum og fylgiskjöl sem því fylgja. Svo kemur hér áfram í þessu ágæta minnisblaði. Framkoma sveitarfélagi, þar að segja Mosfellsbær, það þarf ekki að taka afstöðu til þess hvaða leið yrði valin fyrir að frumathugun framkvæmdasýslu ríkisins liggi fyrir. Síðan hafa verið í viðræðum eins og við vitum við Kópavogsbæ og Akureyrarbæ og Reykjavíkurborg byggingu hjúkrunarheimila sem hafa valið leið A en Reykjanesbær valdi leið B sem kemur þá fram þarna ofar í minnisblaðinu útskýrt. Þannig að það verið að afla gagna og upplýsinga til þess að taka þá ákvörðun hvaða möguleiki stendur til boða og hvað innifalið í þeim möguleikum og þegar það liggur fyrir að þá mun Mosfellsbær setjast niður og skoða hvaða leið og aðferð hentar best fyrir bæinn á þeim tímapunkti og ég er viss að það verður skoðað gaumgæfilega eins og annað þegar það í framkvæmdir hér á Mosfellsbæ. Vonandi að svara spurningunni. Bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Mig langar bara að koma hér upp og eiginlega fagna þessu stóra skrefi sem var stigið núna eftir enn og aftur áralanga baráttu okkar Mosfellinga fyrst bara þegar að hjúkrunarheimili var byggt. Þegar áform þess hófust 2011 að mig minnir. Síðan opnað hér árið 2014. Það stóð alltaf til að heimilið yrði stækkað, þetta hjúkrunarheimili. Þetta búið að vera gríðarlega langur og strangur ferill og ég held að það sé mjög svo mikil ástæða fyrir okkur til að fagna núna að það var þessum áfanga sé náð, eins og kom hér fram í máli formanns bæjarráðs. Við vitum það líka sem bæjarstjórn að það eru kannski ekki sérlega bjartir tímar framundan í rekstri sveitarfélaga, en ég held að þetta mál sé þess eðlis að við verðum að kljúfa það og verðum að leysa það, af því að þetta er þörfin er mikil og við vitum það að reksturinn hefur verið erfiður og náttúrulega með eftir því sem að húsið að heimilin stækka því auðveldara er einingin í rekstri. Þannig að mér varst allavega ástæða til að koma hér upp og nefna þetta sérstaklega vegna þess að þegar ég var náttúrulega formaður
fjölskyldunefndar í nokkur ár og þetta var stóra málið okkar og hefur verið það eitt af stærstu málum okkar stjórnsýslu hér í okkar sveitarfélagi. Þannig að ég vil bara fagna þessu sérstaklega og ég held að við erum eins og við viljum bara gera, hlúa hér að öllum aldurshópum í þessum bæ. Takk fyrir. Nú, það er enginn um allarskráð, þannig að ég lít svo á að umræða þessu lokið þetta mál, sjá nummer 6. Við hefum rætt 3 mál í þessari fundargerð, orðið laust hinn 5. Áður við förum að afgreiða hana formlega þessa fundargerð. Og það kveður sig engin hljóðs, þá er umræðan lokið, þá göngum við til atkvæða. Það hefur óskað eftir afgreiðslu, sérstakri afgreiðslu 1. mál sem við ræddum hér í upphafi fundar, Litli-Kriki 37. Sóttum fastanúmer og auka útboð. Við sem sagt göngum til atkvæði þeir sem að samþykkja niðurstöðu bæjarráðs þessum fundi eru bænir rétt upp hönd. Er einhver á móti? Það eru 2 bæjarfulltrúar sem sitja hjá. Og þú hefur óskað að gera grein fyrir atkvæði þínu. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Eða hjásetur. Gjör svo vel. Forseti, ég sit hjá undir þessu máli í ljósi ferilsins sem að reifaður hérna fyrir á fundinum. Þar sem að mætti skoða máli betur og tek undir þau orð sem hafa fallið á þessu fundi að þarna er enn eitt skipulagsmáli sem þarf að skoða vel hérna í Mosfellsbæ og vil því árétta atkvæði mitt að það er hjáseta í þessu. Hvernig sá atkvæðið það við? Það eru 2 sitja hjá. Ég sá það. Já, 2. Og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Og ég. Og þú líka? Já. Já, fyrir ekki, ég horfði það. Afsakið, það er... Og 3. Ritari, það voru 3 sem sátu hjá. Afsakið. Nei, bara máli númer 1. Fyrsta mál. Við erum þá búin að greiða atkvæðum 2 mál. Og þá ætlar forseti að bera upp fundargerðina öðru leyti öll hinn sem staðfesta hana eins og hún, eins og einstök mál bera með sér. Hefur bænir rétt upp hönd. Hún er staðfesta og samþykkt af 9 bæjarfulltrúum. Þá erum við búin með þessa fyrirfundargerð bæjarráðs, númer 1454, haldinn 20. ágúst, viku síðar mætti bæjarráð aftur, það kemur nú ekki óvart, 27. ágúst. Þar voru 6 mál á dagskrá. Þannig var að 3. málið hlaut þannig afgreiðslu að það var 1 mótatkvæði í bæjarráði og samkvæmt samþykki bæjarins þarf að greiða sérstaklega atkvæðum það og þannig að forseti hefur ákveðið bara að opna umræðu á það mál strax í það þarf þessa sérstöku afgreiðslu. 3. mál á dagskrá þessa bæjarráðsfundar, það er svolítið langur titill, ég ætla að lesa bara allan. Erindi Bakka óskum endurskoðun ákvörðunar kvöð á Þverholti 21-23 og 27-31. Forseti gefur orðið laust. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, við ræðum hér mál númer 3, erindi Bakka niðurfellingu kvaða á lóðum við Þverholt og er að ræða kvaðir leiguíbúðir. Uppaf þessa máls, það liggja fyrir ýmis gögn, meðal annars minnisblað frá bæjarstjóra og lögmanni bæjarins í þessu máli. Uppaf þessa máls má rekja til ársins 2014 þegar bæjarstjórn tók þá ákvörðun að gera sitt til að efla almennan leigumarkað í Mosfellsbæ. Á þeim tíma var lítið leiguíbúðir, til dæmis flutti ungt fólk unnvörpum í önnur bæjarfélög á svæðinu þó það helst vildi búa hér því hér var ekki leiguhúsnæði að hafa. Hugsunin var að það væri þannig ekki bara, hugsunum með því að reyna að efla leigumarkað var svo að það væri ekki
bara undir ávöxtunarkröfu fasteigna markaðins komið á hverjum tíma hvort fólk á hvaða aldri sem það gæti fengið örugt leiguhúsnæði til lengri tíma í bænum. Þetta snerist það, langtíma leiguhúsnæði. Og þá var einnig í umræðinni að bærinn gæti fengið leiguhúsnæði fyrir sína skjólstæðinga, enda eins og við öll vitum, viðvarandi biðlist eftir húsnæði á vegum bæjarins. Hefur verið í mörg ár. Bærinn bauð lóð í sinni eigu, en eins og vitað þá á bærinn sjálfur ekki mikið ónýtt byggingaland í þéttbýli. Við búum ekki svo vel. Þessi lóð sem var valin, hún á besta stað í bænum, hún í göngufjarlægð frá allri verslun og þjónustu og með almenningssamgöngur nánast úr húsvegginn ásamt með frábæru útsýni. Bærinn auglýsti lóðirnar númer 27-29 með kvöðum leiguíbúðir, þannig að þær yrðu allar í eigu eins og sama félagsins og var þeim úthlutað til fyrirtækis sem síðan kom reyndar í ljós að hafði ekki burði til þess að sinna verkefninu, af hvað ástæðan sem það var. Fyrirtæki Bakki, sem sendir inn þessa beiðni núna, sem hafði einnig boðið í verkefni í upphafi, gekk þá inn í samkomulagið. Fyrirtæki gekk samsagt að samningunum með opin augu og óskaði ekki eftir neinum breytingum á kvöðunum þegar það undirritaði samning árið 2016. Eftir því sem verkefninu hefur undið fram, hefur Bakki leitað til bæjaryfirvalda að fá kvöðum aflétt og fá þannig tækifæri til að selja íbúðirnar til einkaaðila. Og það rétt sem fram hefur komið að umhverfið breytt. Leigufélög á markaði, eins og til dæmis Heimavellir, hafa haslað sér völl á markaðnum og meðal annars byggt leiguíbúðir í Mosfellsbæ. Engar kvaðir fylgja þeim, enda þær ekki reistar í neinu samstarfi við bæinn og getur félagið selt þær íbúðir til einstaklinga þegar þeim hentar. Enda hefur félagið gert það og kom meðal annars fram í fréttum núna í sumar að félagið hafi selt 130 íbúðir frá miðju árið 2019, fram til þess tíma. Þannig að þar ganga íbúðakaupum og sölum. Og það rétt að aðstæður og umhverfi á leigumarkaði hafa tekið breytingum, eins og ég sagði, frá þeim tíma þegar upphaflegur samningur var gerður þessa leiguíbúðir og til að koma til móts við óskir félagsins var gert samkomulag á árinu 2019 að flytja leigukvaðir af lóðum 27-29 yfir á lóðir 21-23 ásamt því að fest var í samning að frumkvæði Bakka, nota bene, að leiguverð yrði sambærilegt við útleigu hjá Félagsstofnun stúdenta. Þarna var bærinn að koma til móts við þetta fyrirtæki sem var greinilega í einhverju vandræðum með þau verkefni sem hafði tekið að sér. Nú kemur fyrirtækið aftur og vill enn frekari niðurfellingu kvaða. Fyrirtækið vill niðurfellingu allra kvaða nú þegar af 12 íbúðum á númer 21, öllum 6 íbúðunum á númer 27-31 og niðurfellingu kvaða eftir 3-4 ár af íbúðunum 12 í númer 23. Fyrirtækið vill sem sagt losna alveg frá samningi sem það gerði, væntanlega með opin augu, og þar með að kolfella þá hugmynd bæjarstjórnar að stuðla að uppbyggingu almenns og varanlegs leigumarkaðar í bænum. Fyrirtækið tiltekur í beiðni sinni árangurslausar viðræður við ýmsa aðila að kaupa íbúðirnar og reka þær samkvæmt samningnum sem gildi en bærinn sjálfur hefur ekki átt aðild að þeim viðræðum, að minnstakosti svo ég viti, svo ekki hefur reynt á að bærinn ræddi við þessa aðila einhverja lausnir á vanda Bakka, því þetta vandi Bakka. Meirihluti Vinstri grænna og Sjálfstæðismanna býður fyrirtækinu að ganga að fyrri 2 kröfum niðurfellingu kvaða á lóðum 21 og 27-31. En býður að varðandi þverhál 23, það 12 íbúðirnar þar, þá skulu kvaðirnar gilda í 15 ár. En þó geti Bakki óskað endurskoðunar eftir 5 ár.
Af þessum lóðum sem ræðir greiddi fyrirtækið auðvitað lögbúna skatta eins og aðrir húsbyggjendur. Það er að segja gatnagerðargjöld. Og síðan var greitt byggingarréttargjald upp á það 1 milljón á íbúð, ef ég man rétt, bara eins og aðrir, til að standa straum af innviðu uppbyggingu. Þar sem bærinn ætlaði sér að styðja við uppbyggingu leiguhúsnæðis með því að setja íþyngjandi kvaðir á uppbygginguna, var lóðunum úthlutað gegn þessum greiðslum einungis. Eins og ég sagði hér fyrr, þá eru byggingarlóðir í eigu bæjarins innan þéttbýlis mjög takmörkuð auðlind. Mjög takmörkuð auðlind. Þó hefur bærinn úthlutað nokkrum lóðum á eigin landi undanfarið og ég nefni þar lóðirnar við Súluhöfða. Þær voru boðnar út til hæstbjóðanda. Og ástæðan fyrir ég nefni það er að ef Bakki vill losna algjörlega við kvaðirnar á lóðunum í Þverholtinu og selja allar íbúðirnar á frjálsum markaði, af hverju voru þá bara ekki fengnir óvilhallir matsmenn til þess að meta virði umræddra lóða við Þverholt og horfa þá til staðsetningar á besta stað í bænum, eins og ég nefndi áðan, og þeirra viðskipta sem hafa verið með lóðir í eigu bæjarins, til dæmis við Súluhöfða, sem og milli einkaaðila við Bjarkarholt nýverið. Þannig að Bakki myndi þá, þegar væri búið að meta, meta virði lóðarinnar, og ég hef náttúrulega ekki hugmynd í raun og veru hvað það er, en þegar það mat lægi fyrir, þá gæti Bakki bara greitt sanngjarnt matsverð, markaðsverð fyrir þessa lóð á besta stað í bænum og bæðin gæti myndi þá aflétta kvöðunum og fengi fyrir sín snúð sanngjarnt verðmæti sem liggur í þessari lóð sem ég, eins og ég er búin að segja nokkuð sinnum, er á besta stað í bænum. Það hefur verið einfaldast, held ég, fyrir meirihlutann að gera þetta bara svona. En þetta er bara svona hugmynd, ég skil ekki af hverju þetta var ekki skoðað. Það hryggir mig hins vegar að vinir mínir í Vinstri grænum skulu nú hverfa endanlega frá upphaflegu hugmyndinni að huga að hagsmunum leigjenda öruggt og varanlegt leiguhúsnæði í Mosfellsbæ. Ég er ósammála meirihlutanum að langtíma hagsmuni bæjarins Ég er ósammála meirihlutanum langtíma hagsmuni bæjarins í þessu máli sem þeir leggja það fram. Ég tel langtíma hagsmuni íbúa Mosfellsbæjar best borgið, með því að standa við þá ákvörðun sem tekin var uppbyggingu leiguhúsnæðis með þeim kvöðum sem nú er í gildi, það er að segja varðandi íbúðirnar í 21-23 og 6 íbúðir í Fremrahúsinu. Og þess vegna hafna ég þeirri niðurstöðu sem felst í þeim samningsdrögum sem hér liggja fyrir og greiddi þess vegna atkvæði gegn þessu í bæjarráði í síðustu viku. Takk. Já, og það er röst þriðja mál. Sveinn Óskar, þú ert næstur. Varst þú verið byggðið orðið Stefán Ómar? Nei, ég var ekki búinn. Nei, ég var... Nei, það er Sveinn Óskar Sigurðsson, gjörðu svo vel. Þú ert næstur. Það er fulltrúi Sveinn Óskar. Forseti, að því að það kom að því á að fulltrúi Samfylkingarinnar hérna, Anna Sigríður, hvers vegna vendingarnar hafa orðið svo skyndilega hjá Vinstri grænum. Vil ég nú árétta það að ég kíkti nú á styrki stjórnmálaflokka hjá Ríkisendurskoðanda. En þar kemur fram að Vinstri grænir hafa hlotið 200.000 styrki frá eignarfélaginu Bakka. Þannig að ég er að svara þessu að spurningunni sem hún velti upp að þarna er styrkur eignarfélags Bakka og það má sjá í RSK upplýsingar þetta raunverulega eigendur. Höldum við hún að við málið sjálft? Ég nefndi ekkert þessu líkt. Erindi Bakka og Ég þykir svona við hæfi að benda á þetta í ljósi atkvæðagreiðslu hér á eftir. Nú, annars varðandi þetta mál,
þá ekki setið við sama borð. Við vorum með hérna annað mál og það alltaf verið að tala um mistök og bara að kíkja á gögnin og laga verklag. Ég þekki það á Hulduhólamálinu líka. Það alltaf verið að laga þetta verklag. Kalla frá mér gögn og rétta kútinn, breyta og bæta. Það engin ábyrgur. Í þessu máli býr sá fékk lóðinu úthlutað í upphafi ekki við sama borð og sá sem fékk lóðina síðar. Það grundvallar atriði að leikreglum sé fylgt. Það var ítrekkað hérna áðan að fulltrúum meirihlutans varðandi ákveðin mál, skipulagsmál. Það stöðugt verið að hamra á því. En svo kemur einhver aðili sem virðist hafa einhvern veginn hafa önnur tækifæri en aðrir. Og ég vil benda á það að bara svo þeir sem tala ákveðin aðila eins og hann sem stendur að þessu fyrirtæki, það vantar ekki að viðkomandi skilur eignum sínum velbyggðum og hefur unnið lengi í bransanum og þekkir þetta vel og byrjaði ungur og barðist fyrir sínum eins og hann sagði við mig sjálfur eins og. En það eru aðrir ungir sem bara berjast fyrir sínu í dag. Og eina sem þessi ungu smiðir og iðnaðarmenn geta treyst á að leikreglum sé fylgt. Annars geti maður sem sækir lóð á morgun búist við því að hann geti ekki byggt hana vegna hamla í skilgreiningum með lóðinni, skilmálum sem fylgja henni. En svo kemur einhver vel tengdur og hefur tögl og haldi og fjármagn til að styrkja stjórnmálasamtök sem getur snúið öllu á hvolf í Mosfellsbæ til að fá sínu framgengt. Þetta ekki sanngjarnt. Þetta ósanngjarnt. Og flokkur eins og Sjálfstæðisflokkurinn þekktur fyrir það að innanbúðar í gegnum frá stofnun þess flokks að einmitt þetta tækifæri sé virt. Að menn standi jafnfætis öðrum, sama hvaða fjárhagslega styrk þeir hafa. En hér allt annað upp á teningnum. Bæði af hálfu Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Það þykir mér miður. Og það ein ástæða fyrir því að ég ekki í Sjálfstæðisflokknum heldur í Miðflokknum. Það aðeins, og þið getur endalaust hraunað yfir mig þetta. Ég bara með það þykka skrápa, ég tek því. En aðalatriðið þetta, að ungir menn og konur sem eru duglegar og vilja koma sér áfram, sitji við sama borð og þessir öfluga markað. Fyrir þetta barðist ekki bara ég hef barðist fyrir, heldur faðir minn og allir aðrir sem að hafa yfirgefið Sjálfstæðisflokkinn. Og við þekkjum þetta úr verkalýðshreyfingunni. Þessa samstöðu og rétta reglur og þessi ákveðið drengskaparheit eða dömuheit eða hvað við höfum kallað. Hér verið að fara einhverja leið sem hvorki sómi af eða ánægja af. Þetta skelfilegt að horfa upp á þetta. Við erum hérna í erfiðleikum, sérstaklega núna. Og það ömurlegt til þess að hugsa þegar stórir og sterkir og stöndir aðilar beita slíku fyrir sig. Við þekkjum það bara upp á COVID þegar menn fóru í hlutabótaleiðina nýbúin að greiða sér arð út úr sínu félögum. Samfélagið samþykkir ekki svona. Það bara samþykkir ekki svona lengur. Og það ástæða fyrir því að fylgi Sjálfstæðisflokksins nú 22% og fer lækkandi. Varðandi Vinstri grænna, þá vil ég árétta það. Fyrirgeðu, ég ætla að fá að gera athugasemd. Höldum okkur málefnið sem heitir erindi bakkum ósk endurskoðun ákvörðun og kvöðþrot. Ég ætla að biðja laust og orða að halda við málefnið sjálft. Takk fyrir. Það bara einfaldlega það að Vinstri grænir
eru að beygja sig í duftið í þessu máli. Það er allt gert fyrir að halda í aurana í þeir embætti sem viðkomandi situr í. Það er allt gert. Það er ekki teila. Og ég er bara að stoppa það. Ég verði að gera aftur athugasemdir og beina fyrsta lagi að hlusta á forseta. Ég tel þetta að vera persónulegar árásir á þann sem hér situr og ég bara krefst þess að þú látir að þeim árásum. Forseti, ég veit að þú er ekki hlutlaus í þessu máli, en ég vil árétta eitt í þessu. Að Vinstri grænir í þessu máli, og sá fulltrúi þeirra hér, lagði ríka áherslu á það sem hann kallaði, hvað kallaði það? Hann kallaði óhagnaðardrifið verkefni. Eitthvað slíkt. Að þarna yrði byggðar íbúðir fyrir þá sem minna mega sig. Þetta er bara að vera, ekki bara að breyta kvöðunum, heldur að hækka virði eignarinn. Þessi lögmál eru vel þekkt. Þegar kvöðum er létt, þá hækka virði eignarinn. Nákvæmlega eins og þegar fastanúmer er bætt við fasteign og þá hækka virði eignarinn. Vegna þess að það er hægt að deila henni lengra niður. Og það að tala um það að þetta séu persónulega árásir, þá er árétta það að forseti er ekki bara forseti þessa bæjarstjórnar, hann er líka bæjarfulltrúi. Og þetta er bara staðreynd. Og hann verður bara að horfast í augu við það sjálf. Að hér er verið að gefa eftir og það er nákvæmlega þvert á stefnu Vinstri grænna. Og það hefur nú tíðkast í gegnum tíðina stjórnmálasamtök, bæði á vinstri og hægri kantinum, og að geta unnið saman einmitt af þessum málum sem varðar þá sem vantar húsnæði. En það er einhver ný vídd í því máli núna og augljóslega læti bara almenning átta sig á því sjá hvað er á ferði. Já, næstu tökum til málsbæði fulltrúi Lovísa Jónsdóttir. Gjörðu svo vel, Lovísa. Forseti, fulltrúar. Hvað þetta ákveðna mál varðar, þá verður ekki hjá því komist en að vera þetta hreinlega í hug fyrst orðið hringavitleysa. Og að mínu mati er þetta orðið ansi dýr vegferð fyrir bæinn sem að hefur verið farið í hérna. Það er lagt upp með, eftir því sem að ég hef getað aflað mér upplýsinga að árinu 2014 að fara í vinnu við að skapa hérna umgjörð langtíma leiguhúsnæði í bænum, að tryggja að það sé til. Þetta er vinna sem þverpólitísk nefnd stóð að og niðurstöður þessarar vinnu var sú að setja þessar kvaðir á þessa tilteknu lóð. Ég ætla nú ekki, það er búið að rifja ágætlega upp sögu þessa máls, en ég ætla nú að byrja því að segja að sko 2014, það eru þó ekki nema 6 ár síðan það var. Og á þessum 6 árum virðast bara hafa verið því líkar sveiflur á húsnæðismarkaði að bara annað sko eins hefur ekki sést. Að þær sveiflur leiði til þessara niðurstöðu get ég ekki tekið undir vegna þess að það vantar hér inn í gögn málsins enn og aftur hluta af þeim forsendum sem byggt er á. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður nefndi hérna eitt áðan. Það er til dæmis fullyrðingar viðkomandi lóðareiganda eða húseiganda þess efnis að ekki sé hægt, að það verði ekki, honum verði ekki unnt að standa á þessu kvaðir. Hann hefði ekki getað selt húsin eða í hverju það nú felst. Ég verð að segja að mér finnst að skjóta skökku við þegar að stöndugt fyrirtæki fer út í fjárfestingu með opin augum. Það lá algjörlega ljóst fyrir á hvað grundvelli var farið í þessa fjárfestingu á síðan tíma þegar að það fer síðan að líta út fyrir að vera óhagkvæmt eða óarðbært eða hversu sem ástæðan er
nákvæmlega, að þá sé það orðið að vandamáli Mosfellsbæjar. Ég veit ekki til þess að Mosfellsbær sem slíkur sé að hlaupa inn og undir bagga með einstaka fyrirtækjum eða byggingaraðilum hérna í bænum. Erum við hérna að skapa einhver fordæmi fyrir því að leigufélög, við ætlum að fara að gefa einhverjum leigufélögum hérna í Helgafellslandi afsláttarkjör, hvaða Pandóru ösku getum við mögulega verið að opna með þessari afgreiðslu? Mér finnst þetta búið að vera gríðarleg hringavitleysa og það er ekki nema 1 ár síðan að það var þó ákveðið að koma til móts við þennan ákveðna aðila með breyting á kvöðum, setja á kvaðir leiguverð að þeirra ósk, sem mér finnst algjörlega út í hött að það er að koma bæjarstjórn eitthvað við hvaða leiguverð eru sett á húsnæði. Það sem mér er kunnugt líka er það að þegar það er verið að leigja át húsnæði hér á almennum markaði, þá er bara ennþá tölsverð eftirspurn. Og ég kannaði það bara í dag að íbúð sem var verið að auglýsa lítil til leigu 4 herbergja íbúð, þá voru á fyrsta klukkutímanum eftir að auglýsingin var sett inn, voru 30 manns búin að falast eftir þessari íbúð. Þannig að það sé ekki eftirspurn, verð og eftirspurn haldast í hendur og einhvern veginn virðast aðrir geta verið að spjara sig og leigja út. Þannig að ég get bara ekki séð hvernig það varðar hagsmuni Mosfellinga að við séum að gefa þarna lóð. Og nú ætla ég að segja það, við erum að gefa þarna lóð. Í þessu minnisblaði sem að liggur fyrir, þá kemur það skýrt fram hvaða gjöld voru greidd. Það eru sömu gjöld og allir aðrir byggingaraðilar hér þurfa að greiða. Nema bærinn lagði þeim til þessa lóð. Viðkomandi byggingaraðili þurfti ekki að greiða fyrir lóðina. Þetta verður að vera algjörlega kristalklárt. Bæjarfélagið hér er að selja öðrum lóðir. Með því að setja kvaðir á var horfið frá þessu gjaldi. Vegna þess að það eru kvaðir. Ef við erum núna að taka þessa kvaðir í burtu, án þess að greiðsla komi til, þá erum við komin út á mjög grátt svæði er varðar opinberan styrk við einkaaðila. Og í þessu minnisblaði sem liggur hér fyrir er ekkert talað hvort að hér sé mögulegum brot á samkeppnislögum að ræða. Því að það er bannað, opinberir aðilar mega ekki vera með ívilnandi aðgerðir til handa einkaaðilum. Þannig að ef það er eitthvað sem er til þess fallið að raska samkeppni með því að ívilna ákveðnum fyrirtækjum eða framleiðslu ákveðna vara er ósamrýmanleg framkvæmd EES-samningsins. Og ef að þessar kvaðir hefði ekki verið á þessari lóð til að byrja með, þá er nokkuð ljóst að hún hefði verið seld, hæstbjóðanda eins og í Súluhöfða, eða úthlutun með fyrirfram ákveðnu verði eins og var gerð í Litlakrika, eða bara eins og þegar sveitarfélagið er að úthluta af öðrum gæðum. En hvernig það samræmist hagsmunum Mosfellinga allra að við gefum þarna ákveðna lóð eftir, fæ ég ekki séð. Og ég bara skil ekki að þessi meirihluti ætli að feta niður þá hættulegu fordæmisgefandi braut sem þetta svo vissulega er. Við ræddum hér áðan mikilvægi þess að virða skipulag og standa vörð skipulag. Og þetta fellur þar undir líka, en ég ætla að benda enn og aftur á samkeppnislögin. Það vantar algjörlega að fara yfir það hvort að við séum mögulega að fara á svig við samkeppnislögin. Og þar af leiðandi get ég ekki greitt atkvæði með þessum gerningi. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir, þú ert næst á mælendaskrá. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, forseti, taka undir með bæjarfulltrúa Lovísu með hennar málflutning og athyglisverð þessi nálgun varðandi samkeppnislögin vegna þess að ástæðan fyrir því að ég kem hingað upp núna. Ég er nú ekki svona vel að mér í lagabálkum landsins, en ástæðan fyrir ég kem hér upp núna er kannski tímamóta för mín í pontu því vegna þess að ég ætla að fara að taka undir með fulltrúa Miðflokksins. Vegna þess að
það sem hann nefnir varðandi þá sem fengu upphaflega úthlutað, þetta hefur og nú get ég að naga mér í handarbökinni yfir að hafa ekki sett það inn í pistilinn minn hérna áðan vegna þess að við höfum oft rætt það í mínum kreðsum að það sé einmitt þannig að upphaflega fyrirtæki sem bauð í að taka að sér að byggja þetta langtíma leiguhúsnæði, það sagði sig frá því vegna þess að það gat ekki ráðið við það af einhverjum orsökum. Það kemur annað fyrirtæki og það í skrefum verið að aflétta öllum kvöðum af því fyrirtæki. Og þá spyr ég, hefði ekki datt aldrei neinum í meirihlutanum í hug að ræða við upphaflega fyrirtæki og spyrja, viljið þið láta aflétta kvöðum? Getið þið gert þetta ef við fækkum íbúðum um 50, nei, vorum ekki svo margar, um 10 eða, nei, það datt engum í hug að ræða það við upphaflega fyrirtæki. Þannig að ég veit ekki hvernig svona hlutir útarta sig svo í meðförum fólks, en ég get alveg séð fyrir mér sem bara leikmaður að þetta upphaflega fyrirtæki gæti gert ágreining þessa framvindu málsins. Þetta segi ég bara sem ein af fáum ólöglærðum nei, takk. Já, næsta tekur bara Bjarki Bjarnason. Ég tekka fram að ég að tala hér sem óbreyttur bæjarfulltrúi, ekki sem forseti. Og ræða þetta mál sem núna akkúrat til umfjöllunar. Númer 3 í fundargerð bæjarráðs. Það búin að fara mjög vel yfir feril málsins. Anna Sigríður Guðmundsdóttir gerði það mjög vel og búin að reyða upp að við tvö vorum líka að heita hér við þetta borð sem sátum í þessu upphaflegu nefnd og það 6 ár síðan. Það var eins og kom fram hjá henni þverpólitísk niðurstaða hjá því pólitíska litrófi sem þá var á borðinu 2014 mun það hafa verið. Síðan fór þetta nú að líka búið að rekja það að það var öðrum úthlutað. Það var ekki vegna hvaðana sem hann gat ekki skilið, hann stóð ekki skilið bara með þessi hefðbundnu gjöld. Þess vegna þurfti að fara að leita öðrum aðila eða leita til annars aðila bygginguna. Það var ekki vegna hvaðana. Það var bara þessi hefðbundnu gjöld sem allir þurfa að greiða. Og það var vel að merkja að það var engin afsláttur gefinn þar á. Svo er þetta með kvaðirnar. Þetta hefur auðvitað verið svolítið framhaldssaga, við vitum það öll. Og það samt ekki rétt eins og hér hefur verið sagt í punktun að það sé búið að aflétta öllum kvöðum. Það sem að verður greitt atkvæðum eftir hér það að það verður kvaðir á 12 íbúðum, reyndar tímabundið, og þetta með leiguverði, það inn í tillögunum líka. Eins og stendur hér í minnisblaði bæjarstjóra og lögmanns. Það lagt til að verði kvöð leiguverð og samþykki Mosfellsbæjar á leiguverði verði óbreytt á íbúðum 12 í 23. En þetta hefur, af hverju gerist þetta? Það auðvitað hægt að finna einhverjar skýringar á því, af hverju ekki bara gert eins og var samið fyrir 5-6 árum. Það eins og kemur líka fram í fyrrnefndu minnisblaði, að margt búið að breytast á þessum 5-6 árum á þessum húsnæðismarkaði. Það leigumarkaður allt annar í Mosfellsbæ heldur hann var þá. Þetta var miklu verra. Síðan hefur verið gerðar breytingar, stjórnvöld hafa gert breytingar á reglum leigumarkað. Það líka verið auðvelt að kaupa á húsnæði. Þannig að ef við horfum á samfélagi sem við erum að þjóna hér og nú, þá taldi ég við í VFD að það væri hægt að fallast á þessar tillögur. Þannig að ég styð þessa tillögu sem hér er. Það auðvitað að finna alls konar skýringar af hverju ég þar og mann geta komið með alls konar ábúlaringar. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar kom hér upp áðan með furðulegar, sérkennilegar ásakanir
á göngu sinni svona pólitíska sinuhaga er hann að grípa svona ákveðið hálmstrá sem hann heldur að sé hálmstrá sem svona að koma svona höggi á það sem hann skilgreinir sína pólitísku andstæðinga. Mér finnst bara, ég nota bara eitt kurteislegt orð, mér finnst þetta hallaristlegt. Svo ætla ég ekki að segja meira sinni þetta mál. En mánudagskrafa er það opinn. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem hér upp undir máli númer 3 í fundargerð bæjarráðs erindi Bakka ósk um endurskoðun ákvörðunar á kvöð þverárið 21-23 og 27-31. Þetta hefur verið reifað hér af bæjarfulltrúum og greinilegt að fólk er ósammála um málið, en mér langaði kannski að reyna að kasta örlitlu ljósi á það af hverju þessi tillaga liggur fyrir að ganga að hluta til að erindi Bakka og samþykkja að hluta af þessum kvöðum sem að hvíla á þessu húsnæði verði aflétt. Það er fyrst og fremst gert af þessu meirihluta til þess að tryggja það að hagsmunir Mosfellinga séu sem mestir og bestir í þessu máli. Það sem er algjört lykilatriði í þessu máli er það, frá því að þessi ágætis samningur var gerður 2016 og það var gert eins og hefur komið hérna fram í þverpólitísku samstarfi, þá hefur orðið algjör gjörbylting á bæði leigumarkaði í Mosfellsbæ og á fasteignamarkaðinum almennt. Það snýst málið og það hefur verið reifað hér hvað hefur gerst í því. Það er meðal annars það að frá því að þetta samningur var gerður, þá hafa tekið til starfa hér stór leigufélög sem er að leigja hér alltaf 300 íbúðir út í Mosfellsbæ og þegar að það kom fyrstu beiðni, það er rétt að það kom beiðni fyrir ári síðan breytingu á kvöðum á húsnæðinu númer 27 til 31, er það ekki stóra húsið? Og það var gert vegna þess að þá var markaðurinn einfaldlega ekki til staðar til þess að leigja svo stórar íbúðir. Þannig að þá eru kvaðirnar færðar yfir á minni húsnæðið, þar sem eru núna orðnar fullbyggðar 2 blokkir með litlum íbúðum 12 í hvoru húsi. Það sem hefur gerst er að framboð á leiguhúsnæði hefur orðið mjög mikið, síðan hafa stjórnvöld farið í alls konar aðgerðir, ekki bara eftir COVID, heldur fyrir það, til þess að auðvelda fólki fyrstu kaup og bara kaup almennt á húsnæði. Og síðast en ekki síst það sem hefur gerst núna undanfarið missið er það að vextir eru í sögulegu lágmarki. Þannig að það er staðreynd að fólk er að kaupa miklu frekar húsnæði í dag heldur en að leigja. Og það er líka staðreynd að það hefur aldrei verið eins hátt hlutfall af ungu fólki sem er að flytja út úr þá kannski foreldrahúsum sem er að kaupa núna og vill kaupa heldur en hefur verið í mörg ár. Þannig að aðstaða á markaði til þess að kaupa, bæði þá þarf þetta að lána meira, þú getur tekið út skyldusparnaðinn, vextir eru í sögulegu lágmarki og svo framvegis, það er gjörbylting á því. Og það er fyrst og fremst ástæðan fyrir því að það er gengið á þessari tillögu að hluta til þessu erindi sem kom frá Byggingafélaginu Bakka. Og af hverju erum við að tala um það að þetta sé hagsmunamál fyrir Mosfellinga? Við segjum það og metum það þannig að í staðinn fyrir að mögulega standi þarna einhverja draugablokkir sem erfitt er að leigja, vegna þess að þeir eru sannarlega búin að reyna að leigja út það blokk sem fór fyrst í leigu, að þá erum við að horfa fram á það að þarna verði til leigu á hagstæðu verði, vegna þess að það er kvaðbundið, 12 íbúðir á besta stað í Mosfellsbæ og síðast en ekki síst að þá koma á markaðinn 12 litlar íbúðir sem hafa ekki verið á markaði í Mosfellsbæ áður og eftir því sem að
maður myndi áætla varðandi stærð og annað slíkt að þá væri það líka á verði sem að kannski ekki hefur sést áður. Og það er sérstakt fagnaðarefni fyrir okkur Mosfellinga, sérstaklega vegna þess að Anna Sigríður benti réttilega á þegar var farið í það að reyna að tryggja langtíma leigumarkað fyrir Mosfellsbæ, að þá voru verið að sporna við því að fólk myndi flytja umverfum í bæinn vegna þess að það hafði ekki húsnæði í Mosfellsbæ sem að hentaði þeim annaðhvort til leigu, það var ekki til, eða það gat ekki keypt. Núna, með þessari breytingu, þá erum við að horfa upp á það að þarna verða 12 íbúðir til leigu og síðan 12 til sölu, sem að er að mínu mati afbragðskostur fyrir Mosfellsbæ og samfélagið hér og eitthvað sem að við ættum bara að vera mjög stolt af. Og það er ákvörðun sem að við byggjum og það er ástæðan fyrir því að meirihlutinn hér, hann er tilbúinn til þess að samþykkja þessa niðurfellingu að hluta til á þessum kvöðum. Síðan eru alls konar önnur mál og alls konar aðrar hliðar á þessum peningi sem að kannski eftir að koma upp aftur síðar sem að skipta máli. Ástæðan fyrir því, og það kemur fram og mjög vel útfært í rökum í erindi Bakka, ástæðan fyrir því að þeir að gera þetta núna er sú að forsendan fyrir þessum samningi eins og hann var lagður upp í byrjun, hún er algjörlega brostin. Og við sem stjórnvald hérna, við hljótum að eiga að horfa til þess að ef við eins og í þessu tilfelli teljum að fyrir samfélagið Mosfellsbæ að þá sé betra að þessu verði breytt og það muni einfaldlega þjóna þeim tilgangi að það sé verði betra fyrir fólk að nálgast hérna húsnæði þá bæði leigu og sölu að þá eigum við að gera það. Við getum ekki bara staðið hér og sagt samningar eiga að standa og samningar voru gerðir og það er alveg sama hvað gerist, við erum ekki tilbúin að endurskoða. Það er allavega stjórnsýsla sem að ég myndi ekki vilja taka þátt í vegna þess að við hljótum að þurfa að vera að þjóna hér samfélaginu og jafnvel að þjóna fyrirtækjum eins og stjórnvöld, landsstjórnin hér er að biðja alla að gera, sérstaklega á þessum erfiðu tímum, að gera allt til þess að styðja við fyrirtæki og til þess að þau geti haldið áfram rekstri og til þess að þau geti haldið fólki í vinnu. Og það er eitthvað sem við erum örugglega að gera líka með því að fallast á hluta af þessum kröfum vegna þess að ef við horfum á bara svona markaðsvirði þessa verkefni sem að þarna stendur með þeim kröfum sem er í dag, að þá er það að það sé ekki cirka 1 milljarður sem er þó bundinn í þessu verkefni út af þessum kröfum. Og síðan að því að fólk er að tala um það sé með lögfræði menntun eitthvað, að ég kastaði bara hér fram á þess að vera búin að skoða nokkuð skapaðan hlut. Þessi kvöð sem er sett í upphafi, sem að þá eru engar ívilnanir til Bakka. Og það er ekki rétt að það hafi verið aflétt því að þeir þurftu ekki að borga fyrir lóð og það skal tekið fram að það er bara ekki rétt. Það hefur ekki verið úthlutað og seldar lóðir hér undir fjölbýli og það þýðir ekki að bera saman súluhöfða á þetta. Þeir fengu nákvæmlega sömu kjör og aðrir sem voru til þess að byggja henni miðbæ. Þannig að því sé til haga haldið. Og það skal líka tekið fram að þeir borguðu öll gjöld og það var engar ívilnanir sem að voru á bak við það að þessi kvöð var sett. Og ég hef sagt það, þegar þessi umræða hefur farið fram, að þegar að þetta mál kom fyrst upp, þegar fór að tala um afléttingu fyrri kvaðana, þá var ég alveg klár á því að það hefði verið einhverja ívilnanir frá bænum til handa þessu fyrirtæki. Vegna þess að ef ég hefði verið að reka þetta fyrirtæki, þá hefði ég aldrei skrifað undir þessu. Þarna er binding fram í tíman, ótímasett bara fram í framtíðina eins lengi og hægt er, sem að bæjarfélagi ætlar að binda þetta fyrirtæki í þessum kvöðum. Þannig að ég hélt, út frá svona allavega mínu viðskiptalegum svona þangagangi að þarna hefði eitthvað verið þannig á bakvið. Og það væri gaman, bara ég hef ekki hugmynduna, ég er ekki lögfræðingur einn að fá hann hérna inni. Það væri gaman að vita hvort að hvort að þessi kvöð, ekki stöð, hvort að hún eigi sér bara lagastoð. Það finnst hvergi nokkur svona kvöð, annar staðar
á markanum. Þannig að það var ekki verið að brjóta neinar, það er ekki verið að brjóta nein samkeppnislög eða nokkuð slíkt vegna þess að þeir stóðu með nákvæmlega sömu kjör og það var ekki neinar ívilnanir að ræða. Og talandi þá það að tala við hitt fyrirtæki og svona, það var bara ekki komið til þess og þeir hættu ekki við þessa byggingu út þessu kvöld. Þannig að það sé líka á hreinu. En þannig að ég bara reyna að útskýra það að þegar þetta kemur núna til okkar, þetta erindi og við látum svo skoða það mjög gaumgæfilega innan hús hér og það er verið að fá rýna í þau rök sem að koma fram og þær breytingar á markanum sem eru búin að verða, að þá töldum við að við sem stjórnvald værum að gera samfélaginu Mosfellsbæ gott með því að gera þessa breytingu. Þeir eru áfram bundnir í 15 ár með þessar 12 íbúðir. Þannig að það er ekki verið að falla 100% af þeirra kröfum og ég held að þetta sambland af söluíbúðunum og leiguíbúðunum sé eitthvað sem að allavega okkur féll vel og þess vegna erum við að samþykkja það. Það er ekkert annað á bakvið það, það er engar ívilnanir eða eins og Sveinn Óskar byrjaði hér smekklega að ræða um greiðslur í kosningasjóði og svo framvegis. Það er ekkert slíkt á bakvið það, ekki neitt. Og þetta er ekki ástæðan fyrir vinnubrögð, meirhlutans, fyrrverandi eða núverandi. Það er ekki ástæðan fyrir því að Sveinn Óskar Sigurðsson er ekki sjálfstæðismaður í dag. Við förum betur yfir það síðar. Takk fyrir. Lovísa Jónsdóttir, þú ert næst að mælda svo. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Lovísa Jónsdóttir. Takk fyrir, forseti. Ok, það þarf aðeins að greiða á flækjunu hérna. Sko, það er þegar að verkefnið hefst, fara aðeins aftur yfir þetta, þegar verkefnið hefst þá er ákveðið að það þurfi að finna langtíma lausn á leiguhúsnæði. Og þetta var niðurstaðan. Niðurstaðan var sú að setja kvaðir á þessa lóð. Þessi lóð var ekki seld og bæjarfulltrúi Ásgeir, hér eru allar lóðir í eigu bæjarins seldar. Og Nei. það Það er bara ekki rétt. þegar þeim er úthlutað þarf að greiða fyrir lóðirnar. Það þurft að gera það í Litlakrika, þú þurftir að kaupa lóðirnar í Súluhöfða, hérna upp í miðbæ, þar eru viðskipti milli einkaaðila, þar er greitt byggingarréttargjald, þar er greitt gatnagerðargjald, en þar voru viðskipti milli einkaaðila sem endurgjald fyrir lóðina sjálfa. Fólk hér í bænum sem fær úthlutaða lóð hefur þurft að greiða endurgjald fyrir lóðina sjálfa. Það er víst þannig að bærinn selur lóðirnar sínar. Ekki mjög bara því. Bærinn selur lóðirnar sínar. Ekki einstaklega. Bærinn selur lóðirnar sínar. Það sem var úthlutað hérna upp í Krikahverfi, það er líka lóðum sem var úthlutað til fyrirtækja. Þau fyrirtæki þurft að greiða fyrir þær lóðir. Þær lóðir voru ekki gefnar. Þannig að, ok, við skulum ég tel mig vera búin að greiða þeirri flækju. Hér, og það bara kemur skýrt fram í minnisblaðinu að það endurgjald sem var greitt var byggingarréttargjald og gatnagerðargjald. Það eru einu gjöldin, en það var ekki endurgjald fyrir lóðina sjálfa. Á móti kom að það voru settar kvaðir á þessar lóðir. Fínt. Nú ætla ég líka að segja annað. Ef að þeir vilja aflétta þessum kvöðum aflétt í heild eða hluta, fínt, gerum það þá, en þá verður að greiða hér endurgjald til íbúa bæjarins sem þeir hefðu fengið ef að þessi lóð hefði bara verið seld til að byrja með. Það hefur aldrei hér verið lóðirnar upp í fjölbýlishúsarlóðunum í Litlakrika var úthlutað gegn gjaldi. Það er fullt af lóðum, það þurft að borga fyrir þær lóðir, þannig að það að halda þessu fram að þetta sé ekki sambærilegt er bara ekki rétt. Við skulum líka hafa eitt í huga. Það var verið að reyna að koma með langtímalausn, verið að gera samning til langs tíma.
öllum samningsaðilum var það ljóst. Hvort sem að einhverjum einstökum bæjarfulltrúum finnst það skynsamleg ráðstöfun eða ekki, kemur málinu bara ekki við. Það var öllum ljóst að hverju þeir gengu. En svo koma í ljós aðstæður sem að öðrum samningsaðilum finnst vera of erfiðar og þá farið að bregðast við í rauntíma. Og við skulum athuga að það engin önnur, þó að það séu leigufélög núna hér í bænum, þá hefum við enga tryggingu fyrir því að þau leigufélög verði hér enn eftir 5 ár þegar fasteignamarkaðurinn er búin að taka aðra kútveltu. Og ég bara fletti hér upp að kanni meðan ég var að hlusta á hæstvirtan bæjarfulltrúa Ásgeir tala og ég bara benda það að það nú þegar til sölu 12 2 herbergja íbúðir í Mosfæ. Ef ég fletti upp 3 herbergja íbúðum til sölu í Mosfæ þá fæ ég upp 84 eignir. Þannig að það eru alveg það ekki eins og á markaðurinn sé algjörlega skraufþurr. Það bara ekki niðurstaðan. Þannig að horfumst bara í augu við það sem verið að gera. Hefur verið að ganga til samning við einkaaðila. Ég ekkert mótfallin því að við göngum til samning við einkaaðila. En við verðum að gera það með hagsmuni Mosfellinga leiðarljósi og okkar bæjarsjóð. Og þarna stór spurningamerki óréttmætan fjárstuðning og ég bara játa mig hérna að seka það að vera löglærð. Þannig að ég kann aðeins að fletta upp í lögum. Og ég veit ekki til þess að það sé allslæmt þegar það verið að tala hagsmuni sem að byggja á þessum lögum. Og það bara segir hreint út sagt að ríkisstyrkur hvers konar sem til þess fallin að mismuna aðilum bara bannaður og það getur bara varðað bæinn sekt. Hver ætlar að borga þá sekt? Ekki samningsaðil okkar, það leggst á bæjarbúa. Við verðum að vanda okkur. Þannig að ef að meirihlutin, þetta í höndum meirihluta. Ég hef ekki atkvæðarétt við það meirihluttaborð, þannig að þið verða að taka ákvörðun það. En þið verðið þó að hlíta lögum og þið ættu alltaf að hafa það að leiðarljósi að vinna að hagsmunum bæjarbúa og ef að vera að leyfa einum einkaaðila að selja íbúðir sem hann fær að byggja á lóð sem hann byggði með kvöðum svo þessum kvöðum aflétt, þá framlegð hans af íbúðasölunni hærri heldur en ef hann hefði þurft að borga fyrir lóðina sjálfa. Það bara alveg pokkið mál. Þannig ef að Mosfellsbær stundaði það grimt að gefa hér allar lóðir undir fjölbýlishús, þá værum við með töluvert fleiri blokkir. Það alveg pottþétt mál líka. Þannig ég vil bara benda ykkur á það, með því að gera þetta, þó að það sé talað að það ekki að fallast á óskir Bakka 3 til 4 ár, þá sett hámark 15 ár. Og við sjáum hvað mikið búið að breytast á þessum 6 árum, það talað bara það eins og það sé heill aldur og ævi, en 6 ár raunverulega mjög stuttur tími og við vitum nákvæmlega ekki neitt það hvernig þetta verður eftir 3 ár. Kannski verður hér brjálað eftirspurn eftir leiguíbúðum vegna þess að hér eru vextir eins og komið var inn á í sögulegu lágmarki. En það eru fólk hér út allan bæ að blása í varnaðarlúðrana yfir því að fólk sé að taka hálán upp að hámarksgreiðslugeta á svona lága vöxtum sem muni ekki ráða við það þegar að efnahagurinn fer aftur á stað og verðbólga fer upp í það sem eru eðlileg verðbólgumynd eða stýrivextir Landsbankans hækka. Þannig að við getum ekki farið. Mér finnst það óréttlátt gagnvart bæjarbúum, mér finnst það bara peningasóun á fé skattborgarana að hér hafi verið farið í sérstaka verkefnavinnu við að segja við ætlum að skapa til langs tíma öruggt leiguhúsnæði í bænum og 6 árum seinna þá í rauntíma brugðist við einhverju sem búið að breytast. Til hvers vorum við þá að gera þetta til langstíma? Hver var það hugmyndi með því að hafa þetta til langstíma? Þá bara sleppum við þessu. Þetta kostar peninga að vinna svona vinnu. En því bara verið að henda út. Takk fyrir. Já, það 2 á mælendaskrá. Það Ásgeir Sveinsson og síðan Kolbrún Þorsteinsdóttir. Bæjarfulltrúi Ásgeir, þú orðið. Gjörðu svo vel.
takk fyrir það. Ég kem upp til sama máli, breyting á kvöðum fyrir Bakka í Þverholti. Ég ætla ekki að endurtaka það sem ég sagði áðan, hver okkar sýn í meirihlutans er á þetta mál, af hverju við erum að samþykkja það, en við erum ósammála um það og það er ekkert af því, ekki neitt. Annars er ég búinn að koma hér með sína útlistun á því, Sveinn Óskar bæjarfulltrúi einnig og Lovísa núna. En það sem að þarf að vera á hreinu, það er það að við viljum, flest okkar allavega, fara með rétt mál þegar við erum að tala um það. Og ég skal senda þér, ég er bara ekki með tölvupóstfangi, ég skal senda þér útlutunar skilmálana, ég fann það meðan þú varst að tala, fyrir Krikahverfið, þar sem kemur fram að byggingarréttargjald þar var 1,9 milljón minnum á því tímabili. Það voru engar lóðir seldar, hvorki í Krikahverfinu, eða í miðbæjarhverfinu, eða í Þverholti, þannig að það er bara rangt hjá bæjarfulltrúa og Lovísu að það sé þannig. Og það er þá lykilatriði, hún er að væna hér þá jafnvel lögmanninn að brjóta lög með því að koma með þessa tillögu sem við erum núna að ræða, með því að koma með þessa tillögu sem við erum núna að ræða, að þá að gefa það í skyn, ef maður mætti ætla það allavega, að bærinn sé að brjóta hér lög. Og þú sagðir aðan að við erum að brjóta samkeppnislög. Þú er að vera með á hreinu að það voru engar lóðir seldar, hvorki í Krikahverfi, eða í miðbæ, eða í Þverholti. Þeim hefur verið úthlutað með byggingarréttargjaldi fyrir cirka 1 til 1,5 milljón hér í mörg ár. Og það er allt annað þegar verið að selja einbýlishúsalóðir í dýrum hverfum og dýrum stöðum eins og niðri Súluhöfða. Þar eru seldar lóðir, hæstbjóðanda, Mosfellsbær á þessar lóðir. Þetta eru allt leigulóðir. Þannig að þú verður, Lovísa, að vera með það á hreinu áður en kemur hér upp og fer að væna okkur að hygla þessu fyrirtæki að þeir fengu nákvæmlega sömu kjör á þessu, nema að þeir fengi andlitið 1 milljarð í kvöð óendanlegan tíma, þar sem þeir eru núna að biðja að sé aflétt, og við erum tilbúin að skoða það núna vegna þess að markaðurinn hefur hrunið og við teljum að fyrir samfélagið Mosfellsbæ þá sé það betra að þetta sé gert. En það er kannski ekki verra að það mögulega gera það að verkum að þetta fyrirtæki sem hefur byggt hér upp í áraraðir við mjög góðan orðstír, borga hverja einustu krónu á réttum tíma, að það lifi af með öllum þeim sem að vinna hjá því og svo framvegis. Það er kannski bara bónus ofan á hitt. Og eins og ég sagði áðan, í stjórnsýslu þá verðum við að vera tilbúin að breyta skoðun og jafnvel breyta samningum ef við teljum að það sé samfélaginu okkar til heilla. Við erum hér kjörin til þess að gæta hagsmuna Mosfellinga og Mosfellsbæjar. Það er ekki verið að gefa neitt, það er ekki verið að brjóta neinar samkeppnisreglur og það var engar lóðir seldar á hinum stöðunum. Það verður að vera á hreinu. Næstu tekur til máls Kolbrún Þorsteinsdóttir. Ég er berað af mér það sem hann sagði hérna í ræðst. Já, það er reyndar samkvæmt bæjarmálasamþykktum ekki til að bera sér sakir. Fólk hefur borið það af sér sakir hérna, Bjarki, sko, margar. Ef þú vilt ræða þetta þá er réttar að gera þá bara hlé, það gera bara hlé þannig að áður en það verður veitt, þá ætlum ég að gera stutt hlé. Sko. Bitte.
Já, við hefjum þá funda 9, við ræðum ennþá 3. mál í fundargerð bæjarráðs frá 27. ágúst. Lofa sig Jónsdóttir óskaði þess takandi máls fundarstjórn forseta. Gerðu svo vel. Lófisa, bæjarfulltrúi. Já, ég vil gera athugasemd við það sem að mínu viti er breytt fyrirkomulag við fundarstjórn forseta að maður geti borið af sér ámæli þegar maður telur sig bæjarfulltrúi til þess að hafa verið borin ámælum í ræðustól af öðrum bæjarfulltrúa. Ég vil taka það skýrt fram að ég sakaði aldrei bæjarlögmann Mosfellsbæjar eitt né neitt. Ég sagði einungis ekki til fyrirliggjandi gögnum, benti til þess að það sem ég hefði talað hefði verið skoðað. Þannig að bæjarlögmaður var aldrei nefndur og ég mótmæli því harðlega að þessi orð hafi verið lögð mér í munn. Já, mér langar aðeins að bregðast við þessu áður við höldum áfram fundinn og vitna hér í samþykkti bæjarins 15. grein. Þar er talað það að bæjarstjórnarmanni er heimilt að bera sér ámæli. Þetta hefur við nú rætt oft hérna við þetta borð og hvað er ámæli, það er hægt að teygja það og kannski sitt sýnist hverju með hverju tilviki. Í þessu tilviki sem við ræðum núna það geta allir metið það, þetta er algjörlega opinbert, hvað sem er í heiminum, hvað viðkomandi bæjarfulltrúar sögðu hér áðan. Þannig að það er hægt að bara sjá það í hendi sinni með því að hlusta á upptökurnar, hver hafði rangt fyrir sér eða hvað hafði rétt. Þannig ég taldi ekki rétt að gefa bæjarfulltrúanum orðið til þess að bera af sér ámæli. En það má alltaf gera athugasemd við fundarstjórn forseta og það var gert hérna áðan. En fundurinn heldur áfram, við erum ennþá að ræða hér 3. mál í fundargerð bæjarráðs og það er einn á mælendaskrá, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Ég kem hér upp undir þessu máli varðandi það málefni byggingafélags hér í bæ sem hefur beðið breytingu á samningi. Mér langar aðeins kannski að fara í smá söguskýringu. Ég lofa hún varð ekki löng. En mér langar til að fara aftur til þess árs þegar að Eyglóarlögin svokölluð voru sett á. Þegar að ætli það hafi verið svona cirka 2013 minnir mig. Þá var húsnæðismarkaðurinn ákaflega erfiður og þetta átti að vera lausn til að koma til móts við miklar þarfir á ódýru húsnæði á markaði. Eða þar sé ekki á markaði heldur sem einhvers konar leiguhúsnæði. Og við sem eins og önnur sveitarfélög tókum þátt í því máli. Það var náttúrulega, hér var skortur eins og annar staðar og þannig að það var náttúrulega farið á stað og þessi lóð var fyrir valinu og hér kom annað félag sem sýndi þessari lóð áhuga, þessi verkefni áhuga en komst aldrei af stað vegna þess að það sjá sig ekki fært að fara út í svona óhagnaðardrifið verkefni og ég hef persónulega sjálf aldrei skilið þetta óhagnaðardrifna verkefni af því á endanum þarf náttúrulega einhver að borga reikningana. Einhvers staðar, á endanum verður einhver að borga allavega fyrir spýtur og nagla. Þannig að, en ég skil vel að til dæmis eins og verkefnisfélögin og svona stærri félög sem hafa verið að taka kannski þátt í svona verkefnum með borginni að byggja upp húsnæði sem er náttúrulega kannski hægt í Reykjavík, í höfuðborginni. Við vildum sannarlega taka eins og ég sagði áðan þátt í þessu verkefni og það hefur líka komið hér fram að markaðurinn hefur breyst mjög hratt og hér urðu til leigufélög og við þekkjum kannski sögu leigufélagana, hvernig þau hafa orðið og þannig að já, og nú hefur umræðan náttúrulega farið út í einhverja pólitík og greiðslu í kosningasjóði og svona önnur skemmtilega heitt sem að máttu nú kannski alveg búast við. En ég vil náttúrulega algjörlega líta framhjá svoleiðis málflutningi og get ekki tekið undir það og neita að vera þáttakandi í slíkum málum. Við náttúrulega, ég tek algjörlega undir málflutning Önnu Sigríðar Guðnadóttur varðandi markaðinn hérna það er að segja fjölbreyttan húsakost hér í Mosfellsbæ, allir eigi
möguleika á alls konar húsnæði og allir við viljum halda í unga fólkið okkar og það var náttúrulega þess vegna sem við fórum á stað með þennan gjörning og nú hafa málin aðeins breyst þannig að það komið á stað aftur með þennan samning og þetta er skoðað þess að eins og búið að koma hérna fram að þá er þetta töluvert íþyngjandi kvaðir sem voru lagðar á þetta fyrirtæki og en eftir stendur samt sem áður að það eru ennþá leiguíbúðir sem verður hægt að leigja út, litlar íbúðir. Það eru ennþá kvaðir á þessu samningi og þannig að og ég held að þegar að lögmaðurinn okkar Þóra Hjaltested skrifaði þetta minnisblað ásamt bæjarstjóra og fóru yfir röktu sögu málsins eins og kemur fram í minnisblaðinu og þá veit ég það að okkar lögmaður hér bæjarins er eins og hæfasta í samkeppnismálum, hún er sérfræðingur í samkeppnismálum og það hefði náttúrulega aldrei komið til greina að við værum að fara eitthvað í það átt að við værum að brjóta eitthvað samkeppnislög og þetta hefði við aldrei svo sem tekið það til greina að gera það. Þannig að ég eins og Vinstri grænir, eins og Samfylkingin og fleiri hérna inni, við áttum okkur drauma leiguhúsnæði, gott aðgengi, heilbrigðan leigumarkað, að unga fólki okkar gæti farið hér valið sér leiguíbúðir hér í bænum, en það kemur síðan í ljósa að eftirspurnin er hreinlega ekki næg. Þannig að það er ekki, við viljum náttúrulega klára verkefni, við viljum að ekki þetta standi þarna á þessum fína stað og verði eitthvað við viljum náttúrulega eignirnar og staðurinn og allt og bærinn endanum snýst þetta bæinn og ásýndina og hvað við viljum að sé þarna í þessum íbúðum. Þannig að því leitinu samþykkti ég þetta, líkt og Vinstri grænir, að þessi breyting yrði gerð að þessar kvaðir eru teknar af. Þeir leystir undan þessum kvöðum sem að samningurinn kemur fram í þessu samningi. Ég held að við ættum kannski við erum ekki að bera þetta saman við það að það hefur líka komið fram að það eru engar ívilnanir, þeir fengu ekkert frítt, það var ekkert sem að við vorum með þessi bæjarstjórn eða bæjarstjóri eða hver það á að vera sem átti að hafa fært þeim einhverja gjafir umfram aðra, það var bara alls ekki þannig. Þetta snýst það að við föllum frá þessum kvöðum þessar leiguíbúðir en ég vil bara trúa því þá áfram að hér verði áfram frambúð af leiguíbúðum og bærinn mun ekki hljóta skaða af þessum gjörningi þó við breytum kvöðunum. Þannig að þetta fyrirtæki var að halda áfram að byggja upp hér í bænum sem og önnur byggingafyrirtæki hér í Mosfellsbæ og á höfuðborgarsvæðinu komu hér áfram að stunda hér viðskipti við okkur. Takk fyrir. Næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir þessu máli, ég man ekki númer hvað það er, forseti. Það er númer 3 á dagskránni. Það er númer 3 á dagskránni, sem sagt umræðum þessar kvaðir og byggingafélagi Bakka. Sko, ég ætla nú að byrja á því, forseti, að segja ykkur frá því að lengi framan af og ég tók þátt í því sjálfur inn í skipulagsnefnd á sínum tíma þegar var verið að ræða flutning á þessum kvöðum að ég var neikvæður fyrir þessu og af hverju var ég það? Ég var það vegna þess að ég stóð í þeirri trú að það hefði verið að ræða sérkjör á þessum lóðum og þess vegna fannst mér það ekki koma til greina að það væri hreyft við kvöðunum eins og þær stóðu þá. Síðan rennur nú vatn til sjávar og ég er nú bara þannig gerður að ég vil bara skoða staðreyndir og það var þess vegna sem að á bæjarráðsfundi núna ekki fyrir mörgum vikum síðan eða í byrjun sumars var það að þá var þetta til umræðu þar og á þeim fundi minni mig það var þá
bæjarlögmann og bæjarstjóra falið að skrifa þessa greinargerð sem liggur fyrir þessum fundi í dag. Og þá spurði ég bara beint að því hvort að eftir að ég hafði reynt að fara í gegnum þau gögn sem lágu fyrir í málinu, forseti, að þá gæti ég ekki komið auga á það að það hefði verið sérkjör að ræða á lóðunum. Þannig að ég spurði bæjarstjóra bara beint að því yfir borðið hvort að það væri rangt hjá mér eða hvort hann geti staðfest þennan skilning minn. Og það er skemmst frá því að segja að skilningu minn var staðfestur að það hefði verið greitt, sem sagt, það hefði verið greitt öll tilskilningjöld í topp. Og aðeins að því að það er nú búið að ræða heilmikið, þeir sem hafa talað á undan mér hafa rætt heilmikið, eitthvað hef ég svona reynt að punta niður og muna. Og ég held að í sambandi við lóðir og sölu á lóðum að þá hafa þær aldrei verið seldar. Þeim hefur verið úthlutað og þeim hefur verið úthlutað gegn byggingarétti og gatnagerðargjöldum. Og á bakvið það er sérstök samþykkt bæjarstjórnar þar frá árinu 2006. Þannig að það hefur verið viðhaft svo lengi sem ég man. Það þarf að fara aftur fyrir 2006, það þarf að fara þarna niður að árinu 2000 eða eitthvað. Þegar öll sveitarfélögin á svæðinu fengu ákúrur frá félagsmálaráðuneytinu þá alls konar ævintýraleik í úthlutun lóða. Ekki kannski gjöldin en við úthlutun aðferðina. Og fengu allir raskjall og þá var nú reynt að taka eitthvað átak í því að laga það og semja úthlutunarskilmál og setja sérstakar úthlutunarreglur og svo framvegis. Og ég veit ekki betur en að þeim hafi verið fyllt allar götur síðan. Það er vísu heimild í samþykkt bæjarstjórnarinnar frá 2006 að víkja frá því í einstöku tilfellum en þá þarf að gera það með formlegum hætti og gegnsætt og allt svoleiðis. Þannig að það var nefnt Krikahverfið og það var eins þar. Það var lóðunum var úthlutað, það var engin lóð seld, þeim var úthlutað gegn ákvörðun byggingarétt á þeim tíma og fullum gatnagerðargjöldum. Ég man það allavega voru full gatnagerðargjöld, en það er ekkert annað að ræða en að innhenda þau bara inn fúl eins og reglur þau kveða á En ég man ekki upphæðirnar í byggingaréttargjöldunum. Það var nú eitthvað mismunandi eftir einbýlishúsum og íbúðum í fjölbýlishúsum og raðhúsum og eitthvað svoleiðis. Það voru einhverjar 3 mismunandi tölur. En sem sagt að það er klárt að það var innheimt bara fullum fetum á þeim tíma og niðurstaðan allavega minni skoðun með þetta mál þarna við Þverholtið að þar sem sagt voru og það var staðfest við mig á þessum bæjarráðsfundi að það hefði verið innheimt sem sagt full byggingaréttargjöld og gatnagerðargjöld. Þannig ég fór þá að velta fyrir mér og ég held ég hafi sagt á þeim fundi, þeir sem að þar sátu muna ábyggilega eftir því að ég sagði að mér undraði þetta væri svona að það hefði verið greitt þarna full gjöld og sett í leiðinni á þessar kvaðir. Vegna þess að í mínum huga þá var það þannig að þetta þarf að vegast á að kvaðir þurfa að vera gegn ykkur. Allavega í mínum huga að það þurfa að vera, sem sagt, ef það eru kvöð þá er það vegna einhvers, það er vegna þess að eitthvað. Þannig að þetta var svona kannski aðeins inngangur virðulegi forseti og ég ætla að fá að halda áfram. Mál það sem hér til umræðu, sem sagt erindi Byggingafélagsins Bakka varðandi óskum endurskoðun ákvörðunar kvöð á lóðum íbúðum að Þverholti 21 til 23 og 27 til 31 á sér nokkra sögu sem ég ætla svona stuttlega að reifa. Með málinu eins og fram hefur komið lagt fram minnisblað bæjarstjóra og bæjarlögmanns en í niðurlagi minnisblaðsins lagt til að kvaðir sem nú hvíla á húsum við Þverholt verði felldar niður að hluta og líftími þeirra kvaða sem áfram munu hvíla á umræddum húsum verði til 15 ára með möguleika á endurskoðun eftir 5 ár, eins og segir. Virðulegi forseti, aðeins aðdragandann og aðeins lög almennar íbúðir frá árinu 2016 og aðeins Byggingafélagið Bakka. Aðdragandinn, mál þetta teygir anga sína aftur til ársins 2014 þegar sá ágæti fyrrum bæjarfulltrúi Jónas Sigurðsson undir lok þess kjörtímabils, minnir mig,
hreyfir því að átak verði gert til þess að koma á fót leiguíbúðum í Mosfellsbæ með skipulögðum hætti. Þetta er 2 árum áður en lög almennar íbúðir eru sett, lög sem hafa það að markmiði að auðvelda og styðja við skipulögðu leigufélög á íbúðamarkaði. Hugmyndin var göfug og sett fram á mikilli einlægni og umhyggju fyrir því að til yrði húsnæði hér í Mosfellsbæ sem yrði til útleigu með skipulögðum hætti. Ég þykist vita að þeir bæjarfulltrúar sem kom í kjölfar Jónasar á kjörtímabilinu 2014 til 2018 héldu á lofti umhyggju Jónasar fyrir því að til gæti orðið virk og varanleg leiguúrræði hér í bænum. Það er reyndar búið að koma hérna fram fyrir forseti í umræðu hér að þetta hafi verið einhvers konar þverpólitískt apparat sem stóð að þessu og mér finnst það þá bara undirstrikað það sem ég er að segja hérna. Það er svo síðla árs 2016 að málið leiguíbúðir í Mosfellsbæ eins og það hét á þeim tíma er rætt í bæjarráði og bæjarstjóra falið að ganga frá samningi við Byggingafélagið Bakka e.h.f. Úthlutun umræddra lóða við Þverholt á grundvelli fyrirliggjandi samningsdraga og úthlutun og skilmála fyrir lóðurnar, eins og bókun bæjarráðs hljóðar upp á. Í tilvitnuðum úthlutun og skilmálum eru umræddar kvaðir settar fram. Það er að lóðunum að Þverholti 27 til 29 sé úthlutað til byggingar á íbúðum til útleigu og skulu eitt félag eiga allar íbúðurnar og leigja þær út á almennum markaði. Byggja átti því leiguíbúðir til almennar útleigu en engin ákvæði voru sett leigufjárhæðir. Enda gerðu úthlutunarskilmálarnir ráð fyrir að öll gjöld, gatnagerðargjöld og byggingarréttargjöld yrðu greidd upp í topp. Kvöðin hljóðaði því eingöngu á leiguíbúðir sem máttu leigjast við hæsta mögulega leiguverði hverju sinni, ef því var að skipta. Því skal haldið til haga að Byggingafélagið Bakki e.h.f. kemur til sögunar eftir að í ljós kemur að annað fyrirtæki sem var eitt umsækjandi lóðirnar við Þverholt hafði ekki burði til þess að ráðast í verkefnið þegar á hólminn var komið. Því skal komið hér að þetta er að gerast nokkurum mánuðum eftir að lög almennar íbúðir eru sett á Alþingi. En ég mun stuttlega fjalla þau hér á eftir. Og ég ætla virðulegi forseti að fá að skjóta hérna inn í að mér einhvern veginn finnst í öllu þessu máli að það hef ekki alltaf kannski verið fylgt eftir þessum ásetningi sem að bæjarfulltrúi Jónas setti fram að mikilli einlægni á sínum tíma. Menn hafi jafnvel farið aðeins út á sporinu í undirbúningnum og í umgjörðinni við að búa þetta mál út. En nóg það. Lög almennar íbúðir frá árinu 2016, markmið laganna er að bæta húsnæðisöryggi fjölskyldna og einstaklinga sem eru undir tekju- og eignamörkum við upphaf leigu með því að auka aðgengi að öruggu viðeigandi leiguhúsnæði og stuðla að því að húsnæðiskostnaður sé í samræmi við greiðslugetu leigjenda eða jafnaði ekki umfram fjórðung tekna eins og segir í lögunum. Er ríki og sveitarfélögum í því skyni heimilt að veita svokölluð stofnframlög til byggingar og kaup á almennum íbúðum til að stuðla að því að í boði verði leiguíbúðir á viðráðanlegu verði fyrir þá sem þurfa á því að halda, þar með talið fyrir námsmenn, ungt fólk, aldraða, fatlað fólk og fólk sem ekki er fært að sjá sig fyrir húsnæði sökum félagslegra aðstæðna eða verulegs fjárhagsvanda eins og segir. Óheimilt er að selja almennar íbúðir nema með samþykki Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar og viðkomandi sveitarfélags. Söluna bera endurgreiða stofnframlag sem veitt hefur verið vegna íbúðarinnar. Komið til þess að notkun almennara íbúða sé breytt verulega að íbúðum leiguð öðrum en leigjanda sem er undir tekju- og eignamörkum ber jafnframt endurgreiða stofnframlagið. Það skal sagt hér að stofnframlög frá sveitarfélögum og ríki eru 30%. Eða 1/3 byggingarkostnaði leiguíbúða samkvæmt lögunum. Það skal einnig sagt hér að í samningum Mosfellsbæjar og Byggingafélagsins Bakka á sínum tíma var ekki nein framlög að ræða frá Mosfellsbæ eða ríkinu. Mér finnst þetta grundvallaratriði og það var þetta sem ég byrjaði á, virðulegi forseti, að segja. Ég hélt að þetta hefði verið svona í upphafi vegar og þess vegna sagði ég þá að ég væri neikvæður fyrir því að vera hreyfi í þessu með þessum hætti, nema þá eins og hér hefur verið nefnt í umræðu í þessu púlti að það er þá endurgreitt þar sem að ívilnunin væri þá endurgreitt þessi 30% sem hér er verið að tala um eða eitthvað annað sem hefði verið það að ræða en það var ekki. Virðulegi forseti, ég ætla að fá að halda aðeins áfram.
Byggingafélagi Bakki og forverið þess, Byggingafélagi Álftaros, var starfað í Mosfellsbæ áratugaskeið, byggt 100 íbúð og veitt 100 Mosfellinga atvinnu. Má ekki gleyma þessu í þessar umræðu, finnst mér. Fyrirtækið hefur svo, langt sem ég veit, ávallt staðið við allar sínar skyldur og skuldbindingar gagnvart Mosfellsbæ og aldrei hef ég heyrt af neinum fjárhagslegum vanefndum þess í verkum sínum. Það má náttúrulega líka minna á að þetta fyrirtæki hefur verið dyggur stuðningsaðili íþrótt og félagsstarfi í Mosfellsbæ, en það er nú annað mál. Virðulegi forseti, svona í restina, hvað þær sem hér eru til umræðu og ákvarðanatöku eru hvað það að leigja skuli íbúðir eins og fyrr segir og að þessar íbúðir skuli verið í eigu eins aðila. Það á að leigja þær og þær að vera í eigu eins aðila. Sem sagt hvaðirnar, lóðu fullu verði og útleiga íbúða í einu félagi. Ég finnst þetta standa eftir þegar ég horfa á þetta núna. Byggingafélagi Bakki hefur þó enga síður fallist á festa leiguverð íbúða við 165 til 169.000 á mánuði eftir stærð íbúða og það situr allavega eftir í þessum drögum sem að hér liggja fyrir í dag. Virðulegi forseti, þegar að staða farið á árinu 2014 var staðan á leigumarkaði íbúðarhúsnæðis í Mosfellsbæ allt önnur en hún í dag. Í dag líklega vel á 300 leiguíbúðir í Mosfellsbæ, hvaraf líklega flestar hafa notið einhvers konar ívilnunar í formi laga almennar leiguíbúðir sem ég myndist á hérna áðan, eða með lánum með sérstökum vaxtakjörum, ívilnandi vaxtakjörum. Það einnig til þess að líta að leigufélög sem hlotið hafa stofnframlag og hendi ríkis eða sveitarfélaga geta hvenær sem endurgreitt stofnframlögin og þar með leyst íbúðurnar úr hvaða böndum. En í tilfelli Byggingafélagsins Bakka fyrirtæki bundið kvöðunum til eilíðar námsvarða en nú gert ráð fyrir að það verði til 15 ára. Þrátt fyrir að fyrirtækið hafi fjármagnað byggingu íbúðanna öllu leyti sjálft, eins og fyrr segir, og fallist á tiltekna hámarksleigur sinna leiguíbúða. Virðulegi forseti, mér finnst að öllu framansögðu það vera frekar íþyngjandi fyrir fyrirtæki að þurfa að lifa við 15 ára kvaðir, þrátt fyrir að hafa fallist á að binda sig við hámarksleiguverð, eins og ég nefndi, og þrátt fyrir að hafa greitt gatnagerðar og byggingarréttargjöld fullu verði á sínum tíma. Samviska mín og réttlætiskennd segir mér að í þessu máli séu ákveðandi kvaðir annars vegar og ávinningu fyrirtækisins hins vegar ekki að vegast á til jafns. Og ég bara segi það hérna fullum fetum að ég hef, eftir að ég komst að því að þarna var ekki ívilnun að ræða, að þá, eins og ég segi hérna, virðulegi forseti, þá bara segir samviska mín að ég að tala það og ég að orða það og ég að gera það hér. Virðulegi forseti, takk fyrir. Jó. Það er enginn á mælendaskrá og umræður þetta mál lokið. Og forseti telur það eðlilegt að ganga til atkvæða eins og ég vék fyrr að. Þá þarf bæjarráð að greiða sérstaklega atkvæði þetta mál vegna þess að það var ekki samþykkt samhljóða í bæjarráði. Þannig að nú er komið að því að greiða atkvæði þetta. Það er að segja að greiða atkvæði niðurstöðu bæjarráðs. Þar var samþykkt með tveimur atkvæðum að bæjarstjóra og lögmanni bæjarins verði falið að gera samkomulag við Bakka í samræmi við tillögu í minnisblaði bæjarstjóra og lögmanns. Minnisblaðið lá hérna undir og hefur nú verið vitnað aðeins í það. Það er það sem er lagt til hér aftast í blaði. Og nú ætla ég að biðja bæjarfulltrúa að vera tilbúin til atkvæðagreiðslu þeir sem eru samþykkt þessari niðurstöðu bæjarráðs upp en rétt upp hönd. Það eru þeir sem eru á móti. Það eru 3 á móti og 6 sem eru fylgjandi. 6-3. Þá er þetta mál. Já, það er óskað eftir. Já, það er bæði eftir óskað að leggja fram bókun og grein fyrir atkvæðinu. Geturðu sent hana á okkur, annars yfir á mig og ritara. Og Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Þú er óskað eftir því að gera stuttlega grein fyrir atkvæðinu. Sveinn Óskar bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel.
Forseti, með þessu atkvæði mínu er ég ekki að gera upp á milli eins eða neins. Sá aðili sem hér er að ræða er hreint ágætis byggingafélag. En það er setið öðruvísi við borðið stundum í svona málum og það sem rætt var hérna áðan er að viðkomandi skilaði lón með ákveðnum hætti er vegna þess að hann hefur sjálfst ekki fengið fjármögnun vegna hvaðanna. Þetta vil ég árétta og þetta gengur allt út á sama. Að það er hvernig fólk er raðað og er dregið í dilka. Og ef við gerum sem minnsta breytingar, Stuttlega grein fyrir atkvæðinu, mjög stutt. forseti, ef við gerum sem minnsta breytingar á svona hlutum, helst engar, þá sitja allir við saman borð. Þess vegna greiði atkvæði gegn þessu. Síðan liggur ég fyrir bókun frá bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar. Má ekki lesa hana? Nei, ég lesa hana bara sjálfur. En er búið að breyta þeim reglum Já, líka? það er búið að breyta Hvenær var það Það rætt? er gert bara fyrir nokkru vikum eða mánuð. En ég minnist þess ekki fórseta að það hefur verið neitt rætt. En Nei. mér langar til þess að lesa hana, fæ Já, ég það- ekki leyfi? Nei, ég hef tekið upp það síðan að lesa sjálfur upp bókunar. Já, ég bara, má ég koma upp fundastur fórseta? Nei, fyrst, nú ætla ég bara að klára þetta hér og síðan getur við gert athugasemdir við það. Bókun er, svo ég árétti það nú, að það er hægt að gera þetta með ýmsum hætti en undanfarna fundi, á þess að það verið rætt eitthvað sérstaklega eða samþykkt, en það þarf ekki að gera það. Að mínu mati þá hef ég ákveðið að beðið að senda á ritara og forseta og síðan hefur forseti lesið bókunni sjálfur upp. Það hefur verið svona almenna reglan. Og hér liggur fyrir bókun S-lista frá bæjarfulltrúa Anna Sigríður Guðnadóttur og ég ætla að lesa hana. Hún hljómar þannig. Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar greiðir atkvæði gegn þeim samningsdrögum sem hér liggja fyrir varðandi afléttingu kvaða af leiguíbúðum við Þverholt. Bæjarfulltrúinn telur að langtímahagsmunum bæjarbúa sé betur borgið með því að staðið sé við þá ákvörðun að styðja við uppbyggingu öruggs almenns langtímaleiguhúsnæðis í bænum samkvæmt þeim samningum sem nú eru í gildi. Vandi fyrirtækisins Bakka er ekki vandi íbúa Mosfellsbæjar. Þetta var þannig. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, óskar þú eftir að taka til máls fundastur forseta? Nei, ég kannski ræði bara við fórseta eitthvað, bara millifunda eitthvað. Ég er bara ekki alveg sammála. Já. Mjög langar að óska til stuttum fundarhlé. Óskar til fundarhlé. Ég líka með bókun sem. Já. Þá taka eftir fundarlið. Ég tökum það bara næst. Ég er aðeins að klára að skrifa. Ok, þá gerum við fundarhlé.
Og við hefjum þá funda nýju og ræðum ennþá fundargerð bæjarráðs Mosfellsbæjar nr. 1455. Við hefum því nú þegar greitt atkvæði þriðja mál erindi Bakka en það liggja hér fyrir 2 bókanir. Fyrst mun ég lesa bókun frá bæjarfulltrúa C-lista. Hún svohljóðandi: Bæjarfulltrúi C-lista getur ekki greitt atkvæði með tillögu meirihluta VAF og D-lista að gangandi samninga við Bakka afléttingu kvaða að hluta á þverrástu 21 til 23 og 27 til 31. Bæjarfulltrúi C-lista bendir sérstaklega á að ekkert í fyrirliggjandi gögnum sýni að kannað hafi verið hvort að fjárstuðningur felist í þessari afléttingu og ef svo hvort hann samræmist ákvæðum laga Evrópska efnahagssvæðið og banni við opinbera stuðning. Síðan hér líka bókun frá bæjarfulltrúum D og VAF-lista. Ég ætla að lesa hana. Hún svohljóðandi: Fulltrúar D og VAF-lista í bæjarstjórn Mosfellsbæjar samþykkja breytingar á kvöðum á íbúðum við þverráð 21 til 23 og 27 til 31. Meginrökin fyrir samþykki að miða við þær veigamiklu breytingar sem hafa orðið á leigu- og húsnæðismarkaði frá því samningar kvaðir var gerður árið 2016 og síðar breytt 2019 sé það jákvætt skref fyrir fasteignamarkaðinn í Mosfellsbæ að breyta gildandi kvöðum að hluta til. Breytingar á leigumarkaði í Mosfellsbæ og húsnæðismarkaðnum almennt sem byggja að stærstum hluta til á aðgerðum stjórnvalda eru útskýrðar með greinargóðum hætti í minnisblaði bæjarlögmanns og bæjarstjóra. Samþykktin felur einnig í sér að 12 litlar íbúðir í þverrástu 23 verði boðnar til leigu á hagstæðu verði til samræmis við markmið hins upphaflega samkomulags að tryggja framboð á leiguhúsnæði í Mosfellsbæ. Svo mörg voru þau orð. Við höldum áfram þá með fundargerð bæjarráðs og 4. mál hefur titilinn samkvæmt fundarboði Samgöngusáttmáli stofnun hlutafélags. Og það sérstaklega tekið fram í niðurstöðum bæjarráðs að bæjarráð að vísa tillögum til staðfestingar bæjarstjórnar og þá eðlilegt og bara nauðsynlegt að þetta verði borið upp til staðfestingar. En fyrst ætla ég að gefa orðið laust ef einhver vill taka til máls þetta mál, 4. mál í fundargerð bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þetta mál ber yfirskriftina Samgöngusáttmáli stofnun hlutafélags. Við leyfi forseta ætla ég að lesa aðeins meira úr dagskránni okkar og afgreiðslu bæjarráðs. Það ekki í lagi, forseti? Jó, gjörðu svo vel. Takk. Niðurstaða á fundi bæjarráðs nr. 1455 eftirfarandi: Bæjarráð Mosfellsbæjar samþykkir með 3 atkvæðum að taka þátt í að stofna opinbert hlutafélag. Tilvitnun lýkur. Nú það svo með vexti að hér oft komið pontu og sagt það einhver pólitík í málum. Með neikvæðum hætti, neikvæðum formerki. Allt okkar líf í raunum snýst með stórum hluta pólitík. Og ef það ekki pólitík, þá erum við ekki á réttum vettvangi, enda þetta allt pólitík. Á íslensku kallast það stjórnmál. Hér í þessu efni verið að koma þannig málum fyrir að lýðræðislega kjörnir aðilar eigi erfiðara með að hafa afskipti á sínu umhverfi. Samgöngur, sem dæmi. Hér verið að tala og vitnaði í lög fyrirkomulag þessu lög nr. 81/2020
heimild til að stofna opinber hlutafélag byggingu samgönguinnviða á höfuðborgarsvæðinu. Málið er bara einfaldlega þannig að með því að stofna þetta og úthluta ómældu opinberu fé missa lýðræðislega kjörnir og almenningur sjónar af fjármagninu, peningum sín og stjórnin á peningum í hendur stjórnar opinbers hlutafélags. Við höfum hérna byggðarsamlög þar sem að stjórnmálamenn eru innanbúðar eins og Sorpu, þar sem áður voru tilnefndir af bæjaryfirvöldum fagmenn í hverju sveitarfélagi. Ég myndi segja það að það er engin fagmaður í Sorpu, stjórn Sorpu lengur. Engin. Hverjir verða þeir sem fá inn í hlutafélagið, þetta opinbera hlutafélag veit ég ekki. En ég veit það með því að greiða skatta mína og það er lengra í ábyrgðina að það er að einhver sæti ábyrgð er ekki að virkja lýðræði. Það er að takmarka lýðræði. Og þar af leiðandi beina í raun og veru lýðræðinu í þannig farveg að það er erfiðara að láta einstaklinga sæta ábyrgð sem taka ákvarðanir fyrir einstaklinga, almenning, skattborgara. Sökum þessa vil ég árétta þetta og segja ég get ekki greitt atkvæði með þessu og lág mig hver sem vill. Orðið er laust. Fjórða mál, samgöngusáttmáli stofnun hlutafélags. Heitir það í fundarboði. Já. Já, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir bæjarfulltrúi sem við byrjum orðið. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Forseti, samgöngusáttmálann og það er að segja stofnun þessa félags ætla að koma hér upp og styðja þau áform vegna þess að þannig held ég að mínum skattpenningum sé mjög vel varið af því að það er umhverfislega hagkvæmt og ég geti staðið hér að fara með langa söguskýringu af hverju þetta er mín skoðun en ég held að ætla líka að svara fyrir mig varðandi fagmennskuna í stjórn Sorpu þó það sé algjörlega utan dagskrár. Ég er mjög mikill fagmaður í stjórn Sorpu. Ég held ég sé örugglega einn mesti fagmaðurinn í stjórn Sorpu allavega hér inni. Og ég er búin að vera þær í mörg ár og þannig að ætla samt ekki að fara út í þessi leiðindi og þessa hallarisumræðu það að það eigi bara að ráða lögfræðinga og viðskiptafræðinga inn í bæjarstjórnir og borgarstjórnir og hvað það er. Við erum hér alls konar fólk, allir með risastórt stórt hjarta og mikið metnað fyrir sínu sveitarfélagi. Þannig ég ætla bara að koma einhvern til að blása á þetta. Hefur gaman að því. Ég er ákaflega ánægð með þessa stofnun þessi félags. Það er mikill gangur í þessu máli og það er að fara af stað opinberar og þetta hlutafélag, þetta verkefni er að fara af stað. Það er mikilvægt einmitt á þessum tímum núna eins og sem framöndan eru viðsöflu og þá á einmitt ríkið að fara af stað með framkvæmdir og svo ég tala ekki að því að við ætlum að halda áfram að komast leiðar okkar og þeir sem að velja bílinn ætla að komast líka áfram leiðar sinnar. Þannig að hér erum við að halda áfram að þurfa samfélag. Við ætlum ekki að ríða hér hestum endalaust. Við ætlum líka að fara í strætó. Takk fyrir mig. Orðið er laust. Anna Sigríður Gunnardóttir, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, við langar bara til þess að koma í pontu og taka undir hérna með bæjarfulltrúa Kolbrúnu og fagna því að við séum komin á þennan stað að það sé hérna núna verið að stofna hérna þetta félag nú hef ég betur haft tölvuna með mér upp í pontu sko, því ég man ekki náttúrulega hvað það heitir. Hvað heitir? Stofnun félags. Betri samgöngur, já. Það heitir ekki.
Ekki búið að fá nafn út í félagið. En allavega þá er þetta í mínum huga mikið fagnaðarefni. Nú fer að komast meiri gangur í þetta mál. Uppbyggingu samgöngu innviða, uppbyggingu almenningssamgangna og alls og einnig uppbygging göngu og reiðhjólastíga og allt þetta sem er undir í þessu verkefni. Þetta skiptir ótrúlega miklu máli. Kannski ekki mestu máli fyrir okkur, en þetta skiptir rosalega miklu máli fyrir börnin okkar og barnabörnin okkar að við komumst áfram með þetta verkefni og ég vil bara sérstaklega koma og fagna því að við séum komin á þennan stað og til skattpeningum mínum mjög vel varið í þetta. Nú, það hefur enginn hvatt sig fyrir ykkar hljóðs. Jú, það er Ásgeir Sveinsson, beðum orðið, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Ásgeir. Takk fyrir, forseti. Bæjarfulltrúi, ég kem upp undir sama máli, stofnun félags bætta samgöngu innviða á höfuðborgarsvæðinu, held ég hann heiti. Mér langar til þess að varpa ljósi hér á aðeins hvernig uppbygging af þessu OHF félagi er hugsað. Það kom fram í máli bæjarfulltrúa Miðflokksins Sveins Óskars að þarna væri verið að færa valdið frá skattgreiðendum minnum en það voru það og erfiðar að halda utan um þetta mál. Ég skildi ekki alveg hvað hann var að segja vegna þess að við hljótum að þurfa að fara eftir þeim lögum sem við erum búin að samþykkja sem að var að stofna félag utan um þetta frábæra málefni sem að byggir á því að efla auðvitað fyrst og fremst gatnakerfið og samgöngurnar hér á höfuðborgarsvæðinu og síðast en ekki síst að efla almenningssamgöngurnar og þetta helst allt saman í hendur og þarf að gera það en ég veit að Miðflokksmenn vilja allavega svona helminginn af þessu, þeir vilja efla gatnakerfið og enda að fara 60 milljarðar í það en þeir eru ekki eins ánægðir með það sem heitir að efla samgöngur í almenningssamgöngum þannig að það er bara þannig, við erum ekki alltaf sammála en við langar bara rétta til þess að fólk átti sig á því að hvernig þetta verður stýrt. Það verður stýrihópur sem er í gangi og hefur verið í gangi eiganda á ríkisins, hann hefur verið að vinna undirbúningi verkefnisins og það er fyrirhugað að hann starfi áfram. Og fyrir hönd SSH sem er þá félag, eins og þið vitið, samstarfshópur okkar á höfuðborgarsvæðinu, sveitarfélagana, að þar sitja í stýrihópnum borgarstjóri, formaður og varaformaður SSH. Stýrishópurinn mun starfa áfram og í þeim tilgangi að auðvelda upplýsingaflæði milli félagsins og alþingis og sveitarfélagana, undirbúa stefnumarkandi ákvarðanir og veita stuðning við úrlausn ágreinings. Stjórnin skal meðal annars á 6 mánaða fresti skila skýrslu til stýrihópsins stöðu og framgang verkefnisins. Stjórn SSH, sem að við eigum að sjálfsögðu hluta í, fer með eigendaumboð fyrir hönd sveitarfélagana og formaður SSH fer með atkvæðisrétt stjórnar SSH á hluthafafundunum. Og rétt síðan það bara aðkoma alþingis og sveitarfélaga því að það verður að tala að við séum ekki með aðkoma að þessu máli. Stjórn félagsins skal sinna upplýsingagjöf gagnvart sveitarstjórnum með því að upplýsa fyrra bragði ef stefnir í frávik frá kostnaðaráætlun. Og ég var búinn að nefna að það verða gefnar út 6 mánaða fresti skýrslur varðandi framgang verkefnisins. Öllum hluthöfum er heimilt að sækja hluthafafund og taka þar til máls og bera fram fyrirspurnir. Hluthafi getur beint fyrir stjórnar og óskum nánari upplýsingar rekstur félagsins eða einstök verkefni. Aðalfundir eru opnir öllum kjörnum fulltrúum eigenda. Ég held að það sé ekki hægt að gera þetta öllu betur hvað varðar upplýsingaflæði, hvað varðar aðgang að okkur fulltrúum, þannig að ég geti ekki fallist á það með neinu móti að það sé verið að gera okkur kjörnum fulltrúum erfiðara fyrir, heldur það verið að setja þetta í fast form og aðgangurinn sem við höfum af þessu, hann er til algjörra fyrirmyndar að mínu mati.
Ég fagna þessu og vonandi fær þetta verkefni ennþá meiri og betri hraða þannig að við getum öll farið að hlakka til betri samgöngu innviðar á höfuðborgarsvæðinu. Takk fyrir. Já, forseti vil biðjast afsökunar á því sem hann sagði hér úr sæti sínu að þetta ágæta hlutafélag væri ekki með neitt nafn. Það kemur hérna fram. Það á að heita Betri Samgöngur OHF. Leiðréttist það nú hér með. Það er enginn að mældagskrá, jú, þá komu 2 hendur. Hann Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi er næstur og síðan bæjarfulltrúi Stefán Ómar. Gjör svo vel, Sveinn Óskar. Þetta er östutt. Formaður bæjarráðs sagði ósatt áðan og það var það að Miðflokkurinn sé á móti almenningssamgöngum, það er alls ekki rétt. Og ég var nú í strætó daginn og það hafði ekki neitt sérstök áhrif á mig, en ég er með almenningssamgöngum en ekki þessu félagaformi, bara svo að undirstrykist. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar næstur. Gjör svo vel, Stefán Ómar. Já, virðulegi forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Betri Samgöngur OHF. Samkvæmt þessum lögum nr. 81 frá 2020 og samkvæmt ákvæðum í samgöngusáttmálanum sem heitir reyndar ekki samgöngusáttmáli. Það er nú annað mál og það er kannski þessi hugtakaruglingur og ég held að sé sko ráð á því núna að þegar þetta félag verður til að þá strúktúrar menn upp hérna og sópi öllu þarna inn sem á að vera þarna og fara að tala sömu nöfnin, virðulegi forseti. Einn talar samgöngusáttmál og annar talar hvað heitir þetta nú, sem sagt samningur samgöngu innviði og eitthvað svoleiðis. Menn tala út og suður, svo starfað hérna einhver borgarlínu skrifstofa og SSH í einhverju og stýrihópur í öðru og eitthvað svona. Ég held við þurfum að passa þetta. Það verður að strúktúra þetta upp í eitt skipti fyrir öll og vonandi gerist það þá undir þessari reglíf Betri Samgöngur OHF. Virðulegi forseti, ég hefði gjarnan vilja hafa sko bæjarstjóra hérna núna vegna þess að það eru svona nokkrar hugleiðingar sem að hafa farið gegnum huga minn. Ég eins og glöggir muna að þá samþykkti ég þennan svokallaða samgöngusáttmála hérna fyrir að verða 1 ári síðan. Ég var þá með ákveðin svona varnaðarorð uppi og aðalega þau að það vantar ennþá heildstæða áætlun fyrir allt verkefnið. 120 milljarðar, ég veit það ekki. Ég er í hópi þeirra sem óttast að það verði mun hærri upphæð. En vonandi ekki. En það vantar ennþá þessa heildstæðu áætlanagerð. Og núna sko heyrði ég og ég ræddi það á bæjarráðsfundi virðulegi forseti daginn, þú heyrði mig segja það að ég vitnaði í fulltrúa Reykjavíkurborgar sem að talaði fjálglega það að það væri búið að fela strætó og sjá allan hennar rekstur á borgarlínunni og ég veit ekki hvað og hvað. Enginn kannaðist við það á bæjarráðsfundinum okkar. Og það er þetta sem ég hef áhyggjur af. Það er svona talað út og suður og það virðist ekki vera ein ákveðin reglíf yfir hlutunum. En vonandi kemur þessi reglíf núna en ég hlýt aftur að kalla eftir þessu. Hvar er heildaráætlunin? Og það kom fram hjá þessum ágæta fulltrúa Reykjavíkurborgar þarna í viðtali daginn sem ég minntist á inn á bæjarráðsfundinum. Að það væri núna verið að vinna heildstæða áætlun fyrir fyrsta áfanga frá Hamraborg og yfir einhverja brú hérna og inn í miðbæ og svo framvegis. Fyrsta áfanga. Þetta er bara miklu meira. Hvar er heildstæða áætlunin fyrir allt hitt? Og mér finnst það bara einhvern veginn, ég verð að vera alveg hreinskilinn með það, mér finnst það einhvern veginn alveg svakalegt að það sé lagt af stað áður en að liggi fyrir þessi heildaráætlun og það sé að viðra hana við skattgreiðendur sem eiga að borga þetta. Og bæði beint og óbeint vegna þess að í þessu og í lögunum að þar kemur heimildin til hvað heitir það? Nýtingagjöld eða
leggja á sem sagt einhvers konar umferðargjöld á notendurnar og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að mér finnst að það vanti og ég veit ekki betur en að í opinberri sem sagt að það sé bara skilgreint að áður en að fari út í opinbera framkvæmdir að þá eitt af því sem þarf að liggja fyrir heildstæð kostnaðaráætlun og svo framvegis. Þannig ég auglýsi náttúrulega eftir því enn einu sinni hérna, þú veist, að það komi fram. Þetta ber svona merki þess og við höfum oft heyrt talað OHF-félög að það ráðist illa við þau þegar það búið að sleppa tígrisdýrinu lausu, þá bara glefsa það í allar áttir og gerir það sem að því listir. Ég ætla ekki að hafa þá ósk þetta félag en hérna fordæmin sko hræða í þessum OHF félagssköpum. Þannig að ég held að við þurfum að vanda okkur. Forseti, ég ætla að fá að grípa hérna niður í nokkrum atriðum og það er náttúrulega aðalega þetta hluthafa samkomulag. Lögin liggja fyrir, það er heimildin, síðan kemur náttúrulega stofnsamningurinn og þetta sem er bara svona pro forma nánast, en það er hluthafa samkomulagi sem skiptir okkur mestu máli, sem að stöndum, það er að segja sveitarfélögin og ríkið. Og það er í grein 1.4 í hluthafa samkomulaginu, ég fæ að lesa. Framlög frá hluthöfum hvers árs skulu greidd til félagsins í samræmi við áætlun sem stjórn leggur fram og samþykkir. Enda sé það í samræmi við samþykktir fjárlaga og fjárhagsáætlanir sveitarfélaga. Nú erum við búin að leggja fram framlag fyrir árið 2020 og þess vegna hef ég viljað hafa bæjarstjóra til þess að geta upplýst okkur eitthvað þetta. Munu framlög þess árs renna inn í þetta nýstofnaða félag þegar það verður til núna innan tíðar eða hvenær sko byrjar þetta félag. Og þá væntanlega framlög 2021 og svo framvegis renna inn í þetta félag, ger ég bara ráð fyrir. En spurningin var hvert að fjárlög þess árs eða framlög sveitarfélagana, ekki 1,6 milljarður eitthvað slíks frá ríki og sveitarfélögum, hvert að hann gengi inn í þetta félag og hvernig verður þá með uppgjörið þegar það eru komin bullandi útgjöld. Ég heyri það á þessum fulltrúa Reykjavíkurborgar, það er unnið hörðum höndum með þessari svokallaði borgarlínuskrifstofu sem er batteri utan á þessu líka. Og hvað verður það? Verður hún lögð niður og felld undir þetta félag eða verður þetta í mörgum öngum? Verður einhver borgarlínuskrifstofa og svo strætólínuskrifstofa og síðan betri samgöngur OHF? Og hvernig, ég sé ekkert þetta og ég hefði vilja vita eitthvað það. Í grein 1.5, og það kemur enda fram í lögunum líka, félagið skal með sérstökum samningi, virðulegi forseti með þín leyfi, taka við landi ríkisins að keldum eða öðru sambarilegu landi og þeim réttindum sem því tengjast. Og sjáum þróun þess og svo framvegis, allur ábati skal þróun landsins að frádregnum lögbónum sköttum og gjöldum sem það vantilega renndi Reykjavíkurborgar að fullu nýttu til fjármögnunar fyrrgreindra framkvæmda og reksturs félagsins. Það er bara eitthvað land, ég veit voða lítið þetta land. Veit einhver þetta land? Hvað er þetta stórt land? Hvers virði er það og svo framvegis? Ég veit ekki, það er bara að tala að í einhverjum lauslegum áætlunum sem ég hef séð að það sé reikna með því að menn geti náð út í 15 milljörðum. Ég veit ekki hvert ég hef ekki hugmynd það. Hefur einhver pælt í þessu? Og ef það er næst ekki þá ætla ríkið að hlaupa undir bagga og bjarga málunum. En einu sinni. En ef það fer fram yfir þá geta menn bara verið glaðir og haldið veislu og nota peningana eitthvað. Ég nú eftir að sjá þetta allt saman gerast og það voru lítið þetta. Ég held að þessi stjórn og þetta félag þurfi að svara fullt af spurningum leið og að búið að samþykkja þetta. Og bara til að koma því þá virðulegi forseti ger ég ráð fyrir að náttúrulega samþykkja þetta því ég samþykkt þetta í raun og veru í fyrra. Gegn góðu loforðum að það væri að koma heildstæðar áætlanir innan tíðar eins og mér minnir að bæjarstjóri hafi orðað það þá. Að það kæmi svona innan tíðar og svo framvegis, ég hef ekki séð það ennþá. Ok, ég ætla að fá að halda áfram, virðulegi forseti í grein 1.6, þar kemur líka 1. Framkvæmdum vegna einstakra verkefna
þegar framkvæmdum vegna einstakra verkefna er lokið verða mannvirki afhent ríki eða sveitarfélagi sem ber ábyrgð á rekstri og viðhaldið þeirra í samræmi við ákvæði gildandi laga hverju sinni og samkomulagi milli aðila samkvæmt samgöngusáttmála. Það eru menn að nota sko í hluthafasamkomulaginu eitthvað sem er ekki til. Það heitir ekki samgöngusáttmáli, en ok, látum það nú liggja milli hluta. Ég spurði að þessu á kynningunum daginn hvað þetta væri, ég fekk engin svör við því og ég var nú kannski að vona að menn höfðu eitthvað rætt þetta núna þessa viku, 10 dagar sem eru liðnir, þannig að ég ætlaði að spurja hvað gæti þetta verið og hvernig ætti að fara með þetta og hvaða lög að vera vitni í samkvæmt lögum og er þetta vegalög eða hvað er þetta. Þannig að þarna þarf þessi nýja stjórn að bretta bermarnar og hún þarf að svara svona spurningum, ekki bara við mig, það er að svara skattgreiðendur, það eru þeir sem eru að spyrja. Nú, forseti, ég ætla að fá að grípa í nokkur atriði. Viðbót 223, aðalfundur félagsins skal að auki vera opinn öllum kjörnum fulltrúum eigenda félagsins, eins og ágætur bæjarfulltrúi hérna áðan, Ásgeir Sveinsson, nefndi þetta atriði. En þetta er líka eina aðkoma kjörinna fulltrúa. Þegar við erum sem sagt að afhenda stjórn félagsins í hendur 6 aðila, hvaraf 3 koma frá sveitarfélögunum og það eru framkvæmdastjórar sveitarfélaganna. Ég er ekkert að segja að það sé vont, en ég er bara að benda á þetta. Þetta verður svona lítið SSH aftur sem fer með stjórn þessa risa félags með þessi miklu verkefni. Og ég spyr bara hvað lengi á að bæta á þessa embættismenn sveitarfélagana sem að flestir eða allir núna væntanlega, kannski einn undanskilinn, ég veit það ekki, eru sem sagt pólitískir fulltrúar og eru ráðnir sem slíkir í framkvæmdastjórastöðurnar. Þeir sitja í slökkviliðinu og þeir eru í SSH og fullt og svo stýra þeir bara risastórum fyrirtækjum þar fyrir utan, sem er rekstur sveitarfélagana. Og þá að bæta einu OHF í hérna á þeirra verkefnakönnu í viðbót. Ég er svona, já, ég veit þetta er allt duglegir og góðir einstaklingar en hérna einhver staðar liggja nú mörkin. Og ég ætla ekki að fara í umræður önnur byggða samlögum. Við höfum hérna verið að glíma við þau að reyna að strúktúra þau upp á nýtt og einmitt verið að pæli hvernig best sé fyrir komið að stýra þeim. Ok, þetta er eina aðkoma okkar. Það er að koma og spurja. Við sjáum þetta fyrir ykkur. Maður situr þarna út í sal, það eru þarna einhverju tugir af sveitarstjórnarfólki á höfuðborgarsvæðinu og maður spyr hérna hvernig er þetta eiginlega, er komin áætlun? Þá bara, já, hún er að koma fljótlega sko eitthvað. Veist, ég sé ekki, ég held að þetta verði ekki aktíft en ég tek viljan fyrir verkið. Við getum þá allavega komið þarna inn og væntanlega getum við þá líka spurt okkar framkvæmdastjóra hérna á þessum vettvangi úr þessum ræðustól til dæmis, eða sambærilegum ræðustólum hérna málefni félagsins og þá er eins gott að menn séu vel upplýstir og á tánum með þetta allt á hreinu að auki við öll hin verkefnum sem þeir þurfa að fást við á hverjum einasta degi. Ég ætla að fá að halda áfram forseti grein 232 við tilnefningu hluthafa á einstaklingum með stjórn skal horft til þess að stjórnin sé ávallt skipuð hæfum einstaklingum við fjölbreytta og haldgóða reynslu, þekkingu og svo framvegis. Hverjir eru þessir? Er þetta sem sagt núverandi stjórn SSH? Á hún að taka þennan bolta líka? Ég veit ekki, það kemur ljós, því er ekki svarað og hérna kemur ekkert fram það hér en ég hefði gjarnan vilja fá einhverja umræðu þetta eða bara upplýsingar þetta, hvernig eitthvað menn búin að pæla. Ég meina, ég gerir bara ráð fyrir því að menn kom ekki hér með allar hendur tómar og tóma vasa. Menn er eitthvað búin að pæla í þessum. Ég finnst að það hefði bara átt að liggja aðeins fyrir og menn hefði fengið að vita það. Það kemur hérna fram, forseti, ég haldi áfram, þetta fer nú að styttast. Í 262
Stjórn félagsins skal sinna samskonar upplýsingagjöf gagnvart sveitarstjórnum til að tryggja sveitarfélögin við afgreiðslu fjárhagsáætlunar, til að tryggja sveitarfélögin hafi við afgreiðslu fjárhagsáætlunar glöggar upplýsingar og yfirsýn yfir framgang samningsins. Og það þarna verið að tala sem sagt ríkið þarna líka í tengslum við afgreiðslu fjárlaga og fjármálaáætlunar. Þá skal hverju sinni skal stjórn félagsins upplýsa fjárlaganefnd og svo framvegis. Og sama hátt á hún að upplýsa þá sveitarfélögin þetta. Og ég velti fyrir mér hérna sko, það rétt skilið að forsenda fyrir gildri fjárhagsáætlun félagsins sé samþykki þá væntanlega hverjar sveitarstjórnar og þá fjárlaganefndar sem sagt hverju sinni. Og hvað gerist ef eitt sveitarfélagið samþykkir ekki áætlunina? Er það neitunarvald? Stoppar þá allt draslið þá til að búið að setjast niður og finna lausn á því? Ég veit það ekki. Maður gæti svona álykta sem svo að það sé með þeim hætti. Þannig að það er svona fullt af hlutum sem ég hnýt en virðulegi forseti, það er svona bara það sem ég vildi kasta hérna fram. Stóra málið er þetta að þarf heildstæð áætlun og hún þarf að liggja, hún ætti náttúrulega að hafa legið fyrir þegar við samþykktum samgöngusáttmálann fyrir að verða ári síðan. Og hún skuli ekki liggja ennþá fyrir í raun og veru algjörlega bara forkastanlegt og ég velti fyrir mér bara hvert að við síðan hugsanlega að brjóta einhver lagaskilyrði meðferð opinberra fjármuna eða eitthvað, ég veit það ekki. En ég bara það svona kemur upp í hugan. Svoleiðis þankagangur. Þannig að ég treysti því leið og ég held áfram að því ég búinn að stíga fyrsta skrefið að samþykkja samninginn fyrir ári síðan tæpu að þá greiði ég götu þessa OHF félags með innilegum óskum það að menn bretti þar upp ermarnar, komi með áætlanirnar, sópi öllum þessum hliðardeildum og stýrihópum og ég veit ekki hvað þetta heitir allt saman, borgarlínuskrifstofum og hvað þetta heitir, sópi því undir þetta eina félag. Ég skil það sem svo að þetta félag eigi að halda utan allt heila klappið og ég ætla bara rétt að vona það virðulegi forseti að það gerist núna 1, 2 og 3 og verði ekki frekari undanskota á því. Takk fyrir. Já, Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúar, örstutt varðandi þetta mál, jákvæð og góða mál. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar með fullt af spurningum og ég vissum að hann fær svör við þeim þegar að það er búið að stofna þetta félag og ef það er eitthvað sem stendur út af borðinu. Það er samt sem áður þannig að ég er ekki alveg sammála Stefán Ómar verðandi það að það liggi ekki fyrir áætlun. Þannig að það liggur einmitt fyrir áætlun sem að er búið 120 milljarða og hún er skilgreind í framkvæmdir sem að lúta að gatnagerð og öðru slíku. Hún er skilgreind í hvað á að fara í almenningssamgöngur sem að kalla borgarlína. Hún er skilgreind í það sem að eru hjólastígar og annað slíkt. Og þetta er mjög ítarlegt og þessu skipt niður á áfanga og þessu, þannig að ég skil ekki hvernig þetta segja þessi ekki til áætlun. En það sem við höfum rætt áður, ég og Stefán Ómar og hann talar það að það hefði verið komið fram í útvarpsviðtali við borgarfulltrúa að það sem að verið að ræða þá kostnað sem liggur ekki fyrir varðandi rekstur almenningssamgangna þegar það er búið að steypa saman borgarlínukerfinu og núverandi strætókerfi. Það verður ekki rekin 2 kerfi eins og hefur margoft komið fram. Þetta verður rekið 1 kerfi og það liggur ekki fyrir, það er alveg rétt, það liggur ekki fyrir endanleg kostnaðargreining á í rauninni rekstrinum á þessu kerfi vegna þess að það er ekki búið að ákveða
til dæmis varðandi tíðni og svo framvegis. Þannig að það er ekkert óöld, en við mögum ekki blanda því saman við þetta. Þarna er bara verið að stofna félag í framhaldi af samþykkt þessa sáttmála og það verið að stofna þetta félag uppbyggingu á innviðunum, ekki reksturinn á til dæmis eins og borgarlínu. Það verður sérrekið og það er sérmál. Og þegar við erum að tala um að það sé núna eitthvað borgarlínu apparat starfandi, það er einmitt meðal annars verkefni þeirra að þau eru að vinna að tillögum hvernig þetta vinnur síðan saman, þessi kerfi, núverandi strætókerfi sem að færist þá inn í eitt allsherjar kerfi sem að verður þá borgarlínan. Það verður ekki 2 kerfi strætó og borgarlínan. Þannig að við skulum ekki rugla því saman. Síðan kemur að því að þegar kemur að Keldnalandinu, það er hluti af þessu samkomulagi að Keldnalandi komi inn í þetta og það er gert ráð fyrir því að það séu 15 milljarðar sem að myndi fást fyrir það. Ég get ekki sagt til það hversu nákvæmt það er, en það er talað það að ef það vanti upp á það er væntanlega búið að reikna þetta eitthvað út. Ef það vanti upp á það, þá komi ríkið og greiði mismuninn. Og ef það verður meira sem fæst fyrir þetta, að þá skýrt kveðið á það líka að það mun þá bara fara inn í verkefnið og koma þá sem viðbótar fjármagn inn í það. Þannig að ég held að það liggi fyrir eins nákvæmar áætlanir fyrir þetta félag og þetta verkefni eins og hægt á þessum tímapunkti. Þetta allt saman skilgreint, en það er síðan alveg rétt og ég held að það sé bara mjög tímabært að stofna einmitt félag þetta og að þá getum við fengið örugglega miklu betri og greiðari upplýsingar þetta. Varðandi rétt í lokin, varðandi stjórnarsetuna, það kemur fram að það verði skipaðir 3 fulltrúar af 6 í stjórnina af SSH og innan þessa stjórnar SSH auðvitað okkar fulltrúar og ég veit ekki hvort að það fyrir gegnum einhverja ráðningarstofu eða hvað, hvort að þeir alltaf sitja í þessu, það kemur ekki fram en þeim hefur verið falið samkvæmt lögum með þetta félag að tilgreina 3 stjórnarmenn í félagið. Þannig að ég er ánægður með það að Stefán ætlar að greiða atkvæði með þessu. Þetta er mjög jákvætt mál og hann vill þessu allt til besta eins og við öll og auðvitað vonum að þetta standist bæði hvað varðar fjármagn og hvað varðar tímalengd en eins og við vitum það getur allt gerst í þessu lífi en við getum allavega að vona það besta. Takk fyrir. Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar. Já, virðulegi forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrandi bara örstutt sko. Ég hefði haldið, ef ég hefði ráðið einhverju þá hefði ég tekið alla áætlunargerðin í einu, ekki bara stofnkostnað. Þegar menn kaupa sér bíl, virðulegi forseti, að kaupa sér hús og kíkja á rekstrarkostnaði. Allavega gerðu það í gamla daga, þetta voru 8 sílindra bensínbílar allt saman, þá hvað eyðir hann skilur, hvað á ég mikið í veskinu. Auðvitað, ég kaupi ekki bara bílinn 100.000 kall og svo kostar annan 100.000 kall að fylla tankinn og ég ræði ekkert við það. Þú veist, auðvitað var ábyrg áætlanagerð, hún gerði náttúrulega ráð fyrir því að byggja innviðina, göturna til að keyra þessa strætó á og svo framvegis. En hún hefði líka átt að byggja á því hvernig ætlum við svo að organisera rekstrinum. Hvað ætlum við að leggja saman strætó og borgarlínu í eitt apparat og hvernig gerum við það þá, sirka, hvað myndi það kosta? Maður fær þetta svona í bitum, fengum að vita það hérna í haust að það veri minnst að kosti 2 milljarðar sem að myndi aukast rekstrarkostnaði strætó og þessi ágæti borgarfulltrúi sem var nefndur hérna áðan, hann staðfesti það í þessu samtali, útvarpsviðtali, að svo væri. En það sem að ég átti við, virðulegi bæjarfulltrúi, 120 milljarðar, 20 í þetta, 6 í hitt og svo framvegis. Það alveg hárrétt, það kom allt fram. En það engin niðurbrotin áætlun. Ég hef ekki séð hana. Það engin niðurbrotin áætlun hvernig skiptast þessi 6 milljarðar, hvernig í hjólastígana til dæmis. Ég hef ekki séð það, sýnið með það. Og það ekki niðurbrotið. Það bara hjólastígar og ég hef ekki séð neina verkfræðistofu útreikninga, eða 7 milljarðar eða eitthvað,
Ég hef ekki séð eina verkfræði stóð útreikning á þessu. Og á bakvið stóru tölurnar hérna, sko, í 60 milljörðum eða hvað þetta hérna fyrir sjálfa borgarlínuna. Ég hef ekki séð neitt frá Eflu eða einhverjum slíkum, skilurðu, þar sem þetta er brotið niður nánast alveg per lengdametr. Ég hef ekki séð það. Hafið þið séð það? Þá er það að fara fram hjá mér og það verður ekki fyllt þessum gögnum þá. Það væri nú aldeilis, virðulegi forseti, skrítið ef þetta væri nú til eftir allt saman en enginn hefði séð þetta. En þetta sé átti við þarna, að vantar þetta og staðfest af einhverju ábyrgri verkfræðistofu sem hefði farið yfir þetta og reiknaði þetta út. Auðvitað þykist ég vita það að menn, og ég hef heyrt það bara í umræðinni, sko, menn segja, já þetta er svona í Bergen og þetta er svona einhvers staðar í Seattle og eitthvað. Ok, ég veit ekkert það, en við erum hér að fara að framkvæma fyrir skattfé Íslendinga og íbúa hérna á höfuðborgarsvæðinu og við þurfum þá hlýtur að fá áætlun fyrir okkur með okkar aðstæður og allt þetta. En nóg í bili, ég óska þessu verðandi nýja félagi til hamingju með fæðingu sína innan tíðar og óska henni alls hins besta. En ég mun líka koma í félagið alveg hörðum höndum og gera kröfur á það fyrir hönd skattgreiðenda. Nú, þá er komið að greiða atkvæði þetta mál í fundargerð bæjarráðs. Þetta er 4. mál, samgöngusáttmáli, stofnun hlutafélags. Þetta sem þannig vaxið svo kemur fram í niðurstöðu bæjarráðs að bæjarráð vísaði tillögum til staðfestingar bæjarstjórnar. Þetta er risastórt mál og svo ég bara grípa hans síðan niður svo við veitum hvað þetta snýst hérna all. Bæjarráð Mosfellsbæjar samþykki með að taka þátt í að stofna opinbert hlutafélag sem heitir Betri samgöngur og það er ákveðin upphæð hlutafé. Það er bara 52 milljónir sem er gert ráð fyrir að Mosfellsbær inni á hendi og það er lagt til að Mosfellsbær samþykki stofnsamning og hluthafasamkomulag og feli bæjarstjórn að undirrita þessi skjöl fyrir hann Mosfellsbæjar. Þetta kemur fram í niðurstöðum og það er það sem við erum að greiða atkvæði núna og þeir sem að staðfesta þessa niðurstöðu bæjarráðs bennur réttum hönd, er einhver á móti. Það er 8 atkvæði og 1 mótatkvæði. Þá eru hér fleiri mál á dagskrá ef fólk vil ræða einhver mál önnur. Við erum að ræða sem sagt fundargerð bæjarráðs sem er síðari. Þar voru 6 mál, við erum búin að ræða 2, tók sinn tíma og ég ekki vorið laust eitthvert af hinum málunum ef að bæjarfulltrúar vilja ræða það. Svo virðist ekki vera, þá lít ég svo á að, já, einhverjum aðeins. Enginn kveður sér ljós og þá göngum við til atkvæða þá niðurstöðu bæjarráðs í máli 1, 2 og 5 og 6 og bæjarfulltrúar minna réttu pönsins. 1, 2. Já, 1, 2, 5 og 6. Við erum búin að greiða atkvæðið 3 og 4. Þessi staðfesta hinn málin öll, það eru 9 hendur á lofti. Þá er komið að nefndunum ákveðið bæjarfulltrúar, þar voru 3 á þessu sinni sem funduðu síðan síðasti bæjarstjórnarfundur var haldinn. Við byrjum á fjölskyldunefnd. Fundur númer 296 var haldinn 18. ágúst síðastliðinn, 8 mál á dagskrá og Anna Sigríður Guðnadóttir bæjarfulltrúi hefur beðið orðið og gjörðu svo vel Anna Sigríður. Forseti, ég er eiginlega komin hér upp undir færslu fundargerðar með leyfi forseta. Já, gjörðu svo vel. Það er þannig að hérna á fundi, í fyrsta lagi ætla ég að segja að fundargerðin eins og við fáum hann inn á gáttinni hjá okkur er ekki eins og hún birtist á vef Mosfellsbæjar. Á vef Mosfellsbæjar stendur, ég var ekki búin að opna, en það stendur þar hérna fyrir lið númer 5 að sé að ræða fundargerðir til staðfestingar. Það finna þetta bara hérna svo ég geti lesið þetta nákvæmlega fyrir ykkur með leyfi forseta, já,
Já, sem sagt, nei, það var nú greinilega hnika til röðinni, það er mál númer 1, 2, 3, 4, 7 og 8 og síðan stendur á vef Mosfellsbæjar fundargerðir til staðfestingar og þar er öldungaráð. Í fyrsta lagi þá ger ég athugasemd við þetta að það sem við fáum sé ekki það sama og almenningur sér á vef bæjarins. Ég yfirleitt skoða bara inn á fundargáttinni, mér var bara bent á þetta af sem sagt út í bæ. Að þarna væri fundargerð til staðfestingar frá öldungaráði Mosfellsbæjar. Og ég geri líka athugasemd við það vegna þess að fundargerðir öldungaráðs Mosfellsbæjar eiga ekki að fara til fjölskyldunefndar til staðfestingar. Fundargerðir öldungaráðs Mosfellsbæjar eiga samkvæmt samþykktum það ráð að fara beinustu leið til bæjarstjórnar. Og allra síst á fjölskyldunefndar staðfesta þær. Þetta bara kemur fram í reglum öldungaráðið og nú þarf ég bara að finna það með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa það sem þar stendur. Þar stendur öldungaráð Mosfellsbæjar. Nú skulum við sjá, það er í 5. grein, síðustu málsgrein. Öldungaráð skal halda gerðabók og senda eftirrit fundargerða til bæjarstjórnar jafnóðum. Það þangað vegna að þetta er sjálfstætt ráð, það heyrir ekki undir fjölskyldunefnd. Þannig að ég geri mikla athugasemd við þetta. Það er ekkert af því að öldungaráð fái fjölskyldunefnd fái fundargerðir öldungaráðs til kynningar. Það er ekkert af því. Ég er ekki að fetta fingur út í að fjölskyldunefnd kynni sig hvað öldungaráð hefur að segja. En það sem ég er að gera athugasemd við er að á vefnum stendur í fundargerð fjölskyldunefndar, fundargerðir til staðfestingar og þar undir kemur öldungaráðið. Og svo er enn eitt að þar sjáum við dagskrá fundar öldungaráðs. Inni á þeirri sýn sem við höfum í fundargáttinni sjáum við ekki. Sem er að fá líka galli. Þá þurfum við að fara sérstaklega að ná í það, en það er kannski ekki stóri gallinn, en en það er samt athugavert og ég hef sagt það áður úr þessari pontu að ég væri orðin mjög langþreytt á því að koma hingað upp til þess að gera athugasemdir við það hvernig fundargerðir eru færðar í þessu stjórnkerfi okkar Fólk hefur tekið undir það. Ég hef óskað eftir því að það væri farið sérstaklega yfir þessi mál þannig að formenn nefnda og starfsmenn nefndana séu með það á hreinu hvernig á að vinna þessi mál. Og þegar við erum að tala ráð eins og öldungaráð sem starfar í umboði bæjarstjórnar, það er nú fyrsta setningin í samþykktur öldungaráð. Öldungaráð Mosfellsbæjar starfar í umboði bæjarstjórnar. Það starfar ekki í umboði fjölskyldunefndar og á þess vegna ekki að koma þangað inn til staðfestingar. Þannig ég vildi bara nefna þetta og ég veit ekki, í alvöru tala þá veit ég bara ekki hvað ég átti bara að taka næst þegar ég rekst á svona misfellur. Og en ég gerir fastlega ráð fyrir því að formaður fjölskyldunefndar muni gæta þess hér eftir að það sé ekki fjallað um fundargerð öldungaráðs eins og hún sé til staðfestingar hjá fjölskyldunefnd. Hún er það ekki. Fundargerð öldungaráðs og ég endurtaki einu sinni enn sem er sjálfstætt ráð sem starfar samkvæmt lögum í landinu á að senda beint hingað inn með sem starfar í umboð okkar. Takk. Já, mér langar aðeins að bregðast við að áður en ég gef Rúnari Braga orðið. Í þeim gögnum sem ég hef þá var þetta sagt hér til kynningar eða fundargerð kynnt og niðurstaðan í fundargerð fjölskyldunefndar. Þetta verið eitthvað misræmi. Svo á sínum tíma var einmitt tekin þessu umræða það hvort það ætti að kynna fundargerð öldungaráðs í bæjarstjórn eða staðfesta. Og einmitt borið undir þáverandi lögmann og það var niðurstaða að fundargerðirnar eru til kynningar.
og ekki hjá fjölskyldunefnd. Það er eitthvað mistræmi þar, það er sem sagt sjálfstætt. Þetta er til kynningar, en ég er að segja það stendur til staðfestingar Og á öðrum staðum. já, í því sem almenningur í bæri sér. Já, þetta er Og alveg meðlimir skýrt. öldungaráðs. Það er enginn sem að staðfestir fundargerð öldungaráðs. Þannig að það eru, já. En við skulum gefa formanni fjölskyldunefndar orðið, Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Já, forseti, bæjarfulltrúar, þú tókst auðvitað af mér orðið, ég ætla að gera hérna athugasemd við fundarstjórn forseta, en það var spurningu eða benti mín, en það var allt hárrétt sem að hún sagði, hún Anna Sigríður, en á þessum fundi er þessi fundagerð eingöngu lagð fram til kynninga og ég veit reyndar ekki, af því ég hef ekki farið inn á leiðina hinum megin, eins og hún nefndi, en ég veit svo sem ekki hvernig hún er skráð þar. En sannarlega hér í þeim gluggum sem við sjáum, þá er hún kynnt inn í fjölskyldunefnd og að því að þú myndist líka á það að þú sæir ekki fundagerðina, en það er hér í okkar gögnum. Ef við ýtum á öldungaráð lögfræðingurinn er aðeins að sýna henni hvernig þetta virkar allt saman. En ef við ýtum á öldungaráð Mosfellsbæjar inn í þessari fundagerð, þá sjáum við alla fundagerðina þar. En hún var að sjálfsögðu ekki þar til staðfestingar. Þessi fundagerð var þegar búið að staðfesta hér í bæjarstjórn, áður en hún var síðan kynnt í fjölskyldunum. Já, Forseti. já, gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Við ræðum þetta mál aftur áfram. Ágæti forseti, ég hlýt bara, annarkvort er ég orðin svona svakalega óskýr af því að klukkan er langt leið á kvöld eða allir eru hættir að hlusta. Ég var að segja að á fundagerðinni á vef bæjarins sem að almenningur sér og fulltrúar öldungaráðs stendur fundagerði til staðfestingar og þar undir kemur fundagerð öldungaráðs. Það var það sem ég var að segja. Ég var ekki að segja, og eins og ég nefndi, ég sé ekkert að því að fundagerð öldungaráðs færi til kynningar í fjölskyldunefnd. Það er bara gott og gott ef hún væri kynnt bara í öllum nefndum. Þetta snýst hvað heitir það? Nú man ég ekki orðið. Ekki sjálfstæði heldur, ég þarf bara að nota því ég man ekki hitt sem er miklu flottar og er hérna stóra bakvið. Þetta snýst náttúrulega líka bara að við, fyrir utan að við vöndum okkur alltaf í gerð fundagerða, þá snýst þetta líka bara sjálfstæði öldungaráðsins. Það á ekki að lesa það á vef bæjarins að fundagerð þeirra hefði farið til staðfestingar í fjölskyldunefnd. Og nú veit ég það deyr enginn yfir þessu, þetta er ekki eins og þetta sé eitthvað svakalega alvarlegt, þannig persónulega alvarlegt mál, en ástæðan fyrir að ég tek þetta upp er að, og er kannski dálítið reið yfir þessu, að ég er alveg svo þreytt á að þurfa alltaf að koma og benda á þessa hluti, þess að það er alltaf sagt, já við þurfum að laga þetta, við förum þetta, við lögum þetta, og svo gerist þetta alltaf aftur og aftur. En ég skildi ekki, ég held bara að formaður nefndarinnar hafi ekki skilið það sem ég sagði og ég bara, þá respekterar ég það bara, hann er kannski þreyttur líka og ég er þreytt og ég held að núna séum við á sömu blaðsíðu. Tveir á mældaskar núna, það var Lovísa Jónsdóttir, bæjarfulltrúi, næst gjörðu svo vel Lovísa. Og síðan Rúnar Bragi. Það er örstutt af því að eftir því sem ég man best sem síðasta fjölskyldan á fundi mínum, þá uppgötvaðist þessi villa á fundinum, hún var leiðrétt, sem skýrir það að hún kemur rétt inn í gögnunum hjá okkur, en einhverjum hluta vegna, af því þegar ég skoða fundabúðið mitt, þá sé ég til staðfestingar, en einhverjum hluta vegna virðist þetta ekki leiðrétt í kerfinu alla leið, þannig að þið kannski skoðið það. Það var umræðið mitt og við leiðréttum þetta á fundinum, ég er alveg, þó formaður munið ekki alveg jafnvel og ég. Rúnar Bragi, gjörðu svo vel, þú ert næstur bæjarfulltrúi. Málið er að skýrast, finnst mér. Forseti bæjarfulltrúar, ég náði ekki öllu sem að Lovísa sagði því að ég var í samræðum við Önnu Sigríði, afsakið það. En langar bara að segja að það sem öldungaráð sér, segir hún Anna, og ég tel mér svo sem vita hvaðan hún fær auðvitað sínar upplýsingar. En öldungaráðið er með sinn vef eins og við og getur séð auðvitað fundagerðirnar inn á vef Mosfellsbæjar án þess að með því að logga sig inn.
En það getur vel verið að meðlimir í öldungaráði séu varin að fara á þessa síðu, en það er sannarlega rangt það sem stendur þar. Ég veit ekki hvað veldur því, en það, eins og mér hefði stofið segir myndi vera að minnast á, að þetta var auðvitað til kynninga en ekki til staðfestingar, og það var auðvitað. Já, ég tel að ég svo á að þetta atriði sé útrætt. Vilja bæjarfulltrúar ræða eitthvert af þessum einstökum málum þarna, þessum 8. Fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar á 18. ágúst, fundur nr. 296. Já, Rúnar Bragi hefur beðið orðið eitthvert einstakt mál. Hann hefur 8 málum að velja. Mér langaði að koma bara hérna aðeins undir máli númer 1 og aðeins að bara fá að lesa hér niðurstöðu nefndarinnar varðandi skýrslu námfólks sem hefur komið hér nokkuð sinnum fram hér í bæjarstjórn og undir fleiri nefndum. En þar áréttaði nefndin og samþykki með 5 atkvæðum að lýsa yfir áhyggjum af niðurstöðum rannsóknarinnar og þeirri breytingu sem orðið hefur á samanborið við fyrri ár. Nefndin leggur áherslu á að skýrsla verði kynnt í foreldrasamfélaginu í Mosfellsbæ. Jafnframt ítrekar nefndin mikilvægi samvinnu þeirra sem að málunum barna koma til þess að sporna gegn þessari þróun. Fjölskyldunefnd var samhljóma í því að það þarf að kynna þessa skýrslu í foreldrasamfélaginu og auðvitað á móti að líka að þessar niðurstöður sem að þarna liggja fyrir hafa verið að versna okkur í óhag. Þannig að ég held að sé brýnt fyrir samfélagið hér allt í Mosfellsbæ að við vöndum okkur og hlúum að börnum okkur hér. Orðið lestum fyrsta mál sem Rúnar Bragi bæjarfulltrúi var að ræða. Umræðum lokið það, orðið laust ennþá. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, við erum undir 3. dagskrárlið og þar undir fjölskyldunefnd og ég ætla að fjalla hér lið 4 óskum samstarf. Ég ætla ekki að taka sérstaklega afstöðu til afgreiðslunnar en ég ætla að taka afstöðu til gagnanna undir málinu. Ég rendi yfir fundargerðina og svo fór ég að opna gögnin og lesa. Ég hætti miðjum lestri þegar ég sé á mjög nákvæm trúnaðarleg persónuleg gögn fatlaðan einstakling. Það er merkt trúnaðarskjal og ég held að þetta skjal eigi ekki að vera okkur birtanlegt sem hér eru. Mér finnst að þetta skjal eigi að hljóta sömu afgreiðslu eins og önnur trúnaðarmál innan nefndarinnar. Þetta eru mjög nákvæm lýsing á verkefninu, það er rétt, en það þyrfti að lesa þetta yfir í ljósi þess að þarna er fatlaður einstaklingur, þarna eru upplýsingar hann persónulegu mál og skjalið er merkt trúnaðarskjal. Það eru mjög nákvæm þessi persónulegu mál. Ég ætla ekki að fara neitt sérstaklega út í það. En þessi einstaklingur er fatlaður og þessar upplýsingar mjög mikið trúnaðarmál að mínu viti. Og ég legg áherslu á það að svona mál bara veri ekki manni birtanleg. Ég gat ekki lesið með en bara örfá línur. Vissulega er verkefnið afskaplega áhugavert og afskaplega mikilvægt að það sé eitthvað gert í þetta málum. En ég tel að þessu stundu bara ekki fjármagn til staðar í bænum til þess að taka svona verkefni þó ég fagni umsókninni. En skjalið þarna, það er ekki viðeigandi að það sé eins og birt hér okkur sem hér sitjum í trúnaði sem þessum. Lóa Jónsdóttir 4. mál. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Lóa Jónsdóttir, gjörðu svo vel. Fyrir forseti. Langar aðeins að bregðast við þessu.
sko, þetta gagn, við áttum sérstaklega umræðu það. Þetta gagn er ekki frá okkur komið eða bænum sjálfum. Heldur er þetta utanaðkomandi aðili sem er að senda þessar persónugreinanlegar upplýsingar með beiðninni sinni til okkar. Og þú veist, þar af leiðandi er þetta gagn klárlega ekki opinberlega aðgengilegt og við pössuðum vel upp á það. Ég get tekið undir það að það er svona, manni finnst of ítarlega kannski farið í, en það er ekki stjórnsýsla Mosfellsbæjar sem ber ábyrgð á því og ég sé ekki annað, sko, ég sé ekki ástæðu fyrir því en að við öll sem hér sitjum sem erum bundin trúnaði um trúnaðargögn, þú veist, sjáum ekki erindið sem eins og það er sent inn, en þessu langar mig líka aðeins að bregðast við að því að þó að úrræðið sé góðra gjalda vert og get tekið undir að manni lítist mjög vel á ýmsa vinnu þarna, þá er þetta sem sagt heilbrigðisþjónusta sem fellur utan starfa sveitarfélagsins. Það er ástæðan fyrir því að við getum ekki tekið þátt í svona verkefni er það að þetta er heilbrigðisþjónusta og heilbrigðisþjónusta liggur ekki á sveitarfélaginu. Stuttumáli. Takk. Má ég skoða fundalíði? Já, það hefur verið óskotið fundalíði og við gerum fundalíði. Ég geta gert eitt í einu.
Við hefjum þá undan nýju, erum að ræða fundargerð fjölskyldunefndar frá 18. ágúst. 4. mál á dagskrá ósk um samstarf, orðið ennþá laust um það mál. Það kveðið sé engin hljóðsfrekar um það og þá er umræðum lokið um það. Þarna voru að samtals 8 mál á dagskrá, við erum búin að ræða 2 og hérna orðið er ennþá laust. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar, eða Kolbrún, varst þú þetta? Stefán Ómar, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi. Já, virðulegi forseti og getur bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir 3. málinu, stefnumótun í málaflokki fatlaðs fólks er yfirskriftin og hérna stendur leyfi þínu forseti farið yfir stöðu vegna stefnumótunar í málaflokki fatlaðs fólks, mögulega breytingar á framkvæmd kynnt. Sem sagt, hérna, það er svo stemt á íbúafund sem sagt þetta í fjarfundarformi las ég örugglega einhvers staðar og allt í góð með það. Ég var svona að velta fyrir mér sem sagt hvert er markmiðið með fundinum, hvað á að taka fyrir ef að formaðurinn kannski getur bara örstutt sagt okkur af því. Takk fyrir. Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Guðjónsson. Forseti, bæjarfulltrúar, já. Málefni 3 stefnumótun í málaflokki fatlaðs fólks. Kannski áður en af því að það kom spurning hér í sal bara varðandi það að þarna voru engin gögn undir málinu. En það voru engin gögn undir málinu í nefndinni eða á fundinum. Heldur fór framkvæmdastjóri aðeins svona lauslega yfir í raun og veru hvað framundan væri í þessum málefnum varðandi fatlað fólk og að til stæði að vera með þennan svona stefnumótafund, jafnvel sambærilega þann var eins og í öldungaráðs eða í málefnum öldunga. Þannig að það var nú svona megin umræðan í varðandi þetta mál, en svona það var reifað yfir þetta án gagna til upplýsingar. Við laustum þetta mál, 3. mál. Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi. Já, takk forseti. Ég vil einmitt nefna þetta 3. mál líka, af því að það gladdi mig virkilega að sjá að nú eigi að fara að hefja vinnu við stefnumótun í þessum málaflokki, málefnum fatlaðs fólks. Einmitt eins og formaður fjölskyldunefndar nefndi að þá vorum við með mjög öflugan og fjölmennan fund upp í framhaldsskólanum okkar í Mosó. Mjög ánægjulegur fundur, en vissulega eru aðrar aðstæður núna, en við megum ekki hætta stefnumótunarvinnun okkar, við erum að halda áfram og það er náttúrulega ráð til þess og hægt að gera ýmislegt rafrænt, þannig að ég ger nú ráð fyrir að það verði kannski með slíkum hætti sem að ég held, og einhvers staðar las ég samt eitthvað þetta, þannig ég held að það væru gögn undir málinu og einhvers staðar er ég búin að lesa ítarlega lýsingu á því hvað verður gert, en ég hef greinilega ekki lesað það undir málinu, þannig ég veit ekki hvar ég las það, einhvers staðar komst ég einhver gögn um það. Og þannig minnst þetta mjög ánægjulegt og minnst þetta bara við sem bæjarstjórn halda áfram með okkar stefnumótun og klára þessi mál og ég veit náttúrulega núna stendur upp á fræðslunefndina að fara í endurskoðun á skólastefnunni og það náttúrulega mun gerast eflaust með sama hætti að við verðum bara að fara í þessar rafrænu leiðir sem er náttúrulega ekki eins skemmtilegt eins og maður væri eins og þessi fundur sem var upp í FMOS. Þannig að já, ég bara fagna því að það sé að fara af stað með þessa vinnu og þetta er náttúrulega gríðarlega mikilvægur og viðkvæmur málaflokkur og við verðum að hafa þessa stefnu alveg á hreinu. En það væri einmitt gott að vita hvar þessi gögn er að finna, allavega las ég mjög ítarlega gögn þessi stefnumótun, þannig að kannski lofa þess að vita að hún vill svara mér. Rósa, gjörðu svo vel, við byrjum orðið. Við ræðum 3. mál, stefnumótun í málaflokki fatlaðs fólks. Forseti, hér sjáum þið shadow formann fjölskyldunefndar. Heyrðu, það var náttúrulega stóð til að vera með stefnumótunarfund í málefnum fatlaðra 28. mars.
sem að var augljóslega frestað, þar sem þetta var alltaf á hápunkti bylgjunar. Ég ætla nú ekki að útiloka það að það sé kannski innan meirihlutans komið eitthvað lengra, en ég að rifja hérna bara upp frá þessum umræðum sem við áttum hérna áður, er það að þetta á að fara alveg eins fram. Þetta á að vera í samvinnu við KPMG, rétt eins og var gert með stefnumótum í málefnum aldraðra og í menningarmálum. Nei, það er KPMG. Já, þetta er KPMG farið á hausinn. Og það verður lagt sama upplegg. Það er bara spurningar og svo verður þetta unnið saman. Og nú er verið að vinna að útfærslu á því að gera þetta í gegnum Zoom, þar sem að við notum þetta breakout rooms til þess að vinna ákveðin málefni og það er bara verið að vinna á fullu í að útfæra þetta með þessum spurningum. Af því það náttúrulega skapast fyrir þau okkar sem tóku þátt í öðrum eða báðum á hinum fundunum, þá verður mikil umræða við borðin eins og var, en nú verður Zoom notað til þess. En ég er ekki búin að sjá, eða ég man ekki spurningarna sjálfar, en þú veist, þetta er allt í vinnslu. Það var bara verið að bíða. Það var ekki hvað sem frekar hjá sem þetta þriðja mál, orðið laust ennþá. Hinn málin, hverðus engin fljós og þá lít ég svo á að bæjarfulltrúar séu tilbúnar að greiða atkvæði eða staðfesta þessa fundargerð eins og einstök mál byrja með sér. Bæjarfulltrúar bera rétt upp hönd sem vilja staðfesta þetta. Það er 9 hendur á lofti. Úr fjölskyldunefndinni förum við í fræðslunefndina. Þar var haldinn fundur 27. ágúst síðastliðinn, fundur númer 379. Þar voru 2 mál á dagskrá. Mikið voru laust á Kolbrún Þorsteinsdóttir í þetta máli. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Kolbrún. Já, forseti, það voru eingöngu 2 mál á dagskrá fræðslunefndar, en mikilvæg mál. Og fyrsta málið er sem sagt viðhald og endurbætur á Varmárskóla 2020 og þar fengum við fræðslunefndin fór í rafrænt innlit inn í Varmárskóla. Ætlunin var fyrst að fyrir COVID, fyrir þessa seinni bylgju, að þá var ætlunin að fara inn í skólan og fá að sjá þær breytingar sem var orðið, gríðarlega mikla breytingar inn í húsinu. Og lagfæringar á eldhúsi og vinnuaðstöðu kennara og ýmislegt annað og vinnuaðstöðu nemenda líka. Mjög mikilvæga breytingar og ánægjulegt að sjá. En það tókst með svo ótrúlega miklum ágætum að fara með einn síma og einn mann sem hann Hallgrímur sem fór með okkur inn í skólan og sýndi okkur í alla króka að kima. Gríðarlega ánægjulegt að sjá þessar breytingar og þetta er náttúrulega allt frá því að það verið að laga salerni og veggi og gólf og veit ekki hvað og upp í þak það sem það þurfti náttúrulega að gera og þetta kom náttúrulega inn í þetta rakamálinn og allt þetta sem búið verið umræðinni þannig að en viðgerðinni er ekki eða endurgerð þaks og það sem búið verið að gera því er ekki lokið þannig að þessum endurbótum en það eru langt komnar, nánast að klárast á flestum stöðum þannig að hvað skólan varðar sjálfan að þá erum við eiginlega komin þá gekk þetta vel algjörlega á áætlun þrátt fyrir örlítið óhapp sem varð í sumar á þakinu Kári fór að blása hressilega þannig að það er bara væri gaman að bæjarstjórn fengi nú einhver daginn að fara þarna inn og skoða þessar miklu breytingar sem orðið. Þetta er bara orðið glæsilegt og ég veit að það er mikil ánægja á meðal starfsfólks og nemenda með þessar nýju breytingar. En ennþá eru einhverjar raddir það að það sé ekki verið að ráðast á stóru verkefnin eins og þessi rakamál og það sem hefur verið í umræðinni en það er búið að fara ítarlega yfir það allt saman varðandi þetta skólahúsnæði, tiltekna skólahúsnæði, Varmárskóla. Þannig að ég held að bara eftir, kannski hugsa ég bara vonandi bara innan mánaðar, þá verði verklok hvað varðar þakið og klæðninguna utan á, þar að segja gluggar og gler sem er verið að laga. Þannig að
og virðist vera sem að þessar framkvæmdir séu og þeir aðilar sem þarna vinna séu að tryggja náttúrulega öryggið og þarna náttúrulega börnin farin að hlaupa allt og mjög mikið til sóma að sjá hvernig þeir eru að vinna þessi verktakar. En þið hafið eflaust einhverjar spurningar til okkar Arnu, því að nú situr Arna sem bæjarfulltrúi og er líka í Þrastarendinni og þannig ef þið hafið einhverjar spurningar til okkar þá endilega komið með þær og svo langar mig til að fara í mál nr. 2 á eftir ef að einhverjar spurningar eru. Orðið er laust fyrsta mál sem bæjarfulltrúi Kolbrún var að ræða. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Viðhald og endurbætur í Varmárskóla 2020 heitir það. Forseti, já, það er ánægilegt að hafa keyrt framhjá og séð framkvæmdir við Varmárskóla eftir öll þessi ár. Eða svona almenn rannsókn hjá Þjóðskrá og fasteignaskrá Þjóðskrár og fræðimönnum er að afskriftatími fasteigna á Íslandi er 57 ár. Og það er nauðsynlegt að þetta hafi verið gert og sé haldið við. Og ég sé einnig í þessum úttektum að búið er að færa vinnurými starfsmanna til. Þar er held ég bókasafn bæði yngri og eldri deildar tekið undir húsnæði fyrir aðstöðu fyrir starfsmenn og viðgerðir vegna rakaskemmda eða myglu hafa verið unnar sem er bara frábært og eitthvað með asbest einnig fjarlægt með viðeigandi hætti. Og það er alveg þess virði að hafa ýtt þessu ásamt öðrum í gang og það er ánægjuefni að sjá þetta gerast og fylgjast með því. Fara á byggingarstaði, maður orðaði það þannig, maður náttúrulega fyrir ekki innendilega en maður er að sjá menn vinna og sér að þetta er talsvert verk. Og þess vegna kem ég hingað til þess að fagna því að það er svona fólk, bæði starfsfólk og börn, er að fá betri vinnuaðstöðu. Já, bæjarfulltrúi Kolbrún Þórsdóttir, við beðum orðið aftur. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Fyrsta mál. Já, einmitt, takk forseti, fyrsta mál varðandi endurbætur á Varmárskóla. Það er einmitt þetta næst elsta skólahús okkar í bænum, ég held að Brúaland er eldra. Ég held að skólinn fagni bara átt 60 ára afmælinu sínu og alltaf búin að fara í gegnum miklar breytingar. En af því að bæjarfulltrúi Miðflokksins nefnir einmitt bókasafnið, þá langar mig til að taka það sérstaklega fram að bókasafnin í eldri og yngri deild voru einmitt færð á miðsvæðið sem er einmitt eins og er gert í flestum svona nútíma þeim teikningum sem að teiknaðir eru fyrir svona nútíma skólahúsnæði. Það er einmitt að gera bókasafnið meira svona hafa meira fyrir miðju og ég er búin að heyra það mun meiri nýting á safninu, þarna er verið að vinna, þarna er verið að lesa, þarna er verið að gera alls konar. Þannig að bókasafnið er meiri svona media center eins og þið kalla þetta eins og í drauma skólahúsnæði sem ég sá eitt síðan út í Bandaríkjunum og búin að hafa það svolítið á heilanum síðan og ég er búin að sjá þetta eiginlega verða veruleika hérna í yngri og eldri deild. Þannig að það er mjög ánægjulegt að sjá það. Þannig að það er bara breyting og þessi breyting var til þess að það er meiri nýting á húsnæðinu og bókasafnið bara fengið mun meiri svona sess í skólahúsnæðinu heldur en að vera sett í einhverja stofu út í horn. Þannig að þetta verður miklu meira líf og miklu meira að vera og svona ánægjulegt að sjá hvernig nemendur hafa greinilega nýtt þessa breytingu vel. Svo vil ég bara segja að því að við erum að ræða hér endurbæturnar og þessi blessaða skólabygging okkar búin að vera í umræðinni í gegnum árin og verið svolítið svona, kannski má segja pólitískt bitbein. En mér finnst bara svo gaman að sjá hvað skólinn og starfsfólkið og hvernig allir eru bara á því að nú lyftum við þessari stofnun upp að nýju og hvað búið er að gera þetta og okkur tekist að gera veg og hefja Varmárskóla upp til vaxandi virðingar á ný eftir ansi erfið ár.
Þannig að ég er bara stolt af því að bæjarstjórn hafi samþykkt það að fara í þessar viðamiklu breytingar og miklu endurbætur á skólahúsnæðinu okkar og í rauninni þeim framkvæmdum og endurbótum sem hafa verið gerðar hér á öllu okkar húsnæði. Þannig að mér finnst þetta bara ánægjulegt og heyri ekki annað og hef verið aðeins í sambandi við starfsfólk að ég heyri ekki annað en að það sé bara allir sem eitt sé ákveðnir í því að þarna skuli skólamenningin blómstra sem aldrei fyrr. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Arna Hagalínsdóttir hefur beðið orðið. Fyrsta mál, gjörðu svo vel, Arna. Viðhald og endurbætur í Varmárskóla 2020. Forseti og bæjarfulltrúar, já, ég kem undir þessum viðhaldi og endurbyggingu Varmárskóla. Ég ætla ekki að lengja þetta, mér langaði bara að taka undir orð bæjarfulltrúa Kolbrúnar hversu gaman var að koma á rafrænan hátt og inn í Varmárskóla og fá að sjá breytingarnar. Þetta var pínlítið eins og taka þátt í svona Minecraft-leik að fá að fylgja í gegnum og vera inn á bókasafni og upp í rjáfur og niður í gólf. En mér langar líka bara að árétta að það er sameiginlegt hagsmunamál okkar bæjarbúa og allra að skólabyggingarnar okkar séu í lagi. Og mér finnst Mosfellsbær eiga hrós skilið fyrir að hafa lagt alla þessa vinnu og alla þessa peninga í að byggja upp skólann. Þar hefur komið að umhverfissvið og þar hefur komið að fræðslusvið meðal annars og mér finnst enginn af þessum hópi slegið slöku við til að koma þessum skóla í réttari og betri farveg. Það var markmið með úttektunum að meta húsnæðið og koma með tillögur að úrbótum og að því að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar kom inn á afskrift eða líftíma fasteigna þá hlýtur það einmitt að vera það að þegar koma tillögur að úrbætum þá verðum við að ganga í þær. Þá sér í lagi þegar húsnæðin er komin í ákveðin aldur og mér finnst að úrbótunum hafi verið forgangsraðað rétt og eftir umfangi og mikilvægi og ég veit það að við munum halda áfram að vakta þessar byggingar til þess að börnin okkar og starfsfólki okkar geta starfað af heilum hug og ánægðana inni. Það var ekki fleira, takk fyrir mig. Orðið fyrsta málið þá. Kveðið sé engi frekar hljóðs. Orðið hitt málið, það er að segja mál nr. 2. Já. Það heitir, titillinn er langur, upplýsingar til fræðslunefndar vegna COVID-19, ágúst 2020. Bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir, er beðið orðið, gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, forseti. Á þessum fundi var einmitt farið yfir hvernig skólabyrjunin hjá okkur var hér í okkar sveitarfélagi vegna þess að þessi seinni bylgja skall á okkur hérna rétt fyrir skólabyrjun og margir sem náttúrulega höfðu áhyggjur af því hvernig þetta myndi allt saman fara af stað. Og eins og þið náttúrulega vitið að þá urðum við fyrir því að við þurftum að loka hér á leikskóla. Það er nokkið lítið áfall og þannig að þar enduðu margir í sóttkví og þar veiktist fólk og þannig að við hefum fengið ítarlegar upplýsingar svona gang mála á þeim leikskóla og rækningateymið og allt kerfið fór í gang og það var mjög gott að sjá það og ég fekk það bara að heyra það í gegnum framkvæmdastjóra fræðslusviðs að sjá svona hvernig kerfið raunverulega virkaði þegar svona staða kemur upp í okkar sveitarfélagi. Þannig að það var svona fumlausar aðgerðir sem fóru á stað. Þannig að við þurftum að loka og hann er ennþá lokaður leikskólinn og verður lokaður fram á næsta mánudag að öllu óbreyttu ef ekkert meira frekar kemur upp. Þannig að en mér finnst gott að sjá hvað bæði starfsfólk og foreldrar hafa rauninni tekið þessi af miklu æðruleysi og ró og þetta náttúrulega kemur sér illa en við virðist vera orðandaldið skólið og sjóið í þessum COVID-málum. Þannig að fólk bara tekur þessu en núna er sem sagt skólinn lokaður og
En það sem að kannski vildi helst segja já er að þessi skólabyrjun, hún var náttúrulega öðruvísi heldur en hún hefur verið hjá okkur gegnum tíðina þegar að foreldrar fengu að leiða börnin sín inn í skólann. Í dag fara engir foreldrar og engir gestir inn í skólann, nema þá kannski bara einhverja undantekningu sem að einn og einn með að það var náttúrulega öllum sóttvörnum beitt. Þannig að þannig skólastarfið í dag og ég veit líka að í mörgum skólum, og ég ger náttúrulega fyrir að sé í okkar skólum hérna líka, að það eru svona einhver sóttvarnahólf og svolítið svona stíft að tekið á því að fólk að blandast of mikið á kaffistofu og eitthvað slíkt. Þannig að það er bara okkar veruleiki og eins og annara stofnana held ég. Þannig og ég held að bara að með þessu náttúrulega þá upphaflega þá þegar að seinni bylgjan skall á og þá náttúrulega krossaði maður fingur í það að við þyrftum nú ekki að fara að loka fleiri í skólum, en sem betur fer og nú virðist þetta verið í rénum að þá vonandi sleppum við með það. Þannig að þetta náttúrulega það er svona helstu þessar takmarkanir á skólastarfi sem eru bara þannig að fyrst og fremst að standa vörð um það að börnin fá að mæta í skólann og að smit berist ekki inn í stofnanirnar utanaðkomandi, og ég veit að hér er verið að fara mjög stíft eftir þeim reglum. Þannig að já, þetta kannski þið hafið eflaust einhverjar spurningar til mínu varðandi þetta, en ég veit alltaf fyrst og fremst þá er bara eðlilegt skólastarf, foreldrar og aðstandendur mega ekki fara inn, það er verið að halda úti, það er engar takmarkanir hjá nemendum, þeir fara bara í sína kennslustundir og hitta sína kennara. Og svona fram að þessu þá hefur þetta bara gengið mjög vel fyrir utan Hulduberg og það er náttúrulega ekki lítið að þurfa að loka heilan leikskóla. Við löstum annað mál sem bæjarfulltrúi Kolbrúnar var að ræða. Hversu engin hljós, þá göngum við til atkvæða. Vantar reyndar einn bæjarfulltrúi að hinkrum aðeins bara eitthvað blik. Við getum að fara í kostum. Já, við göngum núna til atkvæða fundargerð fræðslunefndar og þau sem staðfesta hana eru benna rétt upp hönd. Það eru samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í skipulagið. Það var nú fjöldi mála að venju. Það þurfti reynda að fresta málum frá 11 upp í 17 vegna tímaskors. Eftir fundur var haldinn 28. ágúst síðastliðinn og var númer 521 skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Ég gef orðið laust. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson, formaður skipulagsnefndar, hefur þeim orðið, gjör svo vel Ásgeir. Forseti, bæjarfulltrúar, að fjalla hér að stuttum mál númer 2 í fundargerð skipulagsnefndar sem að ber heitið Bjarkarholt Eyr, breyting á deiliskipulagi. Þarna var lögð fyrir skipulagsnefnd kynning mögulega breytingu á deiliskipulagi fyrir Bjarkarholt, númer 4 og 5. Þar liggur fyrir beiðni frá Eyr byggingu og uppbyggingu á þjónustíbúðum fyrir aldraða í Mosfellsbæ. Eyr hefur látið gera þarfagreiningu á íbúðaþörf vegna þjónustíbúða í Mosfellsbæ. Hér eru langir biðlistar eins og við vitum eftir húsnæði þessari gerð og fáar aðgerðir kannski verið í gangi til þess að stytta þá biðlistar. Það er aðgert að skipta þessu svæði upp í 2-3 áfanga ef að þessi áform ganga eftir og verið byrjað á svæðinu vestast í Bjarkarholti og það er gert ráð fyrir að þegar að verkinu er lokið að þarna verði þá 200-250 þjónustíbúðir sem koma frá í viðbót við Eyrhamra sem eru nú þegar fyrir á svæðinu. Það má kannski segja um þetta verkefni að við vitum hver þörfin er og þarna liggur fyrir auðvitað deiliskipulag fyrir svæðið sem er með
nokkrum fjölbýlishúsum, en eins og er gert ráð fyrir að þarna verði byggðar töluvert fleiri íbúðir heldur en eru á núgildandi deiliskipulagi, en að sama skapi það miklu minni heldur en núverandi deiliskipulag gerir ráð fyrir. Það sem gerist næst í þessu máli það að skipulagsnefnd samþykkti að heimila að umsækjanda að leggja fram tillögu að deiliskipulagsbreytingu, og þar sem að samþykki lóðarhafa liggur fyrir í samræmi við 43. grein skipulagslaga, og það er á svæðinu sem er vestast og fyrir lóðir nr. 4 og 5, og það liggja fyrir það eru í gangi viðræður fyrir lóðarhafa nr. 2 og 3 í Bjarkarholti samsvarandi yfirlýsingu að þeir selji sínar fasteignir inn í þetta, til þess að þetta verkefni fái framgang. Það kemur ljós á allra næstu dögum hvort að það verður, en ef að það gerist ekki strax þá munum við fá í upphafi kynningu á fyrsta áfanga þessa verkefnis sem eru þá í kringum 100 íbúðir. Það sem er kannski athyglisvert við þetta er það að ef að þessi áform ná að ganga fram, að þá hefur það auðvitað áhrif á eins og til dæmis umferðarmenninguna vegna þess að ef við hefum byggt upp og ætlum okkur að halda okkur við núverandi deiliskipulag, þá hefði orðið talsvert meiri umferð heldur en er gert ráð fyrir í þessu skipulagi, vegna þess að rannsóknir hafa sýnt að einungis 1/3 af íbúðum í samsvarandi þjónustýbúðum keyrir bíl daglega, og þeir sem eru að keyra bíla þeir eru þá kannski ekki á þessum álagstímum á morgnana og seinnipartinn, sem er auðvitað gott fyrir umferðarbókhaldið í Bjarkarholtinu og þar umkring. Annað sem skiptir líka máli í sig það að þetta mun ekki hafa veruleg áhrif á skólabókhaldið okkar, þó svo að gamla fólki sé hresst þá verður mættilega ekki mikið af börnum þarna. En þetta er mjög spennandi áform að mínu mati, og við vitum, eins og ég sagði áður, hver þörfin er, og ef að þetta gengur eftir þá mun Mosfellsbær standa mjög framarlega hvað varðar þjónustuíbúðir fyrir aldraða, og þannig verða að samnýta núverandi byggingar og þær verða tengdar við þær, og síðan er áform stækkun hjúkrunarheimilisins, og ég held að við getum fagnað þessu ef að þetta nær fram að ganga, vegna þess að öldruðum fjölgar hratt og það er virkilega þörf fyrir þessu húsnæði. En það sem gerist næst er að það verður lagð fram tillaga að deiliskipulagsbreytingu, og að sjálfsögðu mun bæjarstjórn fylgjast grannt með gangi mála hvað þetta varðar. Vildi bara svona vekja athygli á þessari samþykkt til skipulagsnefndar. Takk fyrir. Já, forseti vill taka það fram að bæjarfulltrúi Stefán Ómar auka fundinn undir þessu lið, þetta var gerð í skipulagsnefnd og það verður fært í fundagerð. En orðið er laust þetta mál sem bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson var að ræða. Það heitir Bjarkarholt, Eyr, breyting á deiliskipulagi. Og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég kem undir lið nr. 52, Bjarkarholt, Eyr, breyting á deiliskipulagi eins og forseti nefndi. Ég er mjög ánægður með þessa tillögur sem liggja fyrir og þessa lýsingu á verkefninu. Þetta mikill bragur yfir þessu og mér er sérstaklega áhugavert að sjá þessu miklu göng á milli byggingana, glergöngin. Það minnti mig dálítið á Edmonton í Kanada, þar sem að þegar veður eru válynd þá gengir bara á milli húsa, innanhús. Og þarna fyrir eldri borgarana og aðstæðan og tengingarnar, þetta lítur vel út. Þannig að ég tek undir með síðasta ræðumanni að þetta er áhugavert og bara spennandi að fylgjast með framgöngu þess. Orðið er laust annað mál sem hér er til umræðu.
það kveður sér engin fjós, þá lítur forseti þess á að það sé nú réttast að greiða atkvæði það, sérstaklega eða áður en að bæjarfulltrúi Stefán Ómar kemur aftur inn á fundinn. Það sem sagt niðurstaða skipulagsnefndar var eins og kom hér fram áðan að heimilja umsækjanda að leggja fram tillögu að deiliskipulagsbreytingu. Já. Þar sem samþykki lóðarhafa liggur fyrir. Já. Efnislega er það, þannig að við greiðum atkvæði þetta mál, þar sem niðurstöðu eða tillögu skipulagsnefndar og þeir sem að staðfesta þessa tillögu skipulagsnefndar með rétt upp hönd vara 8 hendur á lofti. Og þá nú rétt að kalla Stefán Ómar aftur á fundinn, þannig að við getum höndið áfram með all hinn málin. Stefán Ómar mættur hér aftur. Það eru semst öll hinn málin, nema þeim sem var fresta, þeir koma nú aftur á dagskrána næst. Orðuðlaust. Nú það kveður sér engin ljós, þannig að forseti lítur svo á að umræða þessu lokið og við göngum þá til atkvæða og bæjarfulltrúi með rétt upp hönd sem að staðfesta niðurstöðu nefndarinnar, skipulagsnefndar. Þarna voru 9 hendur á lofti. Þá lokið afgreiðslu á fundargerðum, það voru 3 þessu sinni. Þá kom það lið sem heitir almenn erindi og það er 7. mál sem samkvæmt fundarboði kosning nýs 1. varaforseta bæjarstjórnar í stað Valdimars Birgissonar. Það liggur hér fyrir tillögu fyrir fundinum að það er lagt til að Lovísa Jónsdóttir verði 1. varaforseti bæjarstjórnar Mosfellsbæjar til og með 27. febrúar 2021. Forseti kallar eftir athugasemdum einhverju eða öðrum tillögum svona fornsins vegna. Þær eru ekki, þá tel ég ástæðulaust að vera í atkvæðagreiðslu. Þannig að ég lýsi því yfir að Lovísa Jónsdóttir er rétt kjörið 1. varaforseti bæjarstjórnar og býð hana velkomna á forsetabekki. Það er annað almennt erindi. Það er 7. mál á dagskrá, það er ráðning framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs. Þannig var á fundi bæjarráðs nr. 1454 var samþykkt tillaga að ráða framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs. Það er náttúrulega búið að standa til nokkuð lengi, það er búin að fara fram mikil vinna, auglýsingaferli og niðurstaða bæjarráðs var það að leggja til að Sigurbjörg Fjölnisdóttir yrði ráðin framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs og bæjarstjórn ber þetta upp við bæjarstjórn og ég óska eftir atkvæðagreiðslu þeir sem samþykkja það að Sigurbjörg Fjölnisdóttir verði ráðin í þetta mikilvæga embætti með réttum hönd. Það eru 9 hendur á lofti og við bjóðum að sjálfsögðu Sigurbjörgu Fjölnisdóttur hjartanlega velkomna til starfa. Má ég gera grein fyrir atkvæðinu? Já, þú mátt gera það. Gjörðu svo vel. Rúnar Bragi Guðlaugsson, bæjarfulltrúi. Forseti, bæjarfulltrúar, svona sem formaður fjölskyldunefndar þá bara langar mig að óska verðandi nýjum eða orðnum nýjum framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs til hamingju. Sigurbjörg er, að ég held, frábær kandidat í þetta verkefni. En á sama tíma þótt að Unnur Ingólfsdóttir sé nú ekki hætt hjá okkur, þá er hún unnið hér í rúmlega 30 ár og gegnt þessu starfi og langar mig að nýta tækifærið þá hér þótt að hún sé nú ekki farin og hún á eftir að sitja með okkur einn fjölskyldunefndarfund í viðbót. Kærlega fyrir ánægjuleg kynni og samstarfið og til að við séum að missa frábæran starfsmann en á sama tíma fá frábæran starfsmann hér inn og óska þeim velfarnar báðum tveimur. Já, og Kolbrún Þorsteinsdóttir er líka óska eftir því að taka til máls og gera grein fyrir atkvæði sínu. Gjörðu svo vel Kolbrún, bæjarfulltrúi.
Já, forseti, leið og ég óska nýjum framkvæmdastjóra til hamingju með starfið sitt og veit að hún sé örugglega góður liðsmaður í góðan hóp starfsmanna hér hjá Mosfellsbæ. Þá finnst mér leið bara mjög mikið við hæfi og að þakka fráfarandi framkvæmdastjóra af því að ég held að ég hafi unnið hvað lengst af með henni. Ég held að saga mín ennþá lengst með að hafa starfað með þeim framkvæmdastjóra og ég ætla bara að ekki lýsa því hvað ég átti mikinn stuðning hennar þegar ég kom inn algjörlega óreynd í pólitík og var fyrsti varabæjarfulltrúi og var ekki inn í bæjarstjórninni, heldur var formaður fjölskyldunefndar samt sem áður. Mjög stór og mikilvæg nefnd sem að ég gegndi formennsku í held ég bara einhver 6 ár líklega og það er ómetanlegt að hafa fundið þennan ótrúlega stuðning og þetta traust og virðingu sem að sem hún unnur og bara einhvern veginn bara andar frá sér. Hún hefur eitthvað svo lítið fyrir því og verið svona óreyndan pólitíkus sem að vissi í rauninni ekkert hvað hún var búin að koma sér út í. Það var ómetanlegt að fá þessa leiðsögn og hvað hún var þessa gríðarlegu fagmennsku og hvað var vel haldið hér á utanum þessi viðkvæmu mál, velferðarmálin í okkar sveitarfélagi og það er ekki lítið að stíga í spor fyrrverandi framkvæmdastjóra. Þannig að ég óska nýju framkvæmdastjóra bara velfarnaðar og eflaust á hún eftir að marka sín spor bara sjálf. En ég bara, að því mér þykir bara persónulega alveg ótrúlega vænt Unni Ingólfsdóttur vegna þess að mér fannst hún bara, því hún leiddi mig hérna inn í fyrstu skrefin inn í þessari vegferð minni inn í pólitíkinni og það gekk á ýmsu og það voru alls konar erfið barnavandamál og það er bara ómetanlegt að hafa fengið stuðningarnar og traust og þessa samvinnu sem að við áttum gríðarlega góða samvinnu og mér finnst nú alltaf mjög gott að taka upp símann og hringja hann reglulega svona ef ég þarf að fá einhverjar frekari upplýsingar. Og ég sagði það við hana þegar síðast ég talaði við hann síma, ég myndi ekkert hætta því af því að hún er alltaf gríðarlega fagmanneskja og virt á sínu sviði, sínu fræðisviði og ég veit það líka bara í háskólaumhverfinu. Þá er hún gríðarlega virt og mikill fengur að hafa notið hennar krafta öll þessi ár. Og hún náttúrulega þakkaði mér fyrir það að það með símanúmerið sitt í símanúmerið hennar í vista hjá sér, þannig að maður getur alltaf leitað til hennar ef maður er í ykkur vafa, þannig að það er náttúrulega ómetanlegt og ég veit að hún er ekkert hætt og hún er örugglega að láta til sín taka einhvers staðar. Þannig að já, þetta er kannski bara það sem maður langaði að segja Unni. Það er bara einhver svona ótrúlega persónulega nótum með hennar gerð og ég bara, mér þykir ótrúlega vænt hana og ég veit að mörgum hérna inni þykir það líka. En bara leið óska Sigurbjörgu til hamingju og ég veit að áfram verða velferðarmálin í góðum höndum og sviðið er að stækka og breytast og þróast eins og við höfum séð og sem er bara, eða munum sjá á morgun, sem er mun fara þarna fyrir bæjarráð og þannig er bara málin. Við erum alltaf að þróast og breytast og hvort sem það er bæjarskrifstofarnar eða skólarnir eða hvað það er, að við erum alltaf að taka breytingum og það er einmitt hennar svona með síðustu verkum er að leiða þessar breytingar. Enda engin stöðnun í kringum fyrrverandi framkvæmdastjóra. En við eigum eftir að fá að kveðja Unni örugglega vonandi þegar hún fer, þegar hún hættir. Ég held hún veit ekki nákvæmlega hvernig það er, þannig að ég vil bara nota þetta tækifæri meðan að við erum hér samankomin og þakka henni en leið bara að segja henni að ég er ekki tilbúin til að sleppa á hendinni alveg strax. Takk fyrir. Já, Stefán Ómar og svo Ásgeir. Stefán Ómar, bæjarfulltrúi. Já, virðulegi forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilnefnendur. Ég ætla bara að nota tækifærið og óska nýjum framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs, Sigurbjörgu Fjölnisdóttur, til hamingju með starfið og nýja embættið og vænti mikils af henni í framtíðinni og leiðinni þá bara líka þakka fráfarandi framkvæmdastjóra
Unni Ingólfsdóttur fyrir hennar mikla framlag hérna í öll þessi 30 ár. Hún lagði náttúrulega grunninn að þessu starfi smátt og smátt í gegnum árin og eins og kom hérna fram í máli síðasta bæjarfulltrúa ótrúlega mikið starfa baki og farsælt. Takk fyrir. Ásgeir Sveinsson næstur. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúi kemur hér upp undir liðnum ráðning framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs. Ég ætla að fá að gera hér tillögu bókun bæjarstjórnar. Öll hérna óskum við að sjálfsögðu þessu nýja aðila velfarnaðar í starfi og bjóðum hana velkomna, en mér langaði að koma hér með tillögu bókun fyrir undir þessum lið sem að bæjarstjórn geti staðið saman að, og hún er einföld og hún er svohljóðandi. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar óskar nýjum framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs Sigurbjörgu Fjölnisdóttur til hamingju með starfið og býður hana velkomna og óskar henni velfarnaðar í starfi. Bæjarstjórn þakkar einnig fráfarandi framkvæmdastjóra Unni Ingólfsdóttur af einlægni fyrir frábært og óeigingjarnt starf síðustu 33 ár í starfi sínu sem framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs og óskar henni velfarnaðar í leik og starfi framtíðarinnar. Ég vona að bæjarstjórn geti tekið undir þessa tillögu bókun sem er undir þessu máli. Takk fyrir. Já. Við skulum aðeins klára mælendaskránna áður en við tökum afstöðu til þessi ágætu tillögu bókun frá bæjarfulltrúa Ásgeiri, en þess bæjarfulltrúi Sveinn Óskar næstur. Forseti, ég kem til að fagna þessari ráðningu og hér að ræða afburða manneskju. Ég hef hitt hana og átt fundi með henni ákveðið mál og Unnu Ingólfsdóttur þakka maður innilega fyrir fagmennsku og gott starf. Já, ég vil forseti að lokum taka bara undir þessu orð, en það er hérna áður en ég lýk máli mínu, þá var það Anna Sigríður. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður, bæjarfulltrúi. Forseti, ég tek náttúrulega heilshugar undir það bókun sem að bæjarfulltrúi Ásgeir las hér áðan, en fyrst svona margir eru komnir í persónu upp í pontu, þá fannst mér einhvern veginn bara óviðeigandi að sitja bara áfram í stólnum mínum. Þannig að ég tek náttúrulega undir hamingjóskir og óskir velfarnað til nýs framkvæmdastjóra sem hefur nú starfað hér einhverja mánaða skeið og hérna er örugglega mjög fær kandidat í þetta starf. Mér hefur sýnst það sem ég sé til hennar, en sérstaklega langar mig til þess að koma á framfæri þökkum til Unnar Ingólfsdóttur og þá sérstaklega líka árnaðaróskum og óskum líf og fjör og gleði og gaman á næsta æviskeiði hennar sem verður sem sé á eftir launum. Ég held að bara ef einhver mun hafa það eiga virt er þetta ekki kallað þriðja æviskeiði, þá er það örugglega Unnur Ingólfsdóttir. Kæra þakkir. Já, Lóa Sigurjónsdóttir, bæjarfulltrúi. Þú beðið morðið. Já, ég tek líka undir orð sem hér hafa fallið og maður getur náttúrulega ekki verið þessi hallræslega sem situr bara sem fastast, en ekki það að ég hafa verið sérstaklega viljað. Ég ætla að fjölskyldunefnd er fyrsta nefnd sem ég fer inn í hérna vegum bæjarins og Unnur þar af leiðandi fyrsti starfsmaður sem að ég kynnist að svona einhverju marki og ég þekki það sem að Golla er að vísa til með bara nærveru og upplýsingagjöf og samvinnu, þannig að henni ber svo sannarlega að þakka og ég ætla svo sannarlega líka að taka undir með henni Unnu Sigríði að hún fái bara sem skemmtilegast og fjörugasta tíma núna þegar hún loksins losnar við alla þessa fundi, sérstaklega Zoom-fundina sem hafa verið að hertaka líf hennar síðustu mánuði og þykist nokkuð vissum að hún stefni á fjöllafyrnindi. Vonandi gengur henni bara allt í haginn og en hún er líka búin að lofa okkur því að hún ætlar að vera hér aðeins eins og grár köttur, þannig að við getum sótt í viskubrunnin, þannig að við skulum samt
reyna að nýta hana sem minnst og njóti lífsins. Og Sigurbjörgu þekki ég auðvitað líka og mjög ánægð að hún taki við. Takk. Forseti getur nú ekki á sig setið. Má ég svo kannski að koma upp í fundarsjóð forseta? Já, það er hægt. Já, ég ætla bara að ítreka hamingjóskir til Sigurbjargar Fjölnisdóttur sem ég bar fram áðan og svo þakklæti ómælt til Unnur Ingólfsdóttur sem að man bara alveg hérna lengst aftur og man eftir því þegar Páll Guðjónsson hringdi í hann og hvað að segja, gekk hann í þetta starf eins og hún var að ríði fyrir daginn, þá var nú skrifstofnarnir í hlégarði allar, þannig að þetta er tímandi tvennir. Ég reyndar get þess að ég þekki Unnur ennþá lengra eftir tíma því við vorum saman í Mentó, þannig að maður hittir henni öðruglega svona 5 ára fresti hér eftir þegar HR-gangur hittist. En annars er ég Gunnardóttir, þú varst bara að biðja orðið. Ég hef hætt við það, ég hef engar athugasemdir við fundarsjóð forseta. Þá er komið að því sem heitir fundargerðir til kynningar. Það eru 5. Það er jú, fyrirgefið, já, það er náttúrulega að gera atkvæði, það var nú, til þess var nú leikurinn gerður sko. Við þurfum að staðfesta ráningu Sigurbjargar Fjölnisdóttur og þeir sem að gera það er bænir rétt upp hönd. Það er staðfest til að bæra á staðfest með 9 atkvæðum. Bókunin, við vorum búin að staðfesta þetta. Já, fyrirgefið, jú, ég er alveg búin að fyrirgefið, ég fór alveg Það var bara að negla þetta sko. tvíbókað. Og maður var svo mikið á flug í öllu þessu hjartnæmi ræðum. Já, við vorum búin að það mikið að það var bókunin, já. Sem að bæjarfundur Ásgeir Sveinsson las upp áðan. Ef þá hættur á loft. Þessi var samþykkja bókun frá Ásgeiri. Og Bæjarstjórn. Og sko það er búið að tvíbóka Sigurbjörgu, að ráða hana tvisvar með þessari tvöfundu samþykkt. Þá er komið að síðasta liðum ágæta bæjarfulltrúar. Það eru nokkrir fundir hér, 5 fundargerðir eða fundargerðir til kynningar. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa, fundur 17. ágúst, fundur nr. 406, fjármáladagskrá. Forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Síðan var haldið fundur hér í Kjarna 27. ágúst síðastliðinn. Það er notendaráð fatlaðs fólks til tiltölulega nýtt af nálinni. Þetta er fundur nr. 9. 2 mál á dagskrá. Komið nýr formaður þar, nýkjörinn. Kolbrún Oddbjörnsdóttir, það verið fyrsti fundurinn hjá henni. Forseti gefur orðið laust. Það gefið þessi engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Þá var það skipulagið. 21. ágúst var haldinn svokallar afgreiðslufundur skipulagsfulltrúa. Það var bara 1 mál á dagskrá. Forseti gefið orðið laust og það kveður þessi engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Þá förum við hér á fjarfund. Það eru 2 fjarfundir í lokin. Það var fundargerð frá það sem er kallað venjulega SSH, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, fundaði fjarfundi 7. ágúst síðastliðinn. Skemmtilegt númer á fundi, númer 500. En það hefur ekki verið hægt að bjóða upp hún inn á tertu nema einhvers konar rafrænar veitingar. Eða það er til. Þetta var fjarfundur. Ég orðið laust. Engin sem kveður sig hljóðstað. Þá var þessi fundargerð lögð fram og að lokum er hér fundur hjá Strætó byggðarsamlagi og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur kveðið sig hljóðs. Þetta er fundur nr. 326, 14. ágúst síðastliðinn. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Takk fyrir forsetið og bæjarfulltrúar. Ég skal vera snöggur en ég má til með að flagga hér upplýsingum varðandi afslutuuppgjör Strætó
frá 1. janúar til 30.07.2020 og eins og gefur að skilja þá hefur þetta ástand varðandi COVID-19 haft gríðarlega áhrif á rekstur strætó þessa 6 mánuði. Frávikin frá áætlunum varðandi fargjaldatekjur eru 45% á þessu tímabili og á móti kemur reyndar að það eru mun minni útgjöld vegna akstursþjónustu fatlaðra, vegna það var bara einfaldlega miklu minni akstur, til dæmis í mars og apríl var gert ráð fyrir áætlun og síðan töluvert lægri rekstrarkostnaður almenningsvegna og hann skýrist af minni akstri auðvitað í mars og apríl líka en gert það ráð fyrir áætlun og síðan þá aðhaldi í rekstrarkaupum og yfirvinnu. En þetta aftur á móti alvarlegt mál fyrir strætó og fargjöldin hafa dregið saman 34% og rekstrarkostnaðurinn hann reyndar 100 milljónum lægri en á sama tímabili í fyrra 2019 en það tap á tímabilinu upp á 210,3 milljónir króna. Og síðan má geta þess líka að hluti af þessum auknum kostnaði það var fólkin í kjarasamningshækkunum sem komu að fullu inn í apríl 2020. Það má ekki reka strætó með tapi og það ljóst að tapið hefði orðið ennþá meira ef það hefði ekki verið brugðist mjög hratt við af stjórnendur strætó og ég verð að hrósa sérstaklega Jóhannes Rúnarsinni og hans fólki og að sjálfsögðu líka stjórn strætó fyrir að bregðast hratt við og það þurfti að taka sársaukafullar ákvarðanir varðandi að minnka þjónustu og annað slíkt en það var ekki hjá því komist og það sem liggur fyrir núna að við þurfum að bregðast við þessu og fyrsta skrefið af mörgum, eða ekki fyrsta, við erum þegar byrjuð, en næsta skref að við ætlum að hitta eigendavettvang strætó SSH á mánudaginn næstkomandi þar sem að verður farið yfir málin og síðan það þá okkar að taka ákvörðun sameiginlega þá eigendavettvangsins og síðan stjórnarstrætó með hvaða hætti verður stoppað fyrir gat. Það verður annarkvort gert með því að það verður bara aukin framlög til strætó þar sem eftir árs eða þá gert í einhverju blandari leið með niðurskurði á þjónustu eða þá þriðju leiðin að þetta verði gert með niðurskurði og það verður þá frestað enn sinn fjárfestingum sem óhjákvæmilega búið að gera en við erum kannski komin að þolmörkum þar vegna þess að vagnaflotinn þegar orðin það gamall og tæpur að það verður varla haldið áfram úti fullir þjónustu ef það verður ekki ráðist í einhvers konar vagnakaup hvort sem það þá notaði vagnar eða hvað það sem eftir ársins að það búið að fresta út af þessu ástandi nú þegar. En ég vildi bara vekja athygli á þessu hér í bæjarstjórn þess að við þurfum að taka ákvörðun núna í framhaldinu ásamt hinu sveitarfélögunum hvernig verður brugðist við þessum aðstæðum sem enginn auðvitað sá fyrir og gat ekki gert með því en ég vil samt ítreka aftur hrós mitt til framkvæmdastjóra og starfsliðs hans vegna þess að það hefur brugðist mjög hratt við aðstæðum sem ég tel að hafi verið mjög gott að bjarga því sem bjarga varð. Takk fyrir. Orðið fundargerð strætó, stjórnarfundur sem að bæjarfulltrúi Ásgeir, fulltrúi Mosfellsbæjar í stjórn strætó var að ræða. Nú það kveðs ekki ljós það mál og þá sú fundargerð lögð fram. Ég held að forseti standi nú aðeins á fætur til þess að slíta fundi. Það liggur ekki fleira fyrir þessu fundi. Ég vil bara þakka bæjarfulltrúum fyrir þessa löngu og ströngu fundarsetu. Þetta að staða upp í 6 klukkustundir sem við hófum fundinn. Það verður boðað til næsta fundar 16. september. Og það dagur íslenska tungu og afmælisdagur Ómars Ragnarssonar. Mér datt allt í einu hvort að bæjarstjórn ætti að reyna að sýna samstöðu og taka eitt lag með Ómari. Stingum á laginu Mér skemmt, djammið ég hef mér demmt, ég æði allt á sokkaleistólum. Það verður rætt síðast, en ég þakka fundarmönnum kærlega fyrir fundarsetuna og segi fundi slitið.